O te whasisilatu o toe amatalia nei taurumanga le whono au whai tula whono. E whatati ese taurumanga le whono au whai tula whono mō lana malolonga. O lo sau no tari whai tau le whionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva. O te tāparo o whionga le minsta mo le whaua wina o lau sau noanga. Lau whionga whawhatalai pe mo siawa noa whamolmoli. Ia, Maria whenua le minsta o lo tula i mai le sui a minsta lango o le mtanga luenga soi fu maloroina. Vaisi ngano, tu atu le avanoa. Ia, whaftai tele lau whionga whawhatalai. Ele ise anganga e sopo vale au tula tana whai. Fo sau noanga matango fia le whionga le minsta o whatoanga, whionga le ngaftasi. Ai ua fia whaleo ase langona o na ua whea le sau noanga le sui mamalo whale alupo. I le tūlanga le vaale masalo e wasaf silingia lo i tū malo. E whaftaia e au walanga, wa umana tua tuai le tūlanga lea. Lau whionga i le minista, masalo e ato pe ova male masino tu tūre vaale ngā tai o matou ngā tai whale. Ma whe mei me ia isolo ai ngā tai o matou, ia o ngā tai o vaisala, ia matou e whaasolo mai. E te lelana lafo le taulo le vaale i whale alupo. Ai, pei o le mafuanga e tau a te lele, le mtau pule wala ngā e au. Ia wai e leo mai loa pe na sila fia lau a fionga pol malimtanga luenga. Wa me whapea ia e alta tonunga tauna na longo fo ia li mwhai pule o i tū malo. Ia e whailoa le soli o lato ngā tai whale i tū langa whapea. Mai se o waa mai whafo. Tai tonu le ese le vaalea mai le vaale na fia isa whata. O waa ia le awa ia le data collection me o marine biologist ma vai ngalo susu e ngā tai whale o awhioanga e mai se fo ia tunu. E pei o le pawana le talo i lau whionga. Ta ua tele mo le anga i luma e ona sau noa le whionga sui malu whale alupo ia malengang whaloalo whaftai la whionga whawutalai. Malo whaftai sau noa ia o lo tūlai mai le tai o le malo. E la ta ua tele le longo ina mai am tau pure le mota. Mo le rumanai. Ta ua tele le tātou whelongo nai fai pule o mo le mota. So ta isa o lo fiso leo. A whai o inir tātou sui komsino leo. Se whai me se tali le mele po la tonu. E ano uto lau lau inatu le po la mafuanga le vaalea. A ta ua le whamanatu sui. A e lo ni va o suspect whapea. Va ve viri le mtanga luengo leo. A pauna la tau la te vai a tore tātou porta system. O le atonu le vaalea. A no tau whalongo a ta ua mai le vaso su e me tau whainga whaiva. Pa whango mai volta tātou au feshui. Se me se tali le merere umal fono. Mo le whaloalo. Alo whaftai i lo whionga le teitai o le malo. O lo tūlai mai le sui o sanganga tasi. Tai tere lau whionga whawhatalai mo le avano. Tūlai a tui mo le whaloalo le. Sai fwoi mo le. Sau noanga matango fia le whionga le minsta. Ia matatu tau nua i le vae pe o na whapea nao na. Ale le fwifina ngalo le mota. Aiwa, o te matua langolango ina. Lea o mainga o le va susu e le mai tau. O lea ia isi sau noanga e whapea ina ia la vea toi ma security. Ia e o te talitonu e le o le matawhai tonu na lei o na fuafual whai ngā malo o ale o mainga o le neva. O le matou ngā tai whale o le matai aile al matou fo i tu malo. Pita iane, ia ua tele o whingota o sola. O le o toi mau. Ia tonu o le au ngale o le. Ia fo i tua inga va au tātou whalongo te. E su e lo ngasa. Ia po a fo i me e whapena o na mau ai. Ia ma toi whalelia, ma toi whatupu. Ia ni whingota o whapena o na lelo lo atu. Ma tai aia la tunu. Lona lua o le whautuanga lau a whionga le minista. Se e sila tuto. Ili whausia ino le va. O lea o te vai atu le lipoti. E wha miliona lea le paketi e whahalu. E lea o se tamai tupe le se lene lea le apena na fofo. A whausia lo le va. O lau whautuanga. I e a fio. Ma e sila e ailo na whausia ino. E au ne tula i mai le mea le na tula i mai fo ile si va. E o mai te mil nei e lo tau nu i Samoa. Ai sea. E le mawhaina sau le Samoa. E oi.
Ne te o mane lo va. Ele me foi na lulsan. Mela lea. I o fautuanga. Atonu pe fa ata la fonga le nga. Ia e matautu le ona e pe ona saunoa le fionga le Palemene. To titia umar kapineta le ole a mingal va ale mal va ingal va. Ele paia ingale o umat. Ai umane le mfaina mile va. E tu ilungo le si va. Fatua o meile i Samoa. Ia malanga fa lo. Malo faaftai ia faaftai mo fautuanga ale sui o sa fa wila vea la foatu lo fionga minsta fa wa la saunwa ia faaftai lo fionga de Fonotaga mo na va noi ko fa wa wai dia skana ngim ka ngaruenga ia mo foi nga faaftai lo fionga de pai pure o sangan kasi mo fa kwang ia o ke pole e no e o lena o malanga fa piko lava ia e vai ka ko va pe nga sa ngo ia ia pa kai mo fa kuanga mat ko lalo na fa mawinga ro fingaro ia o de vai nga foi de pe nga sa ngo ai sui malu mai fa de alupo ia fa ka se mare sui mai vai singango lua ia le wa sa ngo foi de fe nga de ni pandemia ia mo se di poki ai o le wo ko di mai nga ia singari poki mai ni makanga ruengo fainga faiva ia o le vaange isa au mai da so sfufa o se tema e le lo o lima sa mai se fakanga mai da mfat in fai unga a sa we fai ang su enga nga kai fale ia o sia ka ko kungu le ana e a kongo le makanga ruengo o le sia manga ia a kongo i au mai sa o se li poki e winga le va su ele ma fa lo e tau fionga sa mo foi da fionga le fai pule mai le pa le fionga kai le ku ngai ia il fa ki ngai ngai o kiukema ngaruenga foi ele maka ngaruenga ia le fu inga le o ia laiki ia mai se foi le kula fongo le ai le fa ngoka inga fa so kula fongo funga ia mole se fiera o fionga ia le o lo fa nga solo pea ia ngaruenga ka kom ka ngaruenga ni kaimi ia a kongo fo e wa e le mfainga kuku ai pe i va nga le fa ka wi ia e ka ko fo e lo fo i ai kia ia due se lo le leo ia ko ku i fo lunga ai fo le leo ko ku i laro ia kongo ia ku ka ko ie le ngi e le fainga luenga i le ofisa ma ia e o ku foi la ia le o fa ka mai ana ikia ia le o fa ma winga ro fingaro ia o lo fa wo pe ia nga luenga le ofisa ulanga foi le kula fongo pe o nga sangoera o fionga ia o le kai mingei ia o lo na fo ku le fionga lo i sili ma le mkanga luenga na ko ke ilo inga ia vaenga ia o le kula fongo i fa ngo ka fa so kula fongo inga ia o funga e no ere i por masinga e wa ko ngai aku ia o le sa mo le mai fo ingisi o le sainga ko lua ia wa mo le mai ia wa la ko fango ka inga foi ia fa so kula fongo va inga le o funga ia lo ka kia ngei ia i le kula fongo ia awa fa nga so longo le ka upu ia o ke lo ngisi va inga pe onga sa ngoia sui mamalu ia o fionga ia o lo tu lai mai fa ula ve al fionga le tai le tuanga i ma le lo fionga le minsta e tu atu le fionga tai le tuanga le wa sa no voice ta sui matuole o le vaenga le nei fa manuia tu le va ia o le memoria ta ua suenga pe ona sa no yai ai tawa ina o famanatu na yelta to va a fo su e fa pe na e momoa e ale be moni sa fe fo e meio te tuio meu atu e on te fa so sola le si e lo ai po fermele e o e le atu le e a pena foi la ma atina e lo mei sa fai ale pata sa tele ai fa nga ia ile
ia le va le pau o le mena tupu na tele a foi ta fonga sa fai le sia sala na lo ya na le pule o Australia na lo au ai te le moana sau le lima maila le me lo tau la ele va na le avela na malo o le piscoa mala na tene piscoa e foi mai le va o le se tama piscoa va mo ai le malie ai no au ai te ele a foi le lima maila o ke le ame au ai uka ai nga lima maila sa fai ta fonga fa penal na foi taimi le leon la si top e le mai le e le veai e tātou tangata. E tolu loa aso I whafo. E waafo I e tātou mwhai ave whengalue ngai. Whekangisi loa. E ana whisiri lea lale mea. O te manatu e whiaru I whale. Aisa, o mai manatu. E mai manatu lea wā. E le mai manatu I le whanau. Lea lea tau te whiue. Tawa nau tātou tangata e o whaango te whiwa yaso o e re whio whawhono le melna e la vea mai manatu ia se vai ane whailale tātou wā e te o whau le wā ia e o ko whoi kako vaenga mai manatu whoi o whawhitauri e lo whengai pēm tātou e whamalo le lo tele I le foi vai ngā luenga la whengai ma lau whionga ma le tanga luenga. Ia, malo whaftai, ia o la ea mo le pae lau whionga le minsta, tā pena ngā lau waa, ia tā pena mai se waa I le mai manatu. Whawau sau noanga lau whionga. Ia, whaftai lau whionga le sui mamaru, lau whionga tai o le tuangai, mo le whaukuanga. Ia, e roka kai ra whango kai e le mai mangaku. Ai o ama avena ko kai ko rua kai diva ai nanga ko le wa mai ai de kelo forsanga wa saungo ai fa mamla ma foi da fionga de Palemene ia I vai nga peonga mai ka ku peonga ai nga o le sia nga o le vaange I o pole falla kai ia o le kasilea au nga ka ko ofisa fa nga fa volo fa kingo mo kai mingi o le molesira fair ka ele malo Palemene ia o lo hai ange ia de ka kom kanga luenga se kasi o va fango kai ia se kasi foi o kamari kai I le faria ia e fai as ka ia ma o fo I li poki pe un kuna mai ia e valo se lau lima sfuru le kula ia fai e sfuru lua sfuru fai kula e malanga irwa ia o le a fai fo ngare kuper kamaro e kokong ale fai va ale e kokong ia po ingare kilo ia le kanga luenga ia faki ngoi ngonga luenga ia awale kauinga I o pole fala la kaia ia awale maua peole makai aire al ka ko kungu oia ia ave fo ngia vango e momoli ko ile anga fa ole anga se kuala lo fo ima se fa kuanga I mamalo la fai faiva o e fo yo lo fa ngoka I lungo o sami ma a penganga la ko fango kai nga kai fa wo fai mana ko le ami ole aku ka kipi a pole ia mfaka fea o se kualalo ia ma se ka le mau ngim ka ngarwing se ia no fangi ia o le nga o pole ia inga ia fa fai ngofie o nga fai ia fang ka ngai ngo nga san ma le nga pole ia le umianga waku fangoka ko fo I mai ia pe ka yangi waru wa ko fo isi au fai ia wa kaula iwa ma makusi arunga ia wa ka kipi fo in fa leanga ia na mamau fo nga le alu le ia ma umi fo I nga nga iwa ai kai ia o nga le ma wa le yo ka ko polingi wa mai ma wa ile fa leanga inga ia o nga o mai le ka ko musingi aisa na o fionga I le fong se kalai ia e ongo masingi aisa ia o leo fa moe ia e o kainga mai sia no ia o lo ia fa ula ve I lau sau noanga lo fionga minstala tu atu ia suio ali pata I tu pailalo Aftai
Ia, nene I whaawela wea tō tau whamai ala ulaunga na wafionga min star. Ia I o tō tūla ia tū maranganga tū mūr whaaloalo. I pa u ia o ia, nai vaenga na whimarmala mai ia. E lo nisui whamalmole na wafionga. Nai la a whaasolo na ese e te rei. O mai ese whamamanga maranganga tū mūr whaaloalo. Ia, msalo le vaenga le ua sola le sao no ia le sui ia. Sao no lo fiona min sta fa wa? Whaftai, o rea de I whaasosolo kulawa ngai. I o ngā whai ua koe rei na whionga re. I whai pule pe o ngā kula I mai ai. Ea, mole, siri era o kale wawea kui lawa whionga. Re, a whionga re I whai pule, ia o iku, are I paka iku pairalo. Ia, mole sira fia era o whionga, ia o lea sa wha ire wha mui moenga ringei, makanga luenga, ia o whakoanga, ia e whausia se nesri I kuai de kakuku malo, e ari paka I kupairalo. Ia o whamuemoenga lava sa whamuemoe de polo keki foinga leo le saffron. Pe kaiangi, ia pe foinga whai aku se kala kai muosola. Ia ngā ka apere ia de Palemene ngā kai, ia o kukuri foi mako, ia o ngalo koe ar ngarpo kanane. Pe kaiangi o mako koe kau mai kukongu. Ia ai umaro mar polo keki de, ar polo keki de. Lea sa whamuemoe e whai ia ia de whare pe o ngā kasangai ngai na wafionga. Ia kai mingei o leo whamawinga lo whingaro o koe wawa ai fo ina mkanga luenga. Ia I se sosoangi. Ia aware whamoe pe ngai re kako whare la au. I kua I ari paka. Ka kia mai alo whingaro lau whionga. Whamarurua o ngā ua umar polo ke kilea. Ia makeo mai kukongu ua le ai fo I sa whakingoinga whamoe lea. Kasi lea a polo ke ki sa whakingo e le whale le back house. Ia pia fo I le whare anu ka ngaruenga le ofiso whainga whaiva lo I sawa. Ia o kasi ngaru ngā kele. E ila mai si ngaruenga ia pe o whamoe moenga whawai. Ia e pe kaiange ia o ke roa se kari aku lea I lo whingalo. Maria lo whingalo. Ia I le kulea. Pe o ngai Samoa iai. Ia o le maenga pe o ngā Samoa i le whaipule o si umu. Lea sa kasanga ngaingi mō li whailo ilo. Ia mo le nako ngā kai whale. Ia o kai mingei. Ia o lo kasanga inga le ofisa o whainga whaiva. Ia ngā mō li o le ava. A wāre sanga le mō kako au whaiadia. I le anga e maire I ko kongo le ava. Ia pea pongi sa foi, ia e mai se pea le anga le kau. O lo ngā lua so kau awai, le mkanga luenga le spa. Ia aware o kai ngā mai o ia mōri. Ia mōre kai mingei. Ia na wafionga I le whongwhekalai. Ia mangako le paulea se forosanga ngi mkanga luenga. Ia e kakalo akui foi le. Pa ia ma le mamalu o kaping o le Palemene, ia e mai se ia sui mamalu uma. Ia ai lava se manga onga. Ia po se sosoang foi. Al ngai mkanga luenga mo lau whakoanga. Ai mai se o whainga whaiva. Ia o lo makala pere ofisa. A ngai ia mai se ia kurisiri man malo mkanga luenga. Ia e su mai foi ma whailo mai vaenga uma. Ia e peo nga mga mia. Ai mai se foi le mamalo lau whaiva le au whaifakoanga uma le. Kako kungu o e foi o lo mga mia le. Sosoang e ngai mkanga luenga. Ia lo makara per fai kokoa. Ia mo le mamalo le kako akungu. Ia o ngā o mai leo sa makalanga la wafionga le whangawhikarai. Ia koe fia mōre aku le anganga le whawhikai. Ma le whamalo I le fionga le kamakai pūsiri o le mkanga ruenga. Whakoanga whainga whaiva. Ia kai ngangi fōe ia le sunga I le pule siri o le wharapukonga o susuenga whaasai ngisi o Samoa. Ia pea foi le pulenga man makanga luenga. Whawhikai mo le ngā luenga. Whawhikai mo le langolango sua. Ia I lo ngai whakau waa whapea foi le fionga I le mingiskanang lango. Malo kakaru. Whawhikai mo ngā luenga uma. Mai se le kumai o kau au. Ka koke ngā lulue whakasi. Ia o le makakaru.
ia anga le le kua mo pero ko malosi o le poko ia mana kamai o le sira fia foi maliloa ia war haki ngoinga ko ngaruenga mai ia fama ia kele le kua ia ke ko ia o la ufionga le fonga fekalai ia ngo o mai le manga o ngasi ku malo na ufionga ia ko ngo na ufionga le minskao ngaruenga kele on ka ku malo ia nga koere kause lua kui la ufionga ia o la ufionga fo yo se kasi o ka pa o ngingu man ngi ku malo o le kamai e kasi no nga fa ia Samoa ia o kama fo ia sa la fa ia ku mua na ufionga nga kasi la ufionga fu mongo la uli el maneko nga kolo nga fa wa ka uli ni singa yo ka kalo mat kalsanga ngai ku malo fa le ali ngu mena lua ia se ia lo fa ngia awala nga lue ia ase ka ku malo ia nga o ku la i mai loa ma u fa le mai Palemene ia o le pese ange o le ka ke pese yo awala nga lue o nga wa loa foi kausanga ia o polonga singingu ia i le kam fai nga awala nga lue ai ai le ka kongunga o lo ngai sui a mai au nga fai awala nga lue nge ia o le akele se sosoangi an ngai ku malo ia mo ka ma ai ngo se ka ko kungu ia le nga kai fa ko ia fa pe fo ia la fumang o kai ngai ia makua i le mafai la vai ka vale o nga a nga iuka o nga o lo fa le kong ke le ia awala nga lue ai fa mo mo le no fionga se si sirangi ia awala nga lue asalangi ia masasa kele ia mangai ku malo ka sanga ku foi le RTA se si silangi lava ile awala malo o lo ia e mamalo le aku le wala le anga i mai salangi anga i uka i loko fangauka ua makua i fale anga i ngalafa ke lope kasi kilomika anga i le 2 kilomika le fale kongo le awala le o lo fanga inga i le ku le aku ia mako ke oi faunga inga ina ngo kiavi ia wa kere fale anga meo kiavi e fai meo le afio le vaalele le afi fou ia e susu e le afi kiavi ia o le kaamiro mai nei o le no ko fanga fa solo mai le mafama anga mai pia yo i la valo faunga inga e lai ku o ka ku akungu ia e malanga mai ai ia pia e se langi fa bon mole ia i le awala pe o kansanga i le anga ko e kangkang o le fare kongu ia mo kwa dan fa ia la boka ka e le ka tau le me fai ia o le koe sari mai lunga ia e koe fai lei e manga ko ngai manga o nga ngai ku malo e le ka ngisan ngai ku malo lo fionga le fo iwa ia i le 2 milionga pe o nga fa maku mai pe a pa sir ka ko kara ku o i o le a kali mai i manga o nga ngai ku malo o nga paul ngai ku malo lo fionga mo lo si de fia e uma ko fa se raudi mas fulu mo fanga wa ona ko ko era nga milionga mangu onga le le fa so ia pa ia ka ko ku malo o lo lava ma ko ka ko sele o nga fo iwa fa o aku ia le ka ko prokeki ia pe onga karsanga ia ngai vai aso na vai aso fo ia e ro ko e per ka ko ku pe de pe o lo lava ka ko fa so ia o ke lo e o fo i mali kupe le a pa sia ka ku ia wa ki le nga querer ka ku kupe ia o le a fa so mo le anga iluma ia na wa fionga ile fon fetarai ia onga pa eu pule se mako kala ia pa ia se o kumalo ia isunga i fa fenga nga o lo pa fa de malu so fa fa ka ulanga i kongo le o fale ali lua ia na usunga le ko inga fa kongu ia na usunga ku moso yo sia male fa kua ia ta ngani fo ile pa io la fa inga wenga fa kai fo ile ka po inga ia ngai o maku fa le nganga ia le sunga ia ko rio sangele ia fa pe fo fa kua ia marol ka karu fa kai mola ko ka po inga
La ngonga lava ma fafanga la ko sui ia o ngala ko kakaro fai pe le aso ma le aso ia e fafkai e foi ka po inga si o kumaro ia se ma ko fare lua mai sarangi sa kele ia si ngiu kula lai sa po ia fafkai o ko pa io sam fainga o ngai ko ke kausi ia o le fo io ki fa pe ia io le ali o ia se le o la ko wa ia fafkai mo la ko ka po inga ia wa e men mangia fai wa la ko fai kule ia i nge ia fiafi ia fa mangia kele le ko nge fiafi ia anga de le ko ia i la ko ka po inga fafkai fo i ka po inga se o kumalo fa le alili ia fiola nga fa malalo ngo fo ku la fale ia malika wanga ese ia fa le alili ka ko ka fai ka kalo pea ia mole ngase malo ia i le uso ia ko rupe po semo ia fenga e foi ia ma fam singa ngi kaimi ia o kalo ile ko ia lo fangia lo fa moi ia anga leile ko ila o fionga ile fo fe kalai mo pea ia so fingalo ia wa foi fenga e ma ki ke fai ia wa ia ka ko fo uso anga leile ko ila o fionga ile i parmia so i parmia fionga ka pinge kamare malu ni skala lang e fa pe fo de lai ku la fionga tai ka ile ko ngai su tai ka e masui ma mal umol palme e me se ia fa lunga mkanga luenga ia Samoa pok ia mangia nge fiafi so fu mai ngia ia malo faftai ia or faftai molia tunu fo ta pena le ta pena fa fine to anga tulo ngana la o fionga minsta ili faingo fie fo mtanga luenga lo e ngalue ai ia wan mtanga luenga su e ai fonga tau mafa o tato wa tunu ia ai mai se foi onisi vaenga a war tau sia so i fu malo loina fa malo ta pena fa malo on sa ilu tau mtanga luenga ia fa malo tu foi officer sili ia mai se mtanga luenga fa to anga mfainga fa malo ngalu lue puno wa i tau tua ina o tato malo fa manuia la fionga ni mista ma le mista lango ia ma le lava lor mtanga luenga ia o tau tiu te tau ave a wa Samoa ma le lufi no te mau ainga ia wa tatou se mai i le mtanga luenga o talonga maalanga oa ma le fia o tangata ia tulai maia saunoa tu sa vaenga na langa ai fina ngalo le mota i le mtanga luenga maronga falor First ia maria ia e lo loto upu ma faufonga o lo loto le ie o lo papa mo lo Fonotaga na te tongi o laina o fionga talai o te moa i fatulo watu le fio mai o lo fionga i fonga fono faftai mo le fafoefoina o le fono uso o le Palemene mo le nei lua vai aso ma lo le lo tele fatulo watu i lau fionga i le li Palemia o le taitai o le malo fio lau fionga i le sui Palemia ma le pai o le inga kapenet lo watu i lau fionga i sui fonga fitalai ma le pai o mista langolango fio mai lau fionga i le taitai sui taitai o le tuangai ma le pai o le nai tua le mauta faftai le tua ai lava wa lua fonga mai la fionga le taitai ma le sui taitai o mai le fasolonga le au matutua o le kapeneta ia lea ua lua au wai fatasi le lea fiafi ma alo le unsai taritonu taufi le ia fea le nei mtangaluenga ni lo finangalo ai le sili lava le tai lo le tapua a fior pai o falulunga mtangaluenga ai mese o falapo tonga tu maoti le tato malo fatulo watu le tapua inga mamalu o Samoa lo a fio malala mai le lai tuan maut tulo watu i lau sunga le fai lau tusi ai mese le sui fai lau tusi o tupu mai man mamalu le ofisa le fono au fai tu la fono
Lau fionga fonga talai. Fatula watu le tapo inga le au malu le tato malo. Le fionga le tui maledi fano vale toa swala vile lua man masof. Ai le tapo inga le sase tolu. Fionga sui or fono sui tofia. Mo lato masof mo faltua. Fionga fam sin sini. Ali matamaita yor fam sinonga mawalunga. Fatula watu ila wa fionga prestene. A fionga sui prestene. A fionga prestene lango. A fionga ili matamaita yor fam sinonga funuma swaf. A fior pa io li matamaita fam sinonga fai tu malo. Lo watu ila wa fionga na ofisini. Mare pa io fam sinonga. Fatula watu le tapo inga tatalo. Tai o e kalesia kersano i Samoa ma tunue mamao. Ai arpa io lau fai ngā ruenga le tala le lei. Lo ngā lulue so se tovine. Le ngata i Samoa nei au atunue mamao. Tulou na lava. O le paia lava lea awa le awhifio ainga mo lato tama. O tama mo lato ainga o le usonga ia tu mua mapule. Tu au ma la tau ainga le tai ma le vao fonti. Na uwhionga le whakaftalai. Whātura watu le tapo ainga na yo tato uso i sai. O le whainga māloa tutuila mamanua. Le fiola wa fionga kovana ma le lutena kovana. Fiola wa fionga whakaftalai. Masui mamalu al Palemene. Fiola wa fionga presidente senate. Masui mamalu al maota mawalunga. Sulau sunga whailau tusur matau putau Samoa. A fiola wa fionga whamasina sini ma whamasinonga. O le paia lava lea awa le fio whanaka fulu. Sua mana vai whanua. O whawha mai tulangi. I tu au ma la taua. Sa ole ma le lau niu na sailua. Whāturo watu le tapo inga i le mautu sa. Awa le fio le la au na amatas. A fio whatui ma toto. Ma le mamalu ia te oe manua teli. O paia ia Samoa. Ma i lava le tai sama se ia pa ia Philip Purtu. Na i ite ai manua malo. Na uwhianga whanwhtarai. Le nganga whawhtai. Na uwhianga mistalango langor toto o vailoa. Lau sunga lo fisini. O le sa whai alanga le tō masanga marpai o le tanga luenga o tailonga. Alanga oa mo fio tangata. Tapu ai mai. O leo ra au fitalai. Whaleo sa langona ma tanga luenga. Inisio ma ta upu sa langa e sui mamalu o le Palemene. Lau whenga fitalai. I le tū whātasinga. Malao au te tele o fina ngalo sui mamalu. Na fia aine nei mtanga luenga. O nao tala sanga mo se fia whalelei o malai. O malai ta alo. Ai mei se foi o malai o aonga. O le tūsira. Tusia o whainga whawai. Luoru a tonu, le luoru a malu. E tai ala ai ni matanga luenga. Inisa o tāla sanga e fia whao mai. E le ngata au tā alo. O asos.
o kalapu whala paruputonga I kalapu ai mai se foi o tumalo ma fioanga o talo sanga I malai le tono tusira na o fionga foftalai e lima taitaina foi ka whawai na matanga luenga I tusi o umo na whata oto o nise o foi ka whawai na tato malo wana le lua lava malai taalo whawai malo e ma whai ana whatino te tonu le tala de tupe whare tausanga o lea te talo tuai nise o sui mamalu I le whai unga o laula unga I le tala au tua le tupe lua lima lua ono a whai ele whamaria ina se sui I sana tala sanga e oso pele la ne foi o oso le la ni nei tausanga whare tupe lua ono lua ono fitu a whai foi ele whamaria ina e oso pele la ni la tausanga lua fitu lua vanu paua lea ia no fangia le atua lo tau soifua ma so mato wola la o whenga whaiftalai o whainga whawai na matanga luenga ua umo na lima taitaina ai tūlanga I tāra sanga ua whapeo nao mai o tūlanga I whanua whareanga nu e ao lava ina sila sila na matanga luenga I whai unga ua alo ia whare whamusinonga ai mai se lava o le saini ngā lima le sao le ainga ma le ainga wha manu manu le pulenga li ma whai pule e tu sai ma le marienga o tūlanga I tātou au tā alo wha ngā solonga ua iai I tala le tupe na nātau sanga luau lima luau ono la o fionga le whangtalai e luas furma fitu luas furma fitu tār sanga sa whamanu ina a wār whamatu ina ato se leni a wā tātou au tā alo ai mai se foi o niso malai tā alo o tār sanga asosi tā alo whalapo putonga kalapu tālonga whawau malo ia tunua mamau ai mai se foi o tālonga whaloto I whale I totonu o le tātou watunu o whenga whawtarai e lua tāmiru sanga whawau malo sa whaia mai I Samoa nei o le basket polo na whaia ia te sema luolo lima ia mare tālonga le sisinga ua mea mafa o le lalorangi le whai mai a penila o nei tau sia neonga uma e tusa ma le lima sfur ma le lua pine aulo na mauai tau sfur ma le ono pine siliva lua sfur ma le lua pine apa mea o pine ia sa maua mai au ta alo masia sa moa sa tau sini o ia tunue mamao ma nisi foi o tāmiru sanga sa whaia mai e tutonu le tātou atunu. Na o whianga whawhtarai, wa iai le whinangalo le tātou malo. O se taimena masina whaua iulai. Le a whai ai se sauninga alo ia. E tau a awa toi pine aulo. Mo I la tau sa whamunia ina I pine aulo. Whatase ai ma se whamaunianga tau tupe. Tele tau sanga walu. E le toi alo ia. A le sila sila le malo. O le whailonga lea o le alo ia. Ma le amana ia. O le tau ti ngā ma le afu liringi. O ana tama whanau. O lo whai ma ave fua Samoa ia tunue mamao. Na o whianga whautrai. Mo le sila whiane nei Palemene. Ai mese se whawhonga tapu ai mai a Samoa.
O nisi nei o vaenga. O lo i lalo le nei mtanga ruenga. O le whamatanga o whiaina. Tūlanga le tātou taulanga. Pēno tau sila whia. Fongat fon. Ia. Adia whengoa le whinangalo le minsta. Ia. Mo le launga matalo. Alo ia li sui lo whau la vea whara te tō. To inga si o whonga ia le teimini le whia whiri. Alo, whaftai lau whionga. Whaftai o lea ua mautinoa le whailonga ia o tupe ia mona e tātou au sisi. Ao le whiri lau whionga. Pe la avea vea ila mona i sui talonga. Ia o malisi vaianga. Lau tusi lena whali mai lau whionga. Wha mole si ia oi maina i kopi mo matou. O lea matou te whia maua. Ona le matou te leo o whaina o whainga ta iala whapena. O nai soi mai fiutu. Arono winga ele isikusi. Wha mole. Pea maua le wanoa. Raftai. Ia, manato leo maua le lei mai lava e le whionga le minsta. Ia, tulai maia. Raftai. Tai mo le whai la whawila vea le whionga de Superman. Tula fontu mau e. Se vagana lava ia. Vaenga wa afia lau saunon. Ia mto am whaila on tariat. Me le wha maruru atu le sui. E le ia afia. Ta upu lea e tu sai mo lau finangalo. O le walua o paya inga le Palemene. O fai fosi no matua le Palemene. Mele. La o whionga le whautalai. O le kako malai le in malai whatu paka. Ai mai se foi o le paenga le ngā kai fo le whanau malo le Princess Cup pak. Wa tam whaile tato malo. Whau ai nei whaleo. Whaleo e mapu mai ai le mamalo le atunu. Mai tua. Ai mai se foi i lato e whata whau ai whanau. No iai foi me malai ta alo. Mo meo swingi. Awa mai tawina. Ia o tele na whaotot. Whalapis. Ai mai se fo. O vianga ele whautalai o se taupu. Ia. Fai fu sina malolonga le minsta. Ia, tu atu le wanoe lo whionga te tei lui tuangai o lo e whau la vea. Ona o nei sa o pole ai le tulanga in ia lava tupe mo tātou atinai. Ese alo o fuafua tāua atinai ia moa onga mai se malai. O le o te langona o le finangalo ale o sui. E fia ilo tonua po le ali teimi e whatino ai ia lato malai. Mo ta longa whanau e me se la kapia onga tamaiti. O lewa e saunoa e oso pele la. A le mele mana o iai ia whaipule. E fia lo tonu po fe tonu le la ma le teimi oso i le la. Ona whaiei leo le lato malai. Se whapule mole la. O fe tonu le la oso e whaiei le malai o lea whaipule. Ma le malai o le whaipule. Te le whaatata la whonga le mtau pulea. La ngai tau malai mo whanau aonga. O whea tonu la le la oso ai ia le la. E whea ile malai o suia sa tau sangatu. Ia, la tuatu lau whionga le minsta. Ia o taimi o malai peo na e sauno iai. Ia, lau whionga le whautalai. Tasi foi le sui e le ia wheri nei mtanga ruenga sono finangalo. Ia o le autali atuia le anga whekatao ma whenga iai. Bevi whasa. O le whionga le taitai o le tuangai. Ia, lala tali mai le minsta. O le taime o soi le la. Pe o le saunoa le sunga le whailau tusi o le na vaenga whau whai. Se longa e sui le meo so mai le la foto a paramia lau. Ia, o le kaimi lea lau o whionga le kaikai o le kuangai. Ia, o leo mamlama. Waftai. O tau mai sa mana na o whaia tau malai. Iri whaia ko malai. Ele mikiskalea. Ia, malo. Ia, o le vai la au le lei voi le fai batatu to e langa lewa. Fai si lewa le fiafi. Tu atu lewa noe la o whionga le minsta o ta longa malanga o le fiafia. Tangata. Waftai. Pe ona whafonga mai. O le finangalo le tatou malo.
ua na malai faavao malo ave iai fesoasoani mo se faataitaʻiga o faasaleleaga tasi malai faavao malo o loo iva le tuatane le ua fuafua le malai faavao malo e toe fai vaipouli le tuasau o loo iai le malai falealupo ia faatasi ai ma le itu leai palaulima salega ia o loo fuafua le malai o sapatea ia e pe o le ku lea i lauafioga i le fogafetalai malai ia o loo silasila i ai le tatou malo a o malai o faleaoga loo avanoa tatou fono faavae talosaga i ai mo se fesoasoani ia e maise foʻi o le siomia i le sapā e pei o itu ia lauafioga le fogafetalai i tusa ai ma le finagalu au mai ia ua le faalelei o tatou malai taalo o le tulaga pe ona iai ia i le paka lea malai fatu lauafioga le fogafetalai tatalo atu lava ma le agaga faaloalo le paia o le atunuu lo tatala le avanoa e faaaogāina ai o tatou faleo a maea ona tou faaaogāina i tausamiga ae mese foʻi o malōloga ua tapena foʻi vae atu le paia o le maota vaega e lafu ai ai le lapisi o tatou taupega e lei atoa se vaiaso a le aga taupega mo le faafogafoga mai e Samoa i laufioga le fogafetalai ua na fanau 5 tausaga i lalo e mafai ona faataga na taalo ai faalua i taupega a o le tinā ma le tamā se o itua i lua aiga ia ona fai lea o le 2 taupega laufioga le fogafetalai i le agaga faafetai ma le faamālō i alo ma fanau o le atunuu sa fai ma avefua o Samoa sa liligi le afu ma tafe le toto auā le faamoemoe i tausinioga i taloga i seese o mo le atu ai le agaga faafetaitele ia avea foʻi lenei avanoa tulaga pe ona iai le tagaluega fio mai foʻi le fioga i le taitaifono lautofā le pule na mulaulu ua foʻi le tulaga o loo iai le tatou iuni lakapi ia laolao ali nei o le tatalo lava ma le loto faatau anau na inā le tofā tasi lenei o taloga e tuli mataʻia e Samoa o lana lakapi ae ani nei vaitau o le masiga o ke topa fuafua ai le lakapiniki o ua le saʻiliga sampina o le lalolagi o lea foʻi ua fuafua o te tala ao ai ma umalaga i Australia ia e tapu ai e fai vaoalo ma fanau me foi la lea i lauafioga i le taitaifono lautofā na mulaulu lana matou faapipi le mau na inā le uta atu finagalo le tatou malo ia tinā e so se taloga i totonu o le atunuu ia faataisi o matou tala talai ia fai foi fai se malōloga ale minista la atu ia faasaleleaga tolo o loo faulavea aga i le minista fetalai mai a le toʻatoo a le toʻatoo e mai o toʻatoo vaitutuu tausi ai ma tupu ma faapena ona o le tofā e tuutuu i le loto malo faafetai sa le aula o fetalega matautu tai foi mo le tualalu ai nei ausi sa fiatuina atu i lauafioga faafetai ia sa loe le o se faamatalaga tulaga lo iai le toʻo tatou lakapio lenai ai pei foi ona faasoa ma le taʻitaʻi o le atunuu ia sausataimi soa laupule lenā mataupu ae lagolo faagasolo pea po kalame a laulakapi o le fimomua fia tuina atu i lauafioga o le a se tulaga o le tatou pokalame foi lea o ii le malai lea le ape paka po e se faamoemoe lauafioga i ai ona lo iai nei taaloga faavaomālō o loo tapena i ai ae mai se foi taʻamiusaga lo faagasologa i pokalame o lo iai le lakapi Samoa lona lua ia o loo faagasolo pea le tatou NPC i le taimi nei lauafioga tamā le atunuu le ua alu le valuiva vaiaso faagasolo
o ia talonga lo fai nei le astona nei semifinal e vala ruia tuila o fiong haftai ma o ta mau talonga le atunu mo so no fio tuai tatu ta fawai ile astona ima mai mawina mawina foi talonga o iai e vai e tulanga o iai atina o fanga solo te minei mo si fia o fionga e fa te tere mo fautuanga le ai le mamai ja luo no ne la fai le liki Australia le te fioi luo fitu fai le ipo lo langi Australia ya mania fu e mai lo vala le te fioi ya va pe o te mina lo te ia tau ele ia fioi o fionga ai ele tu os faptanga tulanga o to la pi after lo fionga te tai malo pa o le fa stilo fionga ile no miliona le ia la na le sa ta upe tai le tunu nei ole o tu mai pele le tu pelo tu mai la capito sa uma ia sa o tan foi sa ilia nafi ia pa o lo fare sa ngate tu pe sa mai malo ma sa lo por su ia ngom tanga wenga na sa ma sen na mai ofiso a un ia le fo la matanga wenga se tanga i foi la o fiunga pa tu no se me o ta tie na tu pe sa ta no pa mi o lo anga me mo la ke sa mo ia fa nga yo ia nga wenga a to o ia sa sta mi ona tu swala pule pe na yenga ro mo fanga solo te me fa te le lo fionga mo la so na mi sa no nga mi ngol tu afia ya me se tu nga fanga solo ngata tu talong lo fala alo fa tai sal fa sal la tolu ya tu le no fa wa sa no nga mata ngo fia lo fionga minsta tai ya fa tai lo fionga fo tarai ta sile le suye de ya fia ne mtanga wen ai pe la bot fa lo mau ya ono tulanga lo yeri kako asosi akapi yungi lakapi be foi la de la ufionga ile sui mamalu ya ole kako paka ile pia pak fa de kongu kako fa de makamaka le o kapenga kako stadium kele la vai kols fulu afen mamalu le atunu e fa ngaina kako stadium fole fu tona mat ya salo la vai eu ai fai un ole pa inga ya wa sila foi pa io ne maota de fa moi o fionga fon talai ya ele tele si ya lo tu lai mai a fale alupo ya tu atu le vanoa siringi aile fionga ni minstau talonga tai la ne siringi sa o ta o ela o ta talanga lo fionga minstau le tam faile fa le la va ta to tu ta longa ana no fa longa to e ta u va pe wa mo to fa le to no le to fa ngaina stadium le apia park e lo fo e voi longa o mai ya fa no va pe to lo langi a to e lo al malai le fa ngaina in ta longa international le apia park le mai sel la kapi alo ta o fa pe e le o fa ngaina au e ta ufa pe ona ese stadium fo e fai tona i matul fesili au ye se fina ngalo e tam fai to e faile stadium le apia park fa mal mol ona ta o yo malai le so to ya o ele o ava no e pe na fo malai tenisi fo i o te tau na fa le ina ta sfele ta longa e fai atu le reple nei sa e masuyo sa mol ta longa ne o tenisi silver medalist ai va ai man fa no foi wa mata na ri la loye malai le la se fina ngalo malo fi la va no nei ala pipa la va fa il malai soka ma nei foi a mato ai fa man mole ia pe fina ngalo malo a tina le pele a pipa to e faile stadium na ona taua ma fa la va ai a one so na vol tu pe stadium fo lo ma tangata e Samoa no la pipa stadium Palo lava, tai la fia. Ya, o malai ta alo le anu liu o le tulai mar de fare alupo ia o le tulai mar te tai malo, tu atu lava noa sei. So ni atu le fionga le minsta ta longa. O le tato stadium o le Apia Park, o le tato main stadium lea. Leva tausanga, tato iei uma mai ai la matanga tu ngaso whanua, la kapi soka me uma sa fai peitai. Ua saule li poti na I fale fau ia na amata na fausia el tasiva valu tolu ino fai mesa Pacific Gaming nei. Ma isi tato ua leo to sefe. Ma sa mai li poti ai lato quantity surveyor. E te tau ona toi wha fau uma
fale mata le tu I sifo o le malai. A le vai mamau al tatou malo, le tatou stadium le Apia Park, e le o atoa le measurement, mo ta longa whaavau malo le lakapik. Na e tō sisire mai, e au na sikoa tamai lungo le track o le athletics. Ono le tūlanga la lea, o le alava se mea na maua le nāteng, na whao ngā I lava le tatou Apia Park. I le vai mamau la mo le lumanai, ua uma na whatala noa, ma le malo le uofo ina maile lato sosoani. Ua tatau na whausia Seisi Stadium, internationally standard stadium, ale malo, I tūna I mato. O le la ua whaasolo I tala noanga, whaifeu tana inga I le whaasful mon tupu eka le uwhatatia. E whausia ai se stadium te le ila loifo, e le ila loifo. O le tōru suruafe tangata, tau au whailunga. Ma ua matua tapena, e fua atoa malai la kapi e lava. Full size playing field. Ina ia ua la nei toe tūlai mai le wa wale, ua ngata le tātou tau mo whai Apia Park, e ren whainto extend le malai. Ia lo wena si le fia e la tau tālo la kapi. Ia, ua taulon tātou tiutiro, le si whainga fau mo le lumanai, ina ia wha wau pea. Ai o le tau tinonga le malo, e le tia ia Apia Park. E te tau lava o na whaauau le whausiaina ma le whaare lei o whale mata la iei. E iei a isi tātou tā longa e whao ngai lava. A le vai ma mau whaavau malo, sisi loto. E le o mawhai o na whai mai tā longa le moana Pasifika i nei. O na tūlanga ia. E le o iei se tātou international stadium le lei. E a tō le whai nu mela o saiso malai. E ma me whapena. Ia matulanga fo I o whale mata, ia o le mea lava lan tātou tau mo whai mai ai, le ia tātou whale mata, ia le iei temine nei. Al fufuanga leu whatatia le fionga le Minsta, ma sui Minsta, ma le tanga luenga. It's a full-size stadium, le la tapena mo temine nei. E ua le whapolea, te lo lava le whaintu la fo ia la fo, me ia tul soka iai. Ia mwha ua wai pēle maintenance ina ia mau pēa vanoa. I maltulanga la le ia ona I tasi se tātou no whaanga I whaita alonga te tele. Ia maua pēr ma whao ngā pēle tātou Apia Park o soso ni atu lele. Sidir sui. Alo whaftai soso ni maila o fionga I le taitai ir malo. Ia tu atu pēre avanoa o fionga le minsta whao au saunanga. Whaftai. Pau nei o sui sa. A mai o lato finangalo ma la ngani se o vaenga I fia whadileia. Ia, le ua mai o na o tari atu iai. Vele nei avanoa I lo fionga Fonotaga, ia e le tele. Nau ni nai tarsanga la iti lava mo se o tu malo, ia na foi whafonga tapo I mai nei a fiafi. Na o fionga I le mista o ngā luenga, na o fionga I le Palemene, na o tūlai mai loa I le lua olu atasi, o la unga loa ia se tema, fono mua an Palemene. Le wala le lo ia le whaka le sosfulma le lua fepuali le lua o. Tu lai mai sesi o tamali ua walau ia le atu. Vem min stau ngā luenga le nawa I tau. E o mari taimine nei. Ia e le mawhai o na sopo le awala. Ai sa o tutui le min stata luai. Ia ai pe e soi ma whape mai. O le toi au ngāle na whaka. Ia, lau a whionga le Fonotaga. O le tali le wa mai le atua. Mo le sira fia. O tia konto ina le talsang. A le whaia. Ia, na le o tārianga ia whapea. Lau a whionga le Fonotaga. Le awala le kolisi le tōtane. Lau a whionga le Palemene. O sua le konkalake. Wha omo whapela. Na wala le ia vao le alua koe kau veipoud. Ia mo siau karingalu. Karingalu le I le. Me sa ied whare mai kuai whangamalo. Me sa iei sake le hale anga I kai. Ar kai miringe. Koe lua mika a wala kere lo. Ia na o fionga in miska o le. Punga o whare ngā kula. Si seo manga. Ia. Anawek si le fia seo kako ngue. Mesa ngai a inga le lepa. A sua kui kai, ia wa afia ia vaenga o longo foia. Pa wa ia ngai vaenga. A kulanga le karingalu. Sa o launga le kausanga karu ai matpea inga.
e maua fua ma maua fua ma wa wale nga masingi mavaenga ia ala u fa ia e maua fua ma a fa lava o ke kalango ia na fui fa funfunga mai se ku malo ia il kulanga o fausia mo nge ia kinga ia o fa leo le nga fa fkele na o fionga funftrai ia mo re kapo inga se ku malo nga o maunga mu mela lua ya maka kulava i fangua kangu ma pe kelem kauku me se foi si linga fa fa maoi malae ya vao kulanga malo amaka se paia pungale ya fa malo fa ftai e makua lava ku i far korpai fa fa malo ku vai kuku pa ia la sa pesta mo ko mo pu fa leiva malo malum kau ko le malu fa fa malo ma fa malungo malo fio maiava su matai kai la ko fari ka ka mo ngoa ma le malu ya sa ko pai malo tapua of kai kalo o fio ma fa ftlai anga fa ftai tapua inga la fa inga wenga kofi de kua sunga fa la tu se pulenga lau sunga sala amat faltua pa ia lau fainga luenga i sunga i fafenga inga faltua fionga tau simtanga luenga sunga i epkop fionga ti akono fionga pekiriak faftai talo faftai mo fautuanga ti mainga e o mai malota pua ia ele fanga loina le tapua inga te talo le tu fale o tamao le neim tanga luenga le tu tane na o fionga tai fono o le kalesia e fakasai Samoa matunu e mamao la usunga le toina tawiriri fo le tua ya to vale o pulenga nganga o mau la usunga pinelu o le tua ya satata sunga le toina ma le pulenga nganga i for mau la usunga le toina o pulenga le tua sau tau sunga tama fatono no tanga luenga de totane na sunga mu se wala por fare tua ya tiresa mar pa io il pulenga faf time tar sanga faf time tapoin faf tait talo na fenga von ftrai e de fanga loina tapoinga le lau ta mare kalesia fenga tai fono e la sunga de komit faton ai mese foi de sunga fai lautus mal pa ia o le komiti ai nane foi la fionga te telefono mal su te telefono mal la lau fon tele fa malo fa ftai mo tapoin no fionga le di profesa sunga le di pule sui pule mal inga fa ya onga mal matua ya malua fa malo fa ftai pa ia o kolis fa fai fau piula Kulis fa fai fau i momoa, kulis fa fai fau ta fua, maniso e kalesia. Fa fitai mo le tapua inga, fa fitai talo. Tu tapua inga ma talo wata i tai o Samoa. Mau ai le malos. Lau whionga fong fitalai, na nai fai mai senga lait. A matanga le masina de nei, ia ua talai ai o fitau. O se tasi o toina o le kalesia VOC o le lupe falele a wale fio to paau ma le tuia ana so ai le langi ma alo tama le langi te nane fori pa ia wale to iva ma la futelenga le pia o oi o le tumua sa falele manga lue le nei nua matautu ne wa wala au le atua ma longa lue la usunga le toina siaki umanga faftai a wan fe au fale nganga tono le no fa ma fa le tua le fa tua ya salu le no falo ya meso pa io le carisia il terminei la fionga di fong talai o lo ta otro ma ta maliu i fagalu tino maliu o uso
O le lupe whalea le whaleiva matau. Sanga lue a ware tala le lei, lai tū le potu i atu tuila manu. Tere tau sanga o ngā lue o ia o le whaiwhi au le whale mai i whangaani. Muni muni ane, ngā lue le whaka asai pa vai ai. Te so ane ai ma le toi ngā lue, i le valu tau sanga, i le kare sia e whaka asai le one. E wala au le atua, o lo whadiri uipu, i le ofiso le loia, i le maota mawalunga, tutuila manu. Ve ia ni nei a manoa, pa iai o whai ngā māloa tutuila manua, o le asa tau tua le a wau le uso, i o tō walofa whamangalo. Whamawhana whana le wharitua ia le peti ma le whanau, ia e meise fōi i mātou nei. Ai mai se foi e seu tatu wainga ma le ru sa. Ya, la wafenga fons trai. Faftai. Mi stalo ngalango to fai, ya fiu. Poni fasio de manga luenga so so ta wau. La tala na fai la mi stalo ngalango. To ai na ma losi le nei tawi mo o to tof. Moi atu moi mai, atu moi mai. Whamalo whaftai. E ustai mai a te au o te matua. Au whionga no fisili mat purenga tatom tanga luenga. Whamalo whaftai. Malo ngā lulue. Mone nei foi tala de tupe la whai wina. Ia malo whaftai. Ia. Tai lema sa upu. Mone muri lau whionga whaftai. Whaleo le nganga whaftai lau whionga le ripar mia. Tai o le malo. O fionga le sui palemia ma le kapeneta. E tu sa e malo tou amana ia. O au nei. O ane mistala ngolango. I le whamoe moe na se mawai atu nei o le malo. O le mea moi. Ma le whamaon. E le toi foi mai. E le toi foi mai. Tu whata singo i tu malo te tele o le atunu. Aia. Ne ai se sui o kapeneta i leanga wa. Ar whātua tuanga wa o mai e lau whionga le taitai o le malo. Whaftai la mana ia. Ai wa e sila le tofi o le kalesia. O ti a konto ino na tanga rua ngari tuatane. Na ulu whale mai le Palemene ne nei le luolu atas. O le au te saunga lo tofi ti a konto ino. Le au te saunga. E rei whapena maua lo tofi na ua ufai pule. Na maua lava e te tautua. Me le lau whionga ri taitai o le malo. Wha malo whaftai. O lau pule lea. Lau te talo e lea tua. Wha fua loa lo soifua. Maua lau tau wha. Toa lo finangalo. Wha au penga ina oi au penga le taua. Le ngata le tino o le nganga le mafufau. O wale taitai ino Samoa. Mai se foi la whionga le sui palemia. Anga le leile atua. Ia, sa mato upu lea, whionga whamstalai, manu ia tele lo tūnai mai. Whafoi ino le whono Samoa, ine nei a whiafi, ai mai se whori lumana, ia anga le leile atua. Whaftai lau whionga le taitai o le tuangai, es foi lau whionga le sa whapito, ia le ai e, whaftai tele lava. I le lua talia ma le loto maualalo, le whaaloalo, le tato malo. Whamalo whaftai. Ia, o se upu le mastala. Manuia le Palemene o Samoa. Manuia le tapua inga Samoa. E le ngata i Samoa nei au tulua mamao. Manuia le tapua inga whaurulunga mtanga ruenga. Manuia le tapua inga Samoa. Ai mai se lai tapua i mai. Le ni matua o se o mato i tu malo. Le sunga ya matai a suenga. Wa lua vai aso tapua i a whaivo na du whaipule. Malo whaftai. Pauare nei, wale ai se tupe minister. Ia o mātou tala le maraup, manuia ni nei a fiafi, manuia Samoa, mātou wola le lofo le atua whaftai. Lau whionga le whangtalai pe Mousa Vanoa. Ia, sei tuatu la le Vanoa le minister, si o manga ma, pe se meo whafinanga. Whaftai lau whionga le whangtalai mo le Vanoa.
Au au manatu ona o tona ia tu lo te mi sa utali atuai mta upo la nga mai e sui a faipule. Au o manatu ho ele o mi bia fa ani o le ale ma va fa minsta le ta sanga le fionga te a konto ina. Fionga le di minsta e uinga ele talingalu. Ia uia o ta ua uma o tai tu malo. Ia o te whapea tu neita ia. La fomea lo o kue lo la fa mo mo tan ngalu tai tu malo. Ia manuia telele. Sa fono lo fionga te a konto iwa tai lo fionga fo tele. Ia malo fa tai. Ia ele minsta na sei fa mau ia tunei o mtanga luenga o talonga mananga o alfie. Ia o se lingo lo siu fonga tu lo wal mot. Ai o vitau I foi lo fa sino manga ile matanga luenga. Ono o lo so I fu fa fie le Palemene ma le atonu. O yo lea o tu taitanga sa fola o la inga sa tu mafono e tu sa le tapenanga. Ia o tau mafainga ai mai se le matanga luenga. I lo po lo fo yo tia kona to ina. Ia sanga fa manuia atu le atua la langi la u a wale wala uina le tala le lei. Fa manuia fo I le ofisa sili o le matanga luenga. Ia ai mai se fo I tupu matamali o le atunu. O lo utou ngaru rue puno wai. Ia matau tua ina lea vaenga o le au nanga le tatu atunu. Talonga malanga o e whawhiwhiari tatu atunu. Manuia le anga I luma le tau tua ina o si o tatu atunu o Samoa. Ia ua o mai le tatu whasolonga. I le fionga I le minsta o le mtanga luenga o tupe. Tanga luenga o tupe, whalapu putonga o whaputunga tupe mo lumana I manui o Samoa. Le nupi wha, Samoa, ia o le nupi wha. Whale tupe tututonu o Samoa, pulenga o teunga tupe whawa malo. Whalapu putonga o insua Samoa, whaputunga tupe teu whawhainga luenga o mawhainga tausi o Samoa. Tanga luenga o whalapu putonga ale malo. Whalapu tonga o mea tau whale, kampani wa alele, whale tupe o atinai. Whai a lasi tele o tiu te tau aver minsta la sone. Lau a fionga tamai tai minsta, lau a fionga I sui pāremia. Whaftai lau a fionga I le whonga petalai. Mai tau atu fōi ua whasolo intu neva le pō. Ai o lo mai tau ma le tutoa. O lo whapena o na tapua ia pēa. Le whono usu al tātou atunu. Ai o tele ia sā mautufia le vai. Na mamo o iai le tu ia tua I munu u ma sepola taema. E mua o na o whapoipoi la autu vanu I o pa ia ma o sā. Awa o lele o papa e tia I ulpanga. Wa atoa fo I tia o tau tianga. Wa sila sa anga lupe o le taia. Wa sani wha manuao le fesila wha inga. Awa ua malu maunu tia seu. Wa le lingo fo I le fongatia. Pata alofa I lawa fionga I le fong petalai. E ui lava ina watu neva le pō. Lau fionga le suifonga fetalai. Lau fionga le Palemene. O le malo tutu atasi o Samoa. Le mamalo minista o kapeneta. A fionga I sui minista. Le fionga le taitai o le tuangai malo sui taitai. Lau fionga le saafapito. Le paia o sui mamalu. O le usu ngā fono al Palemene o Samoa. A fio whaululunga o matanga alwenga ma whalaputonga le malo. Ai a le tapua inga whawhia ngainga taulangi. Ai maise o le lato whanau manu. A wā se manuia o Samoa ma on tangata. Le mamalu tau e o Samoa o mawhai on tātou whaatasi le mautane. Whaapea I lato. O lo o maua mai whaasalaunga I lunga o penga te whailangi. E whaatalofa whaapitoa I se o tūma lo pele o palautas. Whaapea lan tapua inga. Malo a fua ai nao o maua. Vi ia le alii.
I lona alofa ma lona anga lelei. Ua tātou wheiloa i ai luma o nuu, ai le o tua o nuu. Lau fionga i le whonga whetalai, ma le mamalo o se usfono. O le lima ai lea o au paketi. Taluna o tūla i mai o le minista o tupe. Ina wau whato aulu fale le mauta al Palemene o Samoa. Sa o nofo i. Umaisi i le paia inga talwai. Sa o nofo i o. Ai whaftai le atua. Whaftai la wafionga il Palemia. Whaftai tātou kapeneta. No la o tau whaeaea. Ma lo o tau whato tuanga. Ua te tofi ai le whatau wa. Toi tū lai mai. Ewa ai al ta mau a ingo al tātou watunu. Ua mai eo na whaeilo. E le awhionga le whonga whetalai. Le matou a ingo sātu pē. E le minista lango asiata tavu. Whaulunga mtanga luenga tupe. Whaulunga o le mtanga luenga o whaalaputonga le malo. Ai maise ai a matou whaalaputonga umai pē o na laulawina matou laulawina. Tapua i maia. Ia, se i whai sa tātou sao. Ai maise i foi. Ia o le tala o le tupe o lea ua lufi ina i le mauta al Palemene. Lau fionga i le whonga whetalai ma le malo suis fono. O aso whape nei, o te mana tua i pēa le vāvenga na whaia Iesu. I le moto tangata. Ina ua maua tala i le ngaluenga wha amalo loa le ali. Mao lo o moli mau le mātai o sfulwha. O whapea sa whatonuina Iesu la nauso. I se mea ai mo le whangaina o le moto tangata. Pe tusa ma le lima afe o tane. Ai le ta ua ai whawhine mtamaiti. Ena tali le au so o ia Iesu. Hele ai ni a tātou mea ai i nei. Ua na o a reto e lima ngafua mai ai lua lagu. Lau fionga i le whonga whetalai. O le pōlenga ma le atu ngalunga o le au so. O na pāua lea o le whaapolopolo o loo iai. Ua fesili masa o le sala o le au so. E whapewhea o na lava. A le afo i se vave. Na te mawhai ai o na whaasoa. O ai fo i se poto. Na te ngawhatau li maina le uti ua iai. E tasi lava le whaitau le au so. Tālo whai. Ua pupu lima. Ma ua papau le launau. Ai whai maila mo li maua mātai o whai upa sūwalu. Ua whetala i atu o ia. Au mai i nei a te au. O le whesili lau a fionga i le whonga whetalai. Ai se ai abe ai a Iesu. O le tali. E abe i le ali. Ona i whaasoa lima le lei. O le whaasoa e tutusa ai tangata uma. O le whaasoa e le whaapito manui atas. E tutusa ai le malosi ma le vaivai. O le poto ma le balea. O le taualoa ma le taualoa. O le ali e malie ai lo mana o i mea lelei. Au wae whaasoa lima lelei. O lona lua lau a fionga i le whonga whetalai. E abe i le ali. E lava matatoe. Ma o le ala popole lea o le auso. Na o na tau atu lava. Wa na o a reto e lima mai e lua lau. Tasi ale whai tau o le auso. E le lava, e le tofu. A le tāua lea o le abe i le ali. A wā o ia o le ali. E lava matatoe. E nā te whaalava so tā le lava. O mea wale o ai le tau apa. O le tala whaatau o le tupe. Lua ono, lua olua fitu. Tali tonu. E whaau e le ali. A whai fo e wa pau lau.
E iai le talitonunga. E tau masuasua i le ali. A wā o ia lava o le ali e lava matatoe. Ona a ai leo i lato o malava. Wa ma o ona, wa lato fu e toe ainga. Wa tu tumu ai ato isfulua. Ai sea, ina wa ave i le ali e wha soa li malelei. Ina ua ave foi i le ali e lava matatoe. Lau fionga i le fonga fitalai. E whape nase langona. I le tala whaatau au tua le tupe lua ono lua olo fitu. Tu salaba pe tātou te moli mawina. Le ba venga le ali i mo Samoa. E ala ilona tamau a inga whaasoa mai. O le nā tura ai o le tangata Samoa. E lasi pea le manao. Ma e tupu pea le manao. E le mawhai lava o na whaamalie le manaonga. E ui le uti o le tamau a inga o si o tātou watunu. Ui lea. Ua mai e o na whaatatia e le atua le ala fua. E tupu va venga le atua. Pea e whaasoa lima le lei. E puna whanau fo i le tamau a inga o le ali. Ina ua e alofa ma whaasoa atu. E whaatupu ma whaatele le tamau a inga. Ina ua e amana ia tangata uma i lau whaasoa. Le wa ainga le 5 tau stanga taluai. Tupe maua mai le 5 se la wafi. Ai ane ua e whaasoa i le tesi ma le 2 piliona. Ese le anga le lei o le tua. Lau fionga i le fonga fitalai. O le sini au tua le tala whaatau o le tupe lua olua fitu. A inga. Au tasi i le ngawhatau lima ina o ati nai. O le vainga tau lai o le taiala lumana i manuia o Samoa. Na whaasavalia i polu masavai. O se Samoa e mauaa lona whaavai le atua. Malana anganu e mawhai o na ausia se tūlanga mausali. Saunga le mu ma manuia mo ona tangata anu uma. Lau fionga le fonga fitalai. O lo utaltonunga o le fatu lea o le atina enga o Samoa. O le amana ia o na tū mana anganu. O le tātou whaatua tua i le atua. O le whaamautu ina ma whaamausali a inga. Manatu o le tātou matawha ioi tau ave whaatasi lea. Lau fionga i le fonga fitalai. Pei o na sila fia. E le whaingo fie le tāpena ina o le tala whaatau o le tupe. E se fulu 2 masina o whaatino pea nei tāpenanga. E tai mata ali i pea le tū la fono tupe. Whapeta i ala ma whainga whaavai ale mano. E 5 taita ina ai le tū whatasinga ma le matai tuina. E sā ili e tāpena pena. E tau fuafua e tala noa ma whaasoa pea. E fitu na ina ia mulmuli tai pea i le tai ala lumana i manuia mo Samoa le whainga malo. Po ava enga o lo ave iai le whaamuamua. O le tāpenanga ina ia lava ma ia au le whaasoa. E whaatino ai fuafuanga mo matanga luenga uma ma whaala potonga ale malo. E tāpena mamau a wā aso leanga. Ina ia lava le whaasoa ma ngafa tau li maina. E mata i tū pea po wānisi a wala fau. E whaatupu ai pea le tamau a inga maana tupe maua. E le ngata e le whaafiso tai wa ainga tau lai al whainga malo. Ai tuli matai fo i whailo ilo. Ma wa ainga tau lai a malo au whaatasi al Pasifika. Po o atu langa al tamau a inga. Malu i tau o atu nu o al Pasifika. E le ngata i lea i matai tu fo i le tu langa al tamau a inga o le lalolangi. Whape ai malu i tau te tele o le lalolangi. E whaatili lau mea i ai le wa ainga mamau. Lau a fionga i le fonga whetalai. I le tāpenanga le tala le tupe. O lo iai lava whailo ilo e fua iai le tūlanga le tamau a inga o Samoa. Po o le lei, po o alu i luma, po o a ngai fo i tua. O le tamau a inga,
o loo si tia pea le tātou tamau ainga. E tu sai ma wha maunga ma wha iloilo. I le tau sanga wha tupe lua o lua whalua o lua lima. Sa wha mauina le wha tesi ma le lua pasene po le tolu tesi ma le ono piliona tāla. E o mai a te se ma lua o lua lima wa si tia le tamau ainga le tasi tesi ma le balu pasene. Tau o le soifuanga o le wha iloilo mo Samoa. Ina ia aua ne isili atu ma le tolu pasene le tau o le soifuanga. I le tau sanga wha le tupe sa wha mauina i le tasi tesi ma le iwa pasene. E o mai a mati lua o lua ono ua pa u atu i le tasi tesi ma le lua pasene. O tupe wha leo leo no wha mauina i le tasi tesi ma le ono sfulua piliona tā la. O tātou tūrisi po tangata tā whao mai whafo. I le tau sanga wha le tupe lua o lua whalua lima. Sa wha mauina le lua se lau ma le iwa afe. Pai tau a wha i tūrisi asiasi mai Samoa. Ma tupe maua sa maua mai ailo na wha inga ono se lau lima sfurmalu. E o mai a mati lua o lua ono wha mauina le au wha i tūrisi. I se lau lima suvalu afe. Ma tupe maua ilo na wha. E lima se lau sfulu ono miliona. Ai a tātou tupe wha momoli. Le tau tua tua vai a tātou tangata. O lo tau tua ai tau malele mai atu no i whafu. Sa wha mauina ai lea wha inga o tupe wha momoli. I le iwa se lau tesi ma le ono miliona tā la. O ai tā lafu. O lo so longa le lei le tātou tongi ai tā lafu. Wha maumaunga o mati lua o lua ono. Wa iai nei tātou ai tā lafo le mālo i lona wha. E ono se la wiva sfuluiva. Tesi ma le 5 miliona tāla. E tusa lea ma le sfuluiva. Tesi ma le 5% o tamau a inga o Samoa. O se tasi wha ilo ilo tāua. O le mativa ma le le tangolia. Ma le le tangolima. Po le tātou multi-dimensional poverty index. Ma le vai tau sanga lua o tasi valu lua o lua tolu. E tusa ma le 5 tau sanga. O wha mauina i le wha iti tia le whai taua wha i tangata. O lo a fia le mativa ma le le tango 5. Ma le lua sfuluiva tesi ma le lua pasene. I le sfulu 5 tesi ma le lua pasene. O nei wha ailo ilo. E wha avae ato atoa o na maua e tangata po ainga. O abanoa mo mana onga wha avae. E peo mea ai, o soifua maloloina, o fale saunga le mō ma male puipuia, whapea le sua vai mama, ma le ngafa tau li maina. Ai al fesili la o fionga i le fonga fetalai. Ai longa i eise mativa i Samoa. O lo o fau masoloi le tamau a inga o le atuno. Ma o nei wha ilo ilo, lo o momoli mai ai se wha lo tele i tatou uma. Ai mai se tātou le Palemene. O lo tūlanga le lei le tamau a inga o Samoa. Ai ui le tūlanga lo iai nei. E le mawhai o na tātou walo tamala ai le tāpenanga o Samoa. Mo aso le anga. O le vainga mamau ilu i tau mawhawhita au le lalangi. O lo tutupu pea. Lau fionga i le fonga whitalai. O tātou moli mawina le tai whanae. O suinga te tele. Ma ua fia ai lo tātou atuno. O wha mai pipisi, o lo fea ngai pea malalang. Ma ua o mai, o na ave malu losi Samoa. O le wha ngota wha sol tū la fonoina o le sami mangata i whale. O taua ma fe vai vai inga. O mala whale na tura i matangi mafui malolonga. O suinga te tele, ma le ma ale ale o le tau le lalolangi atoa. O lui taua upo whaia malo, ma tupu ai le vai vai ai, ma le le mautonu o se atunu. O fuala au whasaina ma le aisa, ua se sau whaafi. Le sawa aina o tina ma whanau, ma le leilo loa o alo ma whanau iti. O le si itia o solingatu la fono, onga, i le wha o matia o le soifua, e wha o ngā ai la au malolosi. O lui tau ma whaafi tau li onga fo e ona tūla i mai. Ua tā pena i fo i le malo.
e tau ala atu i le tātou tala le tupe o lo whaatala noa ina nei. E au fia ai tupe alu le fuafuaina o le unforeseen e tusa ma le 12% o le au whai o tupe whaari i le au whainga e tolu sifulu ma le 1 miliona. O vai ngā tupe mō whaalawelawe whafose o le lava o whaasoa i le tele o matanga alwenga. O lo iai se vai ngā tupe tusa ma le 2 miliona Amerika whaale o leo. Mai le whale tupe le lalang pe a whai e tūla i mai ni mala whaale nā tūra. Se 10 miliona Amerika o lo whaale o leo pea mō vainga te tele pe a whai e tūla i mai. O tupe whaasao mai matanga luenga tai tasi. Whaatasi ma tupe mai isi pa anga o ati na e al malo. Lawa fionga i le fonga whetalai. O so o tanga ma o tātou pa anga o ati na e matu wata o tele. E le lava le tamau a inga o le tātou watunu. E whaatino ai ni ati na e te tele al malo. E peo au wala te tele. O fale a onga, o fale mai, o wafu. O tali ngālu, o le whausi e ina o malai wa alele. Ia e peifo i ona iai le tātou wati na o le whata noa i alau. Ma fuafuanga e toi wha alelei le taulanga i sana lunga. O le wha maunga fo i o lo iai nei, e tusa ma le 2% o le au wha i o ngā luenga whata wofo ati na e te tele, o lo wha tupe ai pa anga ati na. O lo wha atino ma maua ai tupe, a tātou kon karate tangata Samoa. Lau fionga i le fonga whetalai. E tā uai pēa le tātou so o tanga vāvāla lata. Mā tātou pā anga te tele e pēi o le ADB, o le World Bank, UN, Australia, New Zealand, Saina Japan, ma isi a tātou pā anga. Lau fionga i le fonga whetalai. E tūlanga ese le paketi le nei. Pea ona whailo le taimi o whano, o le li mai lea o paketi. Talu ona o tūla i mai, o le minista o tupe. Ona i se a. Ono o, pea ona sau noa fo i a fionga i minista, le sa se e lua o le minista o tupe maua, ia o la fonga, ia ai mai se fo i o tiute. E mai ta wina, ua mawhai lava ona maua le biliona, ia tātou lava tupe o loo sa ili te tono Samoa ne mai o tātou lava tangata. Ua tu ese ina foi, nisi o matanga luenga, iau fia ile matanga luenga o la fonga, ma matanga luenga o tiute. E peo na mai a sau noa i aile fionga le minista. Ma le tau sanga fa le tupe fo ile nei, lua olua 5, o le tau sanga fa le tupe le nei, sa whaapea o na toi whaamalo sia pe enforce i foi ia le tutongi mai o dividends tu ua matala whea ngai a whaalapu tonga uma le malo e tu sai mata iala ma whainga whaavai. Ua mai a whaamanino nisi o fionga i minista le isi vaenga tā ua o le whaamalo sia le compliance ma le tausi sia o ta iala o whainga whaavai matu la fono. Ai mai se le una ia o tūlanga i le au nanga pātangata whainga luenga le malo. O le tūlanga e au fiai ma le sitia o tupe maua e au ina e matanga luenga taitasi. Mai a lātou au nanga whaapisinisi o fuatu, mo le atunu e peo whanua lisi o laisene pisinisi maisi. Lawa fionga i le fonga whetalai. O le tātou ati na e le tū malo, o lea ua 2 miliona. O le se lau ma le 2 miliona i lona atoanga. E te le se tamau a inga o le a whaasoa i tū malo e 5 fultas. E le ngata i tū malo taitasi. Ai pe tusa o le 2% e toi fo i mai lava i le malo e ala i vaenga nei. O le GST lunga o loa mau au nanga. O le PAYE po la fonga whaaltu la fono tangata whainga luenga. O la fonga o tiute. O la fonga o pisinisi lai seneina. O le nupi whama le ECC. O le tele o pisinisi la iti. O le a whana nau mai. Mai tutono o le tatou wati na ele nei. Ua si tia i fo le numera o tangata whainga luenga mau tutono.
ua ausia le tomai ma le agavaa ese o nuu malalafaga ua iai suiga lelei ma manuia o le soifua malōlōina tulaga o aʻoaʻoga ma le soifua manuia lautele. O le vaaiga mamao a le faiga mālō lenei e pei ona faatuuina ai le pulega mo le atinaʻi i tumālō e tatau ona iai le taimi e faamuta ai le tuuina atu o le soasoani a le mālō. A se i tuu le avanoa i tumālō se i toe faasoa mai i le mālō e ala i ana ala ngā tupe maua o lona uiga e tāua le silasila o tumālō i atinaʻi e toe maua ai le tupe fasili ia po tatou profit generating projects. Laua fionga i le fonga fetalai ona o wo'o mai lea i nisi o fesili sa tuuina mai e nisi o suyus fono i ni a'afiaga lelei ma ni a'afiaga lelei o se tala o le tupe ia po le faatupulaʻia lava lea o tatou budget surplus sa faia o sa ililiga 10 tausaga talu ai ia o deficit a le tatou budget ia e iai tulelei o le deficit o le budget aiai foʻi ona i tulelelei ona i tulelei o le deficit o le budget ia mautinoa ai e tino o tatou lava ia tagata e saʻili vaega tupe ia ae e le gata foʻi lea o le a le aoga o tatou paaga o loo tatou mafuta ona e mautinoa e lē mafai ona gafa taulimaina i le tatou faasoa atinaʻi tetele o loo tatou taumafai ai atonu i le tapenaga o le faiga palota talu ai sa ou faalogo ai se atinaʻi tele sa faapena foʻi ona faailo e fai atu le aualalau papa agaʻi i mo le fanua e tau i oisa vaʻi e lē mafai e le tatou tamao aiga ona faatupe tatou te faalagolago ia tatou paaga mai fafo e fesoasoani e o foʻi le totogiga o tatou aitalafu o le ua alu i lalo le totogi o aitalafu ua ese tuaiga a level lea ua iai le tatou totogi aitalafu ma ua lē toe mafai ai ona toe agavaa tatou i le selau pasene o grants ina ia mautinoa ai e mafai ai ona faatino o leo tatou toe foʻi 5% grant ia 5% e mafai ona faatupeina i no gā tupe e māmā tului ia laufioga i le foga fetalai o le mafuaaga tonu lea ua fuafuaina ai le talafaatau o le tupe i le faasiliga o tupe faalu na i lo tupe maua e tusa ma le tolu tesi ma le tasi pasene o le tamao aiga o se tulaga e gafa taulimaina pe a faatusa i le tapulaʻa o le 12% o le tamao aiga lauafioga i le foga fetalai ia sa fasiligia foʻi le tulaga o le faatupeina o le faasiliga o tupe alu na i lo tupe maua po le deficit e pei ona faailoa atu le tatou fiscal strategy ma le tala o tupe folosia pea i tausaga taitasi o le faatupeina o budget deficit e aofia ai le kako general budget support o loo tusaʻo mai e tatou paaga mo le atinaʻi o tatou cash reserves a le mālō i lalo le matagaluega o tupe o nonoga tupe mamā iaiga o vaega ia e tāua tele mo le tapenaga lauafioga i le foga fetalai sa fesiligia e nisi o sui le gafa taulimaina e matagaluega ona faatino o galuega o loo au iliili atu ia latou fua faatatau po faailoilo ia po tatou key performance indicators pe a faatusa i le tuʻitiitia o tupe faatatau mo galuega faatino e fia faamanino mo le silafia o le maota e lē tatau ona iai se a'afiaga o fua faailoilo ona o le faaitiiti ai o tupe faatatau po le avanoa o tagata faigaluega o loo tumau lava le una ia le mālō ma tagaluega ma faala potopotoga uma ina ia faaauau le lelei ma le siitia o auaunaga faamalosia vaega e ave i ai le faamuamua ma faaogā tatau o punaoa ina ia mafai ona ausia taunuuga tuliloa auā se manuia mo tagata anuu o Samoa lauafioga i le foga fetalai e iai ni saunoaga na afea pe fesiligia ai foʻi le inflation ia atonu ua tele ia tatou saunoaga foʻi ia a le tele a tatou minista sa faailo ai tatou vaaiga o le inflation lauafioga i le foga fetalai
Ia, na fesilingia se tasi o sui, se fuafuanga le faltupe tu tono Samoa. E mata i tui nai, whaale tu la fono, tu lui ono no ngā tupe, a pisinisi la iti tau tupe. Ia, le taimi le nei, mo si le fia la wafionga le fonga fetalai, ia mai se fo i au sfono o Palemene. O loo whaanga solo le ilo ina o tu la fono. Mo le au wina mai lalo, le whaava au ngā duenga whaaton tono, le faltupe tu tono Samoa. Ia pisinisi la iti tau tupe nei. Ua mai atu sia, tu la fono tau whaau fia tolu. Mo le fale tupe tu tono Samoa. E whaaton tono mai le whaafoina o no ngā tupe. A pisinisi whaino no ngā tupe. O whaala potonga whaino no ngā tupe. Mo tangata ta ito atasi. Whaapea ma Iuni no ngā tupe. E peo na whautua ina e sui mamalu. Se tasi leo sini au tu. O le tu ina mai o nei pisinisi la aiti tau tupe. I lalo le vava ainga le fale tupe tu tono Samoa. Ina ia mata i tu ina. Ma pu lea lelei, o le tūlanga ma walunga o loo iai tului, o nei no ngā tupe i tono le atunu. Ua mai a fo i ana whaia whaatanoanga po a tātou consultation, ma i lato umai a fia i tū la fono tau whaaufi nei e tolu. Ai mai se tangata e whaia lato pisinisi whaino no ngā tupe, ma whaala po tonga whaino no ngā tupe mo tangata tai to tas. Ma o loo iai le fuafuanga la fionga i le fonga fetalai. E tu ina mai nei tu la fono tau whaofi le mauta. Ai le imaea te se malua olua ono po se taimi i luma mai. Lau fionga i le fonga fetalai, whawhetai mo finangalo whaalia a sui. E whatatau le anawa tau al tātou malo. Mo le whaalau te le ina o au nanga po le tau tua al tātou company va alele Samoa Airways. E ala lea i va alele te tele mo malanga whaavao malo. Ma fuafuanga le tātou malo, mo le au mai o ni tātou waalele te tele, po le kaku jet operation relaunch. O se miti, mani nau ta inga sa whau wau whau pō. Ma e tali tonu ma le whātua tua i le atua, o le atau nuu ai ma le manuia tātou fuafuanga, mo ni waalele te tele, whai maawe fua le tātou watunu, po le tātou national carrier, le Samoa Airways. O le taimi nei, wa matata pena la fua po le business plan. Ina ia mauti noa lona ngafa tau limaina. E pe ia ona sau noa le fionga i le Palemene le taimi o sola. O loo wha solo fo i ta penanga mo le wha lau iloa ina i atunu i fafo. Amerika, Samoa o New Zealand, Australia ma Amerika. Mo tātou tangata no Samoa o loo au maui i atunu. O loo fia whaiso lātou sau e teu wha whainga luenga mai aini a lātou tupe. I le ati na ina o tātou wa alele te tele o lo fofua ina. O lo ngā lua le komiti ma le ofisa o lo ia i Australia ma New Zealand. E tā pena wa e ngā tala whea ngai. Ia mauti noa o lo muli ta ia tu la fono anei atu no. Pe a whaatino whaalau i loa. Wa amatalia fōli sai li linga company konsale iei to mai whaapitoa i wa alele savili. Mo le ilo ina oni au wala tala whea ngai. Mo le whaatino ina o le anawa tau al tātou malo, mo le au nanga i waalele tele. Mo le taimi le ne, o loo te tala pia le abanoa, mo i lātou o fina ngalo, tu ina mai a lātou se leni mo le nei wha moe, ma o loo tau wala mai i le tātou utos. A tā lia le wha mai e ina o tāpenanga, o loo wha anga lue e le utos nei vai ngā tupe, ia mauti noa le mau ato se tupe wha opopo, i le taimi nei, se ia mai a fuafuanga uma mo le whaamatuina i tua o sea a le company va lele. O le taimi nei o silia ma le afa miliona o whaamauina. Mai anga waa i lātou i ne whaapoponga i lātou teo ngā tupe mai le utos. Pe a mai a le nei tau sanga wha le tupe. A tā lia le amata aloa i ai o le nei whaamoe. Lau fionga i le fonga fetalai. O te vai lupe ina lava ma le anganga whaaloalo a o se malure sa o lau fionga te mai tai minsta. Ia o manatu foi o tauna whaisina tātou malolonga o fōu mai malolua le fia fitulau. O na o manatu lea. La whatatia ese ngā ruenga al fono au whai tū la fono mo sina tātou malolonga lai titi. O le a whauau saunoanga le a fionga te mai tai minsta o tupe pe a tātou fōi mai le malolonga.
te whasisilatu o toe amatalia nei tau manga whono o whai tula whono. Whamarolo on side pa iol Palemene. E whatati esi tau manga whono o whai tula whono mo marolonga. O loo sao noa tari whai tau le fionga le minsta o tupe. O te tāparo o fionga le minsta mo le whao wino lau saunanga. Whaftai lau fionga I le whonga whitalai. Manatu fōi ua maus whasiringa malosi ale. Sui whai pule o le Palemene. Ia ai mai sei fōi ale tātou sa whainga. Whaua watu se tali ale minista o tupe. Lau fionga I le whonga whitalai. E leo pō mala e tupe ngau e tusa ma le iwa 12 miliona tā la. Ma ai tā la fwe sili atu ma le 12 miliona tā la. Talu onto e whaatino ina pisinisi o waalele tele ma tausanga e lua ota sfitu. Se ia wha muta aloa ia Iuni lua o lua. Ma o anga fo ia o mea nei o ati na e tele ai tu o noa. Ai o le anganga whaanga e tia ma le whaafta iai le alofa o le atua. I te tono le whaatausanga talu o na pale mai le whainga maa loo. Ua maea o na tutongi le sili atu ma le fitus fuluiva miliona tā lao nei ai tā lafu. O se tema lua o lua lima, sa tutongi mai ai el Samoa Airways le dividend, e tasi le miliona tā lao il tātou malo. Ma o se taimi mua lea, talu mai le tele o tau sanga o mawai. Pato a mawhai le tātou kampani van lele o na tutongi mai se dividend i le malo. O lotu mau pea le lei o le whatinonga Samoa Airways ana pisinisi au tū. E au fiai fe malanga inga I le vāo Samoa matutuila. Au nanga I malai wa alele, mauta fe avea I whaleolo. I le amatanga I ulailu o olua ono, o fofua tau nuu mai ai le wa alele, Twin Otter. O whafo I kānata, I le tau e 12 miliona tāna. Ma se tasi lea o waalele e lua ua whaalelei ato atoa. E au noa mani ai tā lafu. Ina ia si iti ai le saunga le mu male le lei o le au au nanga. Lau fionga I le whonga whetalai. Ua whaalo e Samoa Airways e vai ngā tupe tusa mal 10 miliona. Mai ana lava tupe maua. E whaalelei ai masini ma seta. Wa mai a foi ona su e tusi o li poti o tupe mo tau sanga wha tupe lua o lua tolu ile lua o lua lima. Ma o le atu ina mai le Palemene. Ma wha mao ni aile si itia o le manuia o le company. Ma le tūlanga ngau i le toe tongina o ai tā lafu. E ui le mawalunga le tau o le sua au utalu mai a mati lua o lua onu. E le si itia lava tongi o pāsese. Pe wha iti itia whai ngā malanga. Ma o le teimile nei. O loo whaawau pea, ana au nanga masani le vāo Samoa na lua. Lau fionga I le whonga whetalai, e peo na la ngā e nisi o sui mamalu. O loo ilo pea le tātou kampani se fuafuanga, mo le toe amatalia o malanga whaatulanga ina mo sava. O loo to ala ititi le ilonga le taiminei, o na le si itia mawalunga whaafuasei o le tau o suao. Ma le tuai o na tau no mai o le tātou waalele o loo whaalelei a ma whaafoi kānata. O le whaamoe I a mawhai o na whaatau no ina le nei au nanga I se taiminata mai. Ai mo le sila fia le maota, ma Samoa o loo whaafonga mai, o loo mawhai lava I le taiminei o na tongi pau le waalele. Moni malanga mana o mia whaafose I le vā o le malai waalele I maota, ma whanga lii po whaleolo. Lau fionga I le whonga whetalai whapesu I mamalo le Palemene. E peo na o tā ua mua. O le seotanga ma tātou pā anga o atina e tā ua tele. Sa whea le saunoanga se tasi o sui mamalo. Ma tā ua ai se tasi o pā anga o tua le malo. Ia, malia whenoa lau fionga le sui Palemene le minsta o tupe o lo tulai mai li whau la vea. Whale ata tōru tuatu le wanoa. Taftai lau fionga. After foi le fiongali mata minsta ia mo le ona lesa ta uela la ungale ta to valele ia e mai se te mil nei le o ta to o longo mai ta to le vecene le to sa ia ulai ona o le tau suau
lea ua lele mai le Qantas. Lea la mea fasili ai le fionga tamata ai minista. O le ale arrangement le fai ma le Qantas. O le ale freedom le fa o ngā. Ona a fai o lea i fuafuanga e toe whaawau o tātou wale. E ono fai ngata al te minei wale o whaatanga e tātou ma New Zealand leo so mai New Zealand mai pāsese sau nei. Pea luatu. Ia o lesi vaenga. Ia. E mo i lava i le ta lafu lea e iwas furu man tupu milion. E man tō foi. Lena mai le vale leu tau nu mai o mai Australia. Ia e tue wha foi. Ia te mi tonu ale alea na matua tere lo tangata na malanga mai. Mo mia e tātou. Manu e le umian fe roi vale le lea e tongi mula i ta lafu mo manisi vale le se lua pea. Ia ai o fasili lai nai lau fiong. E o le ale arrangement leu fai mal vale le lea. Le Qantas. Le ngata i lea. A la time frame. Lea e fuafua tātou malo mo sa valele. O a lea te matau i lau interview mun muli. Au whapea mai te tono 5 tausanga pea. Ia, pe e fite na i marifina ngalo le. O le malo. Ia, nei fesili nai. I le valele lau fionga na le sau langaina. Ia, malo whaftai masalo. Ia, sei tuatu la vano te tai malo le tu lai mai. Tai malo. Tali atu le sire suima malu ono le Air Service Agreement lea wa anga i mei malanga le Qantas. O le whenga le wa whai, o te tala ila vanoa le mai le vale le mai Brisbane, ma Sydney. Vai sa oma. Ma le vanoa, e te tala fo i mor tato vale le pa whaonga le tato vale le. E le ai se tapuia o se tūlanga e se nono tia. Lango ina o le pula le mlai valele malato o ma whai al tātou aviation. Le matanga le whata ita inga mo tātou me Australia malanga tu sao. Le oso mai Brisbane, Auckland, Apia, return. Ape na voila le Sydney, Apia, Sydney, Auckland, Apia. Mai le whapoleina sui mamalu. O le ala fua vo le alu ai tātou. Pea whape whatau nu mai vale le usau no e le whionga i le minista. Ia, ai, malia ia sui ala il tueta ua tātou vale le le ntue whafoi. Le usau noa le taitai le tua ngai, por taitai le nai tu, tātou tai i lumba. Au tau sila na le whai unga na whai. O manto tongi le fetus furu, la lata le valus furu miliona. Ai toi fa aru la se furu mon tupu miliona e fai mai e tuino aras. Ono no vingo. E le la i titi la le na luenga le na fai. Ia o le wata tu tera no le reality. U manto tongi ai talafu. Toi fa fau vale. A le la ta pena tato vale le fau. A tato mali ia a tonu ni na mate matenga mana foi temi. O le wata to o mal temi nei. Le wa fai first dividends. Urua i dividends mai le fia o tausanga. O le fatua mo mori le miliona ta la mo tatou tupe faa sao. Ia peo siau tu efsoso ni atulna le fsile sui mat. Ia, o le watali le taitai malo le fsilia falatatopu, AGC vai se mai valele falatatopu. E ta ua tele le meta upu le valele le sau le Qantas. Peo no fai atu. E au ngā mo tatu tangata. Ai o le pawal melo fiwa mlama lo fionga. Po le kongu le arrangement le sa no wa fai o se code sharing. E se tau nei stato valele. Ai fai o le whaatanga Australia. E lele ma le taimi nei ai le sa ko valele. O le mela na le te fia mana mai wa le ngata whaatanga ko tato. To whaatanga mai New Zealand. E pe le vala le te fia mana mai. Ai e ngale le sa o va mo tangata malanga. Ai mo le anga ila iluma o le peo mena le te fia fisili ai mo le whaarala. Ia, toi tūlai mai le whionga le li Palemene. Pa wale tūlanga no fisilia i le pula le mlai vale. Pe iai se afianga le mea le te atunga luai, fe mei le se afianga. Ta tala le vano leo mai ba Australia le Qantas, a whaifo le tato vale, le ta tala foi le vano. Ia meo le utena o whainga, meo whainga tau vanga. A le manu lau tia tato, e whairo tato vale. Tato ilo umalawa. E o mai tangata e where lei tato vale.
ona leu mautinoa e leu fai share tatu tangata le se via lu se va le iso na share mal fa mo na male taunu unga le na fa mo ina ia maua va no a me le utena le tele o va no e von tatu tamu fai le direct flight to Wellington Christchurch ma me umana a le pamtalanga nan tu ina mai ila to lo to verta to mtanga luengo le aviation ya malama le vai nga le utani manino le tai o malo si vai se malatu ya o lo tu lai mai tai le tu ngai ya tu lai mai da se me o se me tau vale lo ya lo me tau vale menne o ai te tau rights ele le tuelta tu va Australia le me foi va Australia ya tato Manuinga le tu mau ia le fengenga lea fa pena foi la ma Amerika tu mau per fengenga le tato le atu tato va le me foi le va Amerika va ia mai tuila ai wole las tato va le la wa vel tato right te fa wa we fa ngai fiti ena ia lele mai fo tatu tangata a le tautua mele o valele o le faingo fia le o mai ai tangata turisi le nganga le o tatu na il tatu turisi o le mai la turisi ma o tatu la tangata e te le tatu business e maua a tangata hotels o inala le manui o tatu e maua mai ai e a fa pe fo I male fengo fio tatu tangata o na malanga I fafo mal malanga mai e o le tunda taua la o fenga fong talai ia fengo fie o na malanga e tai mi nga wai o le tano fo la le ngau o na tau tonu na le pulenga I fai a le leia la le feeling o pulenga e li se mette o le ngau o tulanga na la ia fo fiti la to o la to watangata o le ala le me le ale ia fiti ai la tato lo se fulu va o fiti la wo ia talo mai on la to pu fa la ta fio tato va o lo lo wing o tato le so ni fa tu po ia va o fiti o le tulanga foi la ile ngau tato ai a fa tulanga lo il manuia tatu tangata male manguia o ka ko pisini se fa pena le hotel le vainga e mene o valele a faila tolu le fainga malo e le anga le me o le afo yo le o le boyo le vala la no to e tom fai mo se va o le lo le taua lo venga al fon ftelai o le pesa fu e talaf e to ya valele ya la to e talaf ai masal te milea wa to te talai ia vale se malanga ina o le covid a o le we ai le tatu fenga na to suafe ia le fo le lisi mel machina la mele we ai ya sonne e kai milion al machin ele tongo tatele ai man ia mele la tatu iai pena le va vete punia tatu va al va io o mai e le se va fo I kako ben sa no ia ta il malo ben le no tutti lot per sa na meta fa ata la le upuna fa la la ma kupiai e le company va le la tatu fa ai no tatu va pe le lo tu le le wa ma wa tonu fole finangalo la fionga le te tai le tuangai ia I for mana tatu fa se ia mo ia va ngor valili yoi ia a o le to fa fonga ia le wa mo tu pe mama le wa ma tana mo tu pe mama ale sa mo e weis le vo tatu se e tu lumo ai tatu la fo ia ile malo lo tu la mai ia la to fu fanta wa aka ko ko nge kala ngor valili le wo ka usanga wo ko fa foi ia I longa o tatu ta I luma pe o launga aki e pikopo. Mele, tu lai mai lau fionga le minstafa o au lau saunoanga? Lau fionga pe mo stafa no. Ia, e se mai le valele, pe
Wa le fa ya tu fa unga no fo tato madlie o le wala fo le malo e te fo tato lo to fa fonga ye o le se anga luma le aya fa pete fina ngalo fo i ala tu pele vono si pupu al fesili la fianga aman mole la fianga to mai tai minister sui Palemene fo la le timeline le to te vai bingo la tala mata la se ata fa te tai se taimi la te mai tau sanga nei tau sanga lea e ono mo se tato va lele ale o mai tau atu le mo le fase lau fitu lima afe mai ai la to a matana invest yai ya te vai tu yai pe foi na tau la o tau talanga na e mo le ai e o foi le fa to pela wina ai mana ye na o fa longo tu I feel very encouraged by lo sau noanga fa pe o yai uma ia fai uma le su enga we for company lo hire mai e fai le su enga po ame mana mia ya pa na se facility e tau te vai ai lua tolu tau sanga wa masina wa upua e lava e fa lele e foi mai tau pa pe fai ungol tau sanga nei fai ungol tau sanga le ya se sau no mai man fa lo lava ya fa wa sau no ya se to tu ai te malo e te musu atu e fo i tu tal anga le ana sa no ta yo le tu ngai tato fa tu na ia na te mo sola ai sa ngai mai ai o le tai le tato fu nga le u fai ale to si sila mai o le tali mai po afa ono sa ya o le upu le na ta u fo langa u mane na fai tau sanga nei le tau vai ale la to te vai me o le tapen business plan wa uma mea le tapena le taimi nei ya alfa manatu atu na isu i ros sa no e le se me tapena no fio le tapena uma ale fuava ia le utatu ale utatu vai uma to tongi tatu ai talafu ma wala divin salva le o mena ta te fia vai e mortato company vale le foi le fa tu sere company fiti sole fast food kausanga kosu kausanga o develop le fiti ia le lauta to va ele tasi se vale le fo vale le me e lava me lo sa che to ta penatul tato Samoa Airways ya tu atule avano lo fiona te mai tai minister fa wa sauna Whaftai lau whionga le whonga whetalai, manatu fōi o nā ua malama ia vaenga umai peo na fsilingi a ngā i tātou wālele ia o le to aiwa masina talo tūla i mel tātou whai ngā mālo e fōi wai ia tātou fōfuanga mo le anga i luma. Peo na o tā ua mua o le so o tanga ma tātou pā anga o atina tā ua tele. Mai o le sa whea le se tasi o sau noanga sui mamadu. Ma tā ua i se tasi o pā anga o tua le mālo. Ma whapea mai o se whamatalanga mai le ADP e whatau le atina al vaa lele o lo fofua nei. O lo i tutono le Hansard whapea o whai mai le ADP, it's a financial risk. Ia, e popo e alo tā ofi lau fionga le whonga whetalai. Ina nei sa ia fua le maa ave le fua. Ai le se wha mauninga o nei whamatalanga. O lo o talto nuina pea ma mawhana e whai ngā pā anga le tātou mālo. Ia, ma le tātou pā anga le nei o le ADP. Lau fionga i le whonga whetalai. O lo wha mauina le tele o saunoanga nisi o sui mamalu. Na o le ati na e o le waa. Lau pāsese o le Aurora. O wha mauina foi u penga te whailangi le mālo. Le talia le ofisa sili o pūlenga o wafu mtaulanga. O le whaalinga le nā o le tāua o le nei ati na. Mai le fuafuaina o whai unga na whaia. Ai maise o le sona tāua e toe pōpō. Ma wha malo si ai pēr whainga whaavai. Ai maise le vainga mamau le malo. Mo isi fo ia nā tī nae i fuafuaina. E wha mawhai se tali atu i lo tūlanga wha minister mta ngaluenga wha laputonga. Ma o le minister fo i umia sea i wha laputonga ni le sona. E matai tū pēr le malo i le fuafuaina o nā tī nae. Ina ia solo le lei ma le taiala mo lumana i manuia o Samoa. Ai le ngata i lea, o le anava tau na mafua ai o na whaavai, i whaalaputonga e nei al malo.
Lau fionga I le fonga fetalai, o se vaenga tā ua I fia whaamanatu. E lua lava au wala o lo tui nā tuai au nanga le mālo I si o tātou watunu. E ala lea I ana mtanga alwenga mwhala tonga. O matanga alwenga I whainga whaavai li o aitu la fono, policy making and regulatory role. A o whaala putonga I au nanga tui nātu, po tātou service delivery. Ai o lo iai fo I au wivi ale mālo, o lo whaanga I o iai nā ti nai, ia po tātou CDC process. E au fia ai le matai tuina o nei ati nai. E le ngata I le fola o vaenga ma oti po tātou sector projects monitoring. Ai o le matai tuina. Ia, malia whenua alo whionga ni stau tupe o lo tūlai mai le tai o le tuangai. Leo o matau le saunanga al minister. E whatau le vaalea na whatau mai. O mai e se tusi whalau loa pe whase ai, whaurulunga o ntanga luenga. Ia te waia, walawa whasi silanga al palmia. Asa ulor whasi silanga al palmia, woma. Le tulanga e le toe o mai o whamtalanga. Be e whatau te e le whasi silanga al palmia. Ia mena e le talwhengai. Ia pola. Mele le tauna toe o iai le saunanga al minister. Ia, whamālau lua atu sui. Leanga o tiu te tau ave lava leo le minister tupe la tau. Iena ne e whaitau fo I se tūlanga o lai. Atali al Palemene ia e peano fet. O le collective responsibility le whakapeneta. Pe tali le minister tupe pe tali le Palemene ia o leo o whasisilatu. Ai leisi anga whapena e whaitau te leisi minister. I le whaasisilanga wa mai ona whai il Palemene. Tūlai mai lau whionga le minister sao no? Whaftai lau whionga le whonga whetalai. Ia, unga o lo utau abe ina I le tūlanga wha minister o tātou MPE. Ai pe o vaenga I o lo utau mwhai wha manino atu. O ani le sona tāua, tūlai mai. O ina e pōpō wai wha I unga le tātou whai ngā malo. I nisi fo I tātou wati nai. So, o vaenga la o lo wha soa tuai. Ia e tāua. Mai o le whai unga le malo mo le vaa. O le isi lea le sona tāua e whaopopo I mautau abe mo isi ati na I lumana. Mua, e tāua le tatai o ati na e mafuafuanga whaalaputonga I lunga le anava tau na whaavai ai. Ai le ngata I lea o lo o iai le fuafuanga ma le taiala mo lumana I manuia o Samoa e te tau o na lalanga whaatas. Lona lua o se vaenga tāua lea e ave iai le whaamamafa o le whaato whala inga le taitai fono. Ma komiti whaatono whaalaputonga taitasi en malo. Ai mai se ai o le whisota inga vāvala lata ma minister ina ia soa le pule. Ma manino ai au o whala I ati nai. Ia mauti noa o ati nai una ia ma si itia ai au nanga le whaalaputonga. E o ngā tusa mana tūla fono ma whainga whaavai. A whaia se ati nai a vea ma se teo ngā tupe po se investment. Ia whamauti noa le komiti whaatonu. O loo wheso o tai le lei, ma le mafua anga, na whaavai ai se whaalapotopotonga. O le whaataita inga lata mai, o le tatou pūlenga wafu mataulanga, o so o se ati na e whama ite ma fuafuaina le komiti whaatonu ma whaalapotonga. Ia mauti noa, e au si aila na sini au tūwhaltu la fono. O le pūlea ina lea wafu. Male mulimuli, a whaiwa ieni tupe whaasiri a whaalaputonga mai whaatino ina o lātou au nanga. O loo manino lava tātou whainga whaavai al tātou MPE. Mo le tufa ina, ia o tātou tupe whaasiri, po dividends. Ia, manatu le sae le nao whainga mea. Ai maisa nau ta inga o tātou malo. Ina ia mawhaia I lava e ona I tūtino. Ona toenga lue ina, ni tupe whaasiri. E fisosoani ai isi ati nae. O le malo. O isi fo ile sona. Ai mai se isi ati na etele. E pei o malai ba alele whaitu langi po tatou regional airport mais. E au ngā tele mo tatou malo. Ai mai se te fono. O komiti whaatonu ma pūlenga whaalaputonga uma le malo. E whetu na ai a lātou whaatou whala inga. Ai le ngata I lea o le toe whaamalo sia o le usta ia o aia inga.
au waolo iai lava li poti am tanga alwenga tupe mal tato MPE. E ilo ai ati nae, ele ngata ilo na so tanga falfa vai, mali fa le tula fono. Ai o le taunu unga fo i o nei ati nae, i ona tūlanga o au tele. Ele ngata ina ia wha manu i nai le tato watu nui au nanga le lei masili atu. Ai o le ai tupe maua i whalapatonga. Ai maise, o le tufa inga o tupe whaasili, e toi tu ina mai le tato malo. Staff sitting yes tasio sui mamalu le faso so ina o tupe mal community service obligation. Ia po tato 5 miliona lea po CSO. Whaalapatonga o malo si anga wha il tise le EPC. Ia, mali e whenore ni sta, i olo tu lai mai li whawila vea whale atu tō. Ona leo me e sere fionga le mista ma le MPI le sa ta uat. Aftailo. Ai li a mai le va. Si le fia le pule le MPI mai la tu na matu tala no public accounts. Au fi sa ai. O fea e a mai e feng fa vai le o tu ko mo foi mai le va. Long le coupe. Long mai o el Samoa se pine coupe i mai le va. Mai spa. Long mai si e so il malo, e si e so il malo. Fenga me le feng fa vai fo. Fenga e me va. Na mo le nga fa kanga e oi. Fa kanga tom tanga le nga le feng. Lua. Ala sa fa ko nga pa u or cherry fo le IPC le wo la lo cost. Le wo mal coupe. Le la wo ko la me ke le fa le ko mo le wingi. La wo fionga. Ngai va nga sa avi e ka sanga le la o me ka coupe di ka sangi. Ka ke le ala fa inga kupe mo. Ke le ala fa inga kupe mo na mpi. Wa pa u mo la. Ka nu fa vai mai. Ale sa o le la o fionga. El mafu ang fa vai. Inga ia le va inga o so isan malo. Le vo ka o le regional airport. Ia nga. Ia kia ua ia kongo kilo. Fa nga mala vale ke le ngia ka fi wale nga ka inga nga wo ke le kupe alu ale airport. Kupe alu le kiuke. Kupe alu va ale. E kele mo office fa ni ia o fa ko ngai ko ku la fiong a o le va va ko fa ko ngai i de mengo mengi ali a mai ma fa la Tu da mero fiong ni minsta fa wol sa no Aftai la fiong ai le fonga fitalai ia o lo alu lava la o fola sanga nga ile sona o lo maua mai fa fitau li malu itau nei ona o le fo tau o le mai a ona tula ia tule le fionga ile Palemene ia tato fala tonga ia le spa ia pe ona e failo ina mai tulanga nga ile CSO e pe ona silingia ni sui e ia il tanto nunga le malo o le 5 miliona tala o fa nganga le tala tupi wala ba matuto ele e fa tupi nga benga mau nanga le PC lalo ta yala mali yenga CSO e au na fatino mo tau sang fa tupe lu o fitu e pe ona sila fio le nei tupe fa anga wa sitia ma walunga pe a fatu tu sai tau sanga ma vai ma e au ona sila fia o le fa mo nga vai nga tupe so soani el malo e tau wala atu i tato CSO o se tau vio au nanga mo mia tele o lo o foi na atu mo le manvia o tangata lau tele ai mai se lava nu o mafio anga itua o lo fainga ta o na o ia ile au nanga o lo nga lu fa tasi nei le mtanga luenga tupe ma le mtanga luenga fa la tonga le malo po le MPE e to ilo ma fa malo sia le ta yala le CSO ia po tato CSO policy framework ma le afaya fo in fa tanoanga ma le EPC ina ia manino vaenga mangaluenga e anga va ai le nei so soani Lau fionga i le fonga fetalai, sa iai ni manatu whaalia po whautuanga ni sio sui mamalu. E fetu na i pe ave ese i la fonga i lunga le tau suau. Ma e wha autu uma le tu inatu leo se so soani le mamalu le atunu. Ona le siiti a pea le tau le suau ua iai nei. Ai tal tonu tau. E ao on tātou tanga i mua le whaonga ina te tau le suau. E tau wala atu i awala ese. E wha i titi aile se ona whaonga o ta amali. Mon silfia, ua iaile Energy Crisis Response Plan al malo. E fata pula aile numero ta avale al malo. E faonga mamata i tu fo ile faonga ina, ile fai unga le vayaso. Fa pea taimi tu ato i tu la fa ingalbenga.
Le fo'i wa iai le fesoasoani e fa'agaga ai le vaega tupe o le selau miliona tālā i le talafaatau autua o le tupe e lagolago ai le saoga lemu o malosi'aga ma le puipuiga o le mamalu o le atunuu ia afiaga ma le si'itia o le tau o le suāu'u le lalolagi e tauala atu i le fa'atumauina pea o le tau o le tise ma le suāvai e pei ona iai nei ma o se fesoasoani tele lea i le tau o le soifuaga o la fonga i tau suāu o fa'avaina i lalo tulafono o fa'afoega o malosi'aga lua'o ia po le tatou Energy Management Act o le petroleum levy o loo iai nei le 10 sene i le lita ma o loo fa'amoemoe le malo e auina mai ai le 12 miliona tālā i le tausaga fa'aletupe lua'oluafitu lua'oluafitu e fesoasoani ai i le fa'atupega o talafa'atau autua le tupe e pei ona silafia o le si'itia le tau o le suāu e mafuli lava lona mafua'aga i fesuia'iga o tau i maketi fa'avao malo fa'apea fa'aletonu i au'aunaga mo le auina mai o oloa ma o lo'o afia uma ai le lalolagi atoa lauafioga i le fofoga fetalai ia e lē toe fa'ailoa le fa'agasologa o tala o le tupe se 12 masina o tapenaga sa afea fo'i ni saunoaga se tasi o sui mamalu le lu'itau o le tuai o public account sa'o lele lea saunoaga ma e lē fou fo'i lea tulaga o lo fa'afoga manino o fisili o matagaluega ma fa'alapotoga uma le malo e ui o lo'o iai fa'ailoilo e pei o le masina e tatau ona fa'amae'a ma tu'uina atu ai le kapeneta ma mulia'i le palemene mo lana iloiloga ma o le lu'i lenā e tauala atu i lenei talafa'atatau o le tupe ua talanoaina ae a le ta'iala ma le lumana'i manuia o Samoa i le fa'atuatuaina o pulenga lelei ma le fa'amamaluina o tulafono e pei ona mae'a ona fa'asavalia ia Samoa atoa o se amataga fou ina ia fa'amalosia pea faiga fa'avae ma tulafono tatou te mulimuli ta'i uma'i ai lauafioga i le foga fetalai ma le mamalu o suiusifono tele suiusifono ona fa'apena ona fa'ailo le latou fa'afetai mai i le matagaluega e tusa ai le ausia o le tatou piliona lauafioga i le foga fetalai e au manei piliona ai o lo'o iai pea le feitaga'i ma le fematea'i i le maota lenei e le sesē fo'i le mau e afua mai mauga manuia o sosenu'u e afua atu i le maota lenei le tasi o Samoa mo se amataga fou lauafioga i le foga fetalai ma le mamalo o suiusifono e lagona le agaga fa'afetai i sui uma sa fa'apena ona iai lo latou sao tāua i le talafa'atau autua o le tupe ona ai sea e tele pea mana'oga ai tumālo e 5 e le tatou atunuu ia ai o lo'o mautinoa pea ia o le fatoa amata le tatou faiga mālo manatu fo'i e tele ni vaenga ua mai tauina atu e iai le avanoa tāua e fa'atupulaʻia ai ia tupe maua i le tele o nisi o matagaluega e pei ona folasia e minista lauafioga i le foga fetalai ia manatu o le mae'a ai lea o le tali atu i nisi o fesili sa tu'uina mai e tusa ai o le tatou tala o le tupe ai o teleʻinofo i lalo e fa'aleoina le agaga fa'afetai ia o matagaluega lauafioga le ofisili sa o le ititi o le tatou matagaluega o tupe lauafioga to'ala ae maise ai fo'i o le tatou matagaluega o le MPE ae maise ai fo'i o le tatou faletupe tutotono Samoa o tatou faletupe atina e Samoa ia ai maise ai fo'i o le nupifa o le slack o le sifa o le utos ia ma le tatou Samoa Airways Samoa Housing Corporation ia maise ai fo'i ia o le tatou minista langolango o le matagaluega o tupe
Manatu lava e le whaingo fie la o tō ngā luenga. E momoli foi le anganga whaafitai ma tā ngā luenga uma ma whala tonga le malo. Ona o le tau wawa mea ina, ma le tuu whaata singa, o le tātou tala le tupe, manatu e le whaingo fie. Le alava, ua sa ausi, ma whaape nā o na whafonga foi ia sui le mauta, e tusa ai o le tāpenanga, ua maea ma whapaa. Tāpena whaafine tō anga, ia i le tātou matanga luenga, e peo na moli mawina i le so. Lawa fionga i le whafonga petalai, a tele ino foi lalo, ia se yo fo ia i lo i tū malo. E momoli ale anga al whaaftai, si o mātou i tū malo, tele o taimi e le maus taimi o te, aluai e wheiloa i ma le tū malo. Ai e loto tele la o tau whaipule, ia ona o la o tau tapua inga leo leoa. Whawhea ngai ngai so se whata whai tau langa i tutono palauritas. Whawhtai la o tau tapua inga ma la o tau tatalo leo leoa. Pulenga ali im whaipule mai tanga, e o i whai lalo. Whawhtai la o tau tapua inga ma la o tau whano no manu. Ma whaalo tele mai i la o tau whaipule, e manu i ai whaiva. Lawa fionga i le Palemene, tai o tātou mālo. Whaftai lau whaia ea i le whatau waa. Ma whaia i ona e au mai al whatua tuanga. O te tau ave ina ai, tiute mamta whaioi, o le minista o tupe. Whape nā foi, lau whaia ea, o tōwhia ai lau whatau waa, e avea masui Palemene. Manatu e le whaingo fia le fō launga talu ona o savali mai, i tiute mamta whaioi whapolkiki. Ai o te loto telepea, o loo iai lo tātou atua, e tātou te wha moe moe iai, e whape nā o na taimatali, i le fō launga o loo whaiane, laua fionga i le whonga petalai, whamalo le tau wata, whamalo i lau tua lalo, whamalo i a uputi ma, e nofo file mo wai le maota o Samoa, ai mai se i fo i tātou official fono, Samoa i lau tapua inga, whaaftai, manu te leina le afiafi, soifua ma ia manuia. O te manatu lea ua e mai o mamori mai lei a lau tuare tari pai pai. Ua mai a foi o na sui le ula a o se titi o e fatu. Whamalole lo tutele, whamalole le whalongolongo ti ngā i lau a fionga le tamaitai minsta, lau a fionga i le sui Palemene. O ni au po le atunu, e tātangata lava le ationgi, ia ai pati ta oto lava le whepo. Ia whamani atu na nufoa, ma lo ta wivi la o fionga te maitai minsta, lo fionga le sui Palemene. Whamalo fo il purisili, le ofisa sili o le tanga luenga o tupe ar tātou malo, ia ma le lautele o tau o lo ngā lulue le ofisa o tupe le tanga luenga o tupe. Ma lo whaftai lo tau tua tunu, le whalongolongo ti ngai le au ma le po, ma lo whaftai whamanuia le atua ia te utou mo lo tau vala wina. Ia o tātou o mai le siui o tali al kapeneta le nei vaenga o le afiafi, ia e pe ona whailo atu, ia o sauni mai le fionga i le li Palemene, te itai o le malo, ia a o le fionga foi le li Palemene, o lo tau aveina tiute, o le sa tu lai mai le mtanga luenga, o ati na ese al malo ia e whapena fo le tele o matanga luenga ngā luenga te tele. O le melea ia tu lai mai ala ufionga te tai o le malo a wani si finangalo na langa langa a o whanga solo le tātou tara tupi. Ma le whaaloro. O le atu le nganga whaftai tele i lau ufionga i le whafonga whitalai mo lo ua wanoa. E manatu o lea ua lilinga o le whangatia ua pau le tuau mafua malu. A ua lea ua ngase ata o malama. O whaifo fo i whana malama. O le taamilo sanga le la ina ua ngase. Le nei aso i o tātou whaiva lo filima. A lo tu mau pea le alofa ma le anga le lei. O le tātou tapa au sili le langi. Aua ia ne ia te i mātou le li ie. Aua ia ne ia te i mātou. A ia tu i nātu le vi inga i lau suafa.
o no lo alofa ma lo whamaoni. Se ale meu whai mai einu ese oi whea lo lātou atua. Ao lo mātou atua ua le langi lava ia. Ua ia whaia me uma ua iai lona fina ngalo. Lau whionga le whangstelai o manatu e a mata ina se whola sanga i le tari whai a le tatou malo. O lea ua mativa le whau o papau le laulau whasa vali o nalu. Ai tau te pēa le atua. E ona le mana malo na malosi o malava. O lo na alofa tunoa. Ua tātou taunu mai ai i le nei i tupo manuia. O lea ua maea o na fofola le fala. Ma ua fola loa. Le fala o le malo Samoa. O le fala na fau ao fau po. Sa velo iai tia o le tautianga. Ma ave iai le velo ngā aso ma le fatu ngā maa. Tō wha ma le uta, le moe, le whau tautanga o ma le whau tautanga lo loto a Samoa. Ina ia au mai maa. Te i tau whatu le whanga. Ma toi la lafo le upenga a Samoa le moana e au ni ia. A wale ta maua ingo Samoa nei mātai au. Manatu leo le au leto e whalo ina le awhaloloa peto e toso le manoa o leo wa umana sau noa le kāpeneta mamalu. Kāpeneta whiriwhiria na whiri tupetoa i ai Samoa. Tō whia lo mātou whatau waa. A wā taimi māso matai au whapenei. Natu fo i lau a whionga il whongstelai. O le ua umana whaala lanu pa ia o Samoa. Mai leo lua i aso na tala noa ai le tala le tupele nei e tau mai le fiapire nei. O umana whailo. O umana whafola. O umana whalangi. O umana whafonga Samoa. E ala ilo na tamau ainga. O uma foi na whalupe pa ia o Samoa e mamalu o Sam foi ngai le vea. A wā pa ia tau le tua i whawhengenga tau langi ma taitai o e kālesia. Whata whai tau langa e fia. A wā le tua manona whina ngalo i a Samoa. Tulau. O le whaua maea na whaalangi pa ia o le malo. Wā le fia o le fionga le ama malu o le malo ma tō whinga. Sui o le whono sui tō fia. Le whaama sinonga. Ai nane lau fionga le whongftalai ma le Palemene i o na vāenga ese. Paululungo mtanga luenga. Ai nane i lato uma na lufi me le lei. Le whasoa a wau. Ma le whasoa manino le ua tātou talano ina i le tai au maleaso. Ma ea foi o na whaalupe pa ia o Samoa. Pa ia tu mau. Samoa i saim, Samoa i sifo. Sama whai ngai le avea. A wā la tātou tū maleanga masani o lea. O le whealo aloai. Whaata mali. Whaalo alo atu, whaalo alo mai. O lea ua umana tātia ilo ngā tonu o le mautale nei. Upu matala e whaala lanu wai sama whai ngā o Samoa. O na umanatu leo le au leto e asa ina leo ngā sami wa umanasa. Ta oto a o seala lava ua o. Ai wau tu lai e tauia ina o pale. Ma ua watu le upu whai ue pale la e iai le tofa ma le whau tautanga leo tātia i mota. Saunoanga al kāpeneta mamalu. Tō whinga uma i matanga luenga mwhala popitonga le malo e tali atu. I au tau tulenga ma saunoanga ma marelenga upu matala whaali. A walo tau sao taua. I le lufi ina o le tamawa ingo Samoa. Mo mua na mamori lo nganga whawhitai. Samoa malau tāpua i mai. O ai le tamawa inga le lufi le whiawhiri nei. E leo sem tamawa inga o le malo. O lou tamawa inga Samoa. O lou wafu malingi ma lou wafu toto. O lou tautua malo ma lou tautua e kālesia ma lou tautua atunu. Leo o mato o mai sei tau whātū.
Matau mati ma whaatulanga, po whea ngai ai tau rumanga, o lau pule whasoa. Tofi ai o mātou tangata. Se i whaile whasoa ina ia manuia Samoa. A o lau taulanga Samoa, sila le atua. O lo wafu malingi lea, tula iai le whainga malo e whasoa. Ina ia manuia Samoa mai le tangata whatoa whanau mai. Ia o le tangata ua sina alo na soifua. Whawhetai tele i outou whaiva na lau sasaa. Sapi ai le whale o puna oa ma tangata i loa ai i le lalolangi atoa. Talu o whaiva alo whirima ma lau taulanga. Whawhetai. Mori le nganga whawhetai tele i le tatou whainga malo. Lau whainga luenga le malo. E whesui ai whainga malo ai tu mau o tau. Whawai le nā. O le mati ina ma le whaasolonga mai lea nofo inga, ma lea nofo inga, ma lea nofo inga. O tau a tau fie le malo, e tau tua le atunu mai lea teimi i le teimi. I au tau mana tua, e au le tau ola, au fo i le whangota. Ai a mātou nei, o tau fo i tai au. Sila le tua i lau tau ngā luenga na whai. Sila fo i le tua wa le tangata e lulu ma le whamaona. Sele la vai e. Mori atu le nganga whaatei tele. Au lulunga umam tanga luenga le au whai ngā luenga atoa le tātou malo. Mai o na ao se io nei. Tātou tala le tupe lea ua fola i a Samoa. O le tangata malana. O le tangata malana whasoa. O le tangata malana a puti. O le tangata ma le whasoa ma le alofa. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. Mori le ngang whawhtai. Lau a whionga le whonga whetalai. E tate tū lava a tepa le ata. Ai sea. E mana tua pea le tātou savalinga. Ine nei ono sfulfata usanga. Le mawhaina ngalo, ai sea, o le malo na whauao, whaupoe o tātou matua. Upu whai o malo, le fo e, sa afi ni si o sui le maota. E mana tua pea le ngafa lea, o la le ngafa. La ngasa iai matua, o mai tātou tenki. La le mena la tō whai. Na ta pena le ano fale le nei. Na la tau ta pena le tae ao ma le fiafi le nei. Ina ia tau nuu au ngā tupulanga o le nei teimi. I le fiafi whapene. La le mea le utato mai tau ina. Na le vi inga le atua. Na le vi inga ma le whawhetai le atua i le lato taulanga na ta pena mo tato. Ia awane ngalo. E le lilo fo i le sila whanga le atua, e le tātou savalinga. Amuia le tātou vai tau. Ma le tātou mai tau. Awa o le ngā luenga e tala mea whaasolo, e tuu whaasolo foi. Mai le taimi le tangata malona walawina. Au lau mai tau. O se whamanuianga mō tātou ma le tātou no whainga. Se fulu ma le valu le nei. O lo tātou miritino, mō tātou whaitonu whatasi manisi o toi utai o le tātou mota. Te lei loa pena tupu mō mua le nei mea. Sao whai mai o le sunga ya tu lepa. Na le fionga le sao whapito ya fia me o e sa taita ia le tunu. Ma lo sao whai atu le taimiri nei e tau ave le tunu. Te le lope na tupu na whea. Ai sea, whai langi le wholaunga e sa tai le ala. Sa tai le ala. Mo le tunu. I le whaingo fia le tato malanga.
Eu sa no sui. E au matupe. E au male te mau ainga o leo tatou whape o tatou pai le miliona. Pai le piriona. E leo file mu le tunu. Palemene, whafonga Samoa le nei tūlau le fiafi. O le mau whaavai o le tatou sabalinga mole lumana. Nga iai le whiau na mai le tatou tuato tasi, tatou tā iluma. O le manulauti o le tatou tuato tasi, Samoa wa tasi, mo se amatanga fau. Mori le nganga whaftai tele. Tule inga masau noonga lewa upe le mota. E le vale tu lima, ma tango lima whatama, aisa. Leanga o le whetalainga ma le malelenga o le mota o le atunu. E wha mau e o le wha babau. Ti mainga whautuanga o te o au mamea. E mati ailo mātou whatau waa le filifilinga o mātou e tau awe le tunu. A wha mamuenga malawa sina I tātou whe ese inga mare ese o talitonunga tasia le unga. Ia manuia Samoa nei mātai au. Ai mamoli atu le nganga whaftai tele. Tu le inga masau noanga ma me uma o whaifo i aile na aloa i o na tu mafa whiri malai. Whaftai tele le tau whautua mai le tātou malo. Aso tolu o setema, ina wa tātou whaau vatasi, ele ma whaina ngalo. Aisea, o le whiriwhilinga le atunu, ma le whiriwhilinga Samoa. Tātou te o mai whaile ngalo, o le whatoa iwa masina. Te iai al Palemene ma le whafonga mai a Samoa, a whai o le asau tō mai tau. E aso aso atu vai malu I puenga. Mātou wha malulu atu, ma famali atu I se mea ua o iai le tau mawhai le malo. Tai nane le au whai ngā luenga le malo. I le polo wha soa I le lufi ina o le tamau a ingo le atunu. A o mea ua whoa I le atua mo tātou. Nā le vi inga lava e fo I le atua wa e leo I, e leo tātou, e leo le fita. E leo le malosi. A le mana o le atua wa tau nuwa I mea uma. Mori foi le nganga whaftai tele le tapu inga mau o tātou a inga mai whafo. Samoa uma o lo whafonga mai le lalo langi atoa talo whae. Alo whae. I lo tau saili malo na tātou nofo valavalai. Ai tau a ngā I atunu I whafo. E saili mai manu mo Samoa. La le taimine nei. Pi ia le tua. Le mawhaina ngalo lautou mātongi. Lautou vaai ma lautou tautua mai le atunu mata pala. E vi ia le tua I lautou soifua ona. O le mau whaavae ina ua whaatauto le malo fau. O le talito nungo le malo. Samoa e le mawhai e le malo na toe ati na e le malo na o ia. Mana o mia le lango whaatasi o le atunu. Pule mamalu ali in fai pule mainga ma tangata anu umo le tunu Samoa nei ma tunu mamao. Mana o mie le malo le lango le kalesia I so se fata fai taulanga. So se to vine ma so se me tau o le suafo le tua. Tu fatasi loa ma le lango atu o le fai ngamano firfilia. Na mautino alo lea e ae ma le manuia le tatou fatau tenga. Uma foi no te talo atu. Pa io sui mamalu uma ua mawai atu vasa o fe furitua inga. O mawai atu vasa o fi naunga mfe matea inga le tai au fau le nei. Wala vai lea. Sui mamalu uma o le Palemene ua te talo atu. O I nei le mauta. Fai ai tato upu. Wala vale taimi o le tato fe matea I lunga upenga ta fai langi ma mea umanei leise me mawai. Na le tupu le whaave vesi o tātou tangata I le mautonu po whea atu tū wai. A o lau te talo, tau le mau, lau o whionga le te tai o le tua ngai. Ma le nai tū o le malu. I fo mai e le mota. I fo mai e le malae na tā pena e tātou mātua.
E sa ili ai malo mo le lumana. O le fesili, o la tātou tali a Samoa, mo le si se lau tau sang. Tali leo le fe toto ai. O le tali leo le fe ai nai. O le tali leo le fa fe le angai. O le tali leo le fe alofan. O le tatalo tangi le pu mate, ia o le Palemene. Fo ia sina I futu. No maia le nai tu o le mota. Tātou walo lofa I le tunu. E o mai le so e le o to ale tai ma le manino le mata o le vai. Ai sea. Nango leve vesi tātou. Upu matala, whela wa. Ma le tele ai o le mautonu o Samoa. O lau tau le mau le nai salani ai. To wha leu tātia I malai. O wa upu o le Palemene. A tātou nofo whealfani. Nofo whealfani foi lau whengaluenga le malo. Le mautonu foi la tau. Ai sea. O ese leo. Au Samoa, tasi alo na Palemene, tasi alo na leo, tasi le malo whiriwhiria a malauma. E le to iai nisi leo wha beta. O umana tofi le tātou malo leo a mai whātou tuanga Samoa. Mātou te o mai tau ave le tunu. Ai mātou te talia. Mane anganga wha lalo. La au tau tua lalo. Ma la au tau fautua ma me uma. Ina ia manuia si o tātou tunu. Tō whinga nei mtanga luenga o lo tau mawhai e tau ave le teimine nei. Le mwhaina ngalo le whionga sui Palemene I ato lupe, on Samoa. Stangata foi sa tūlo na tō. E tau ave le whainga malo ina ia tini tau le tini. Alo whae. Tā tia lo na waa ono tūlanga tau whamasinonga. Uso ia e tali tonu lo walawina. Tau tai le atua I me lo whengai maoe. A lo mātou tui pēr muri papanga maula le ulai na ia manuia o whaiva. A le lava e tau mo whail tātou whainga malo. O ai e manua e o ama matoso. Ina ia manuia le tātou tau mo whainga. Tātou tau nu mai tanga luenga le vai whafo. E ia le Palemene. Nāna ka uwha matali lava. Ia. Fa marulua tu lau whionga teitai malo le fo le whaisi nau marulonga teisi o lo tulai mai le teitai o le tuangai. Le te tulai tua mana e te re sanuanga. Le whionga Palemene peko e ku e se siru e kula. Ia, mari elo finangalo. Langa le whalo lo vale se nu tulo wa whioanga. Ia au teitai o le tatou malo le au le malai finangalo fo ina whali o le Palemene nei. Ia, whawau sau noanga lau whionga le teitai o le malo. A whai o longo malie lau whafonga lau whionga le teitai o le tu ngai ia vi ia lele. Ai ono sai mai pele si lima I tula. Ta upu lea tātou Palemene le o mā teimine nei. Pa o ilma liu ma le oti. Whafo atu o Samoa. A o le me sili o na whanonoa. O le whai e isi Samoa, I leisi Samoa. I le whaingo fie. Tātou mwhail tātou vai whafo e whai fiso o ngaina. Pa vāo mā lo le vāo ma Australia, ma Vietnam. I le mwhai. A vai vol tu langa le va malo ma New Zealand le ma fai. Ai sea. Pulenga malo nei e fai si malo losi o la to pulenga malo e le ai sa tato political affiliation. A pulenga malo foi nei, punga malo tu lo lava fa come nisi e o tu la fono tu ai nifo le nifo. Ma le matta e le matta. No lo tatalo I le tua le temi nei pe tua manial me len tupu. Po le a se va inga Samoa e whatau nu tu la fono ai tu malo nei manu nei. E tātou tangata. O te talo I le tua e so animai wa sao so ta inga. A leo le mtanga luenga o leo Samoa ma mtanga luenga leo I Vietnam. Talo si e ia.
talo si ia sao se feutana inga ia mau atu se fesosoani mo alo le tunu ai se a fai e ua sala ia vala alo whanau ai a tātou mana tua le la luenga la veai e te tau na fai o lo fa solo le temini nei o ma fai no fato nua le sui komisina o le ta talo iai ve ma fai no atu nisi nei se yasi o le altu langa e o iai a o tātou tau nuu e fai le ngā luenga la veai tātou mtanga luenga o leo mfalpui le mota e le te fai atu sautala e le fai ngofi wa tele upu matala le mtanga luenga tele foi le tau mo fai na ia tau mo fatu langa le meta tau na toe foi ai le fatu tuanga Samoa le mtanga luenga ai sea o ia nisi sapu le mani fa le tonu o isi sapu le mani leanga ai ua le save ua ele ma ave le fua inisi o lono nofo pe ma tau tua le mtanga luenga ma tupulanga fai mai o le mtanga luenga o leo a fai sa sipa le lamanga ia toe whaatontonu wala a fai e salauta ia tonu petai al ngā luenga le whe ngai ma le mtanga luenga e le fai ngofi e le fai ngofi pe ono fai atu o le taimi o te saini ina ai le warrant e wha au penga ina le saini ma le matua wha e tete ai sea o le ala o le oti ma le ola o le taua le wha sanga ne iai tātou o fuala au wha saina e le titi o le maule na mai leo hono se fululua o so whainga i le iwa masina le na umanei ono se fululua tangata ntawhia mai se lau valus futasi se lau valus futasi se lau fast fululi ai fast futasi te maita e le o se whainu mela lai titi le a fianga o le tātou watunu i fuala au whasaina o mana tātou tara noa le nei aso a toi le onga ma le a fianga ua loloto tau i whanau o lala le tātou mea tau na whai i o le tātou Palemene a fua atu i nei manuia lima su tasi tu malo le tātou te nei lima su tasi leo i tu malo le tātou te nei ele o ngā luenga lea ua tatau na tātou apo whatasi le umaya tala no ai le whai pule malona i tu malo sei fesoso ani ane fesoso ani ifo le tōtu ngā ua tātou wafia ai awaia ele mawhai e mtanga luenga leo ona ia tau ave le pui puinga o Samoa na o lato o lo ia ao le pule mamalu ali in fai pule ma Samoa le la vea i e pui ai tātou mai mea nei a tu langa o sori ngā tu la fono o lo tau mawhai le tātou mtanga luenga i pui ai mai se tu langa le aisa mai isi uma tu langa fuala au whasaina o lewa tau fia mai i te tonu le mtanga luenga o walo na tina ina malona fatu ina tanga luenga komisio ngā luenga le malo o lewa o tau sirsila ngā luenga o lo fatino Pangafon. ia o lo tula i mai le whaulavea whara te tolu o whionga te itai o le malo sa i tuatu Ana leo ma tau o se ese le whionga i Palemene ma mtanga luenga o leo le whautuanga lea sa watu i le puaina o atau i la tau ia e whaia ia sotu la fono lea o le aisa ma drugs ma mafa ia heavy drugs tato te mana o mai whai mea ia ai o le pōlenga le iai i le whaamsinonga i tangata ia wa watu lea o whaalongo o toi ave tuatangi lea sa au whaalongo nei pia whai mo itala ia na mai nei whaamsinonga o la ngona le fia o whaamsino i leo o i leo lo ia lo i sili i le ofisa o lo i sili i le toi ave tua o se tangi whaasanga i tangata o se tamaita i sa pui o nata ia leo whaamaunia
Mele le sa fautua to ya nafi. E tūlanga ia nei to e ngai maale ale vaanga ia. E tanga e la ufionga male. Ai a maua loa. Ia. A le si mea ia waile tasi son ngā tula fongo. Mamafa. E to tanga e nei tūlanga lea. Malwhara lam. Whaftai. Ia, tu atula e wanoa la ufionga te e malo, whao sauna. O le tuina o ata I lunga o Facebook. Na umana wha e sa I ringa tanga luenga tūlanga wha tula fono. Mai le iso na wha tinoa tūlanga lea. Heo vo ia tea. Na molia loa ue leo leo. Tūlolo wata I lunga. Ana sa vai le tūlanga. I le whapela o ai toso o ai afisi o ai sapai. Mai o te awai ma, I le tuunga I lungo ata ia. Pau leo leo wala vabe. O le ngā solo mai nei tu malo e tau mai leo leo. Mela iei tangata mai si mea. Ma o ifo e pale pale ai le tu lai o I tu malo. E fai unga o tangata nei e tau vale ai o lato I tu malo. A fai la so soani le maua ni tanga luenga leo leo. E lan me la tu wai. Ai malie. Tu mai pēra ngā luenga I limo leo leo. E le se mea fau le mea lei tu langa o mena e mai e le wha maonia fo isi mea isi taimi. Ai, o le au wala e wha tino ai, e te tau lava o na whai. Tanga luenga, o ko komisio ngā luenga al tātou malo, e on sirfia leo si tia tu langa tupe whanganga mo skorsipi. Ma o onga mo tu langa e wha tuputele inaile ata mai, tonu al tātou atunu. Ai whaftail wha soa tanga luenga tupe. Whai ai no wha lau tele ina tūlanga. O le ao ina o alo ma whanau. O isi uma sponsors ese o nai tofu al tamititi malana sponsor I maua. Ato ai ma le langolango ma el tato poloketi miliona. Wha lau tele ina I tūlanga of sosani. Ai wha malole. Ngā luenga lo tau mwhaile tato komisio ngā luenga. Tele foi whawhita auri lai whengai malatou. Ai sea. Lea ua toe tā pena le tūla fono o tangata whai ngā luenga al malo. Tele futia ua sola maso walu. E whe alo ale me lea. A lima tango ese pe le wha maoni no lea whe tā la uma. A o tupe ma me lea tā alo. E tupe lea tunu. Ese ma le tangata e a fia I kampani tu mo o tipe lima se lau tā la. Ave whalero leo, ave whalero pui. Ao tātou, pai si vai o le tātou au lape. O ina le tupe ai le mama o isi tupe al tātou malo. Pe a whai le whaia isi fufuanga malo losi. Tātou ofisa o le suetus a le loia sili. Ia e le tau whai atu le. Tūlanga o leu tau mwhaine ia il tātou malo. Ina ia toe wha malo sia. Le tātou ofisa o le loia sili mo le malo. Le walai na toe au mamai a tātou loia ia sa ta ape I tu o mtanga luenga mwhala poptonga. A sei toe o mai te tonu o le fatu leo le whainga malo. O le tātou a toni cheno. Peitai, ia o taito tasi le manu malele, tu lou lava. Su ele tamau a ingo le tangata ia. A toe tapa atu le malo I fautuanga ma le puipuingo le tātou malo. I leo ngā whatau li maina, lea waiai. Fufuanga leo ta pena le tātou ofisa lo yesili. Ina ia wha malo sia le tūlanga le puipuingo le malo le tūra fono. Tātou komsino surfainga. Se teimi o mua le atou laulawina ai le whai unga o leo firfilia. E a vea ma komsino surfainga fau le tātou malo. Tasi foi le nei wha la popotonga tā ua le tātou watanu. O le tūtino wha Palemene, e o ngā tūsa ma lau whionga le whonga whatalai. Ina ia tau ave tiute, suru whai fo i eile atunu e ala ia ia tatau. Tātou Export Authority, ia ua umana o tari atu le tele o tau whasili. Tasi le wha moe moe o le Tātou Export Authority, ia tele le pasene. O tātou o loa awi natu I whafo. Mo le wha tupu tele ino o le Tātou Export Commodities. Tulanga le tātou nanga le whesa, mori fo I le nganga whaftai le tau mwhainga le tau te sila sila.
Atu putele ina pea le ati nae o le tātou fui mū ma le tau i atu I whare lave whafose. Whaftai le tanga luenga, whaftai le tūtino uma, whaftai le board. Ai mai se ai le whaftai e tātou development partners o lo lātou sapalaia me uma. A wātu langa le whale leia le awaunanga, le iwa tasi. Pe atu tupu whale lave le malofia le tātou atunu. Tātou official fono la ofionga le fonga ftalai, ia malo le uta, whaftai le tua, o tini tau wao le ngā luenga na whawao whawpō. A toa iai le ngā luenga sa maa whawfau, ono le maota mo le official fono. Na ofionga le whailau tosi, ma le sui whailau tosi, ma le ofisa a toa, o le ua tātou tau nuu le tini a walfa moe moe. O le wha le leia atoa o le maota whono I tia whau, o le maota e tua iai, ma le maota o le au whaingaluenga. Ia, ma le maota o tofi lau eti a le sana e tua I el Palemene o le atunu. Nā le nganga lava o le whafta I atu. Mā lo le on sai. Tau mwhai maili tātou mā lo e ala, fufuanga uma ma mea o lo tapena. Tātou le tiofa sa le lau, tātou tua I pi, ma mea uma, TV e le mā lo, Mori atu le nganga whaftai tele I oto whaiva lo filima, tātou press secretarial, ma oto uma lava, o lo ngā lulue le tui na atu, tātou por kalame, whafo atu o le malo. Le ua umana whailau tala e le Palemene pesta, e le to iai ni tātou press conference. Mo lava le taimina nei wha mamalama I mea le tunu. Tele o le tātou whai atu, tele whai le whai mai, ma le mautonu wai Samoa. A whai lava whaasilanga le malo le a iei le awala e whai ai. A tātou woi le awala e while e mua I le tunu, ma whai le tala sao ina ia manino mana malama ma toa ai le tai. O nau se mai le ai tūlanga o lo tau aveina o le mtanga ngā luenga te tele al tātou malo. Usai ma le a se tua ngalu o le fionga I ato lupe o le wa ngina I malae tālu sanga uma. E o mai pepa uma o e na sau noa e ala I awala te tele, awala lau papa, awala sima, me uma o tau sani I o tau onsa. E le ai seisi e le o whamawina, le wailo lima uma le pepa le sa tālu sanga tuai. Ina ia whaatino mea uma e ala I lo tau te talo mai, ma lau tau whaololo ma au mai. A foi tūlanga tau sua vai, a tau te sili whinga ia namula ulu. I rasa a wāle tau tua ina o le foi mtanga luenga al tātou malo. E le titi foi. Tele ngā luenga o lo tau whai whaatino. Ina ia tali atu mana onga ese I tu malo teitasi. E tali tonu lava le wha moe. O le tātou le lango whaatasi e tau nuu ai tau nuunga le lei. Tau tua ina o le tātou atunu. Whapena fo I le LTA. A tau te sila I awala pe onu tau sa noa nisi. O awala, o a seta al tātou malo. Mai te tau o na pui pēr ma va aia pēr I tūlanga lau tele. Na ia tū maure le lei, saunga le mū, ma ia umina o ngā mo le whiawhi o ai o le tātou atunu. Ma ngā luenga na le whātātia le teimini nei. O le fwoi whāwhitai tātou port, ma lātou umo ngā lulue, ia ono outou whaiwalo whilima. Tātou taunu mai le tātou EPC, ia e leto I whai atu fwoi. Leo tātou taunu mai le teimini nei, o leto e disrupt telele, e leto e disrupt tele tātou power. O no ngā luenga na fua e mai isi afi se tau stand by mo tātou le teimini nei. E tau tonga fiti a tātou a fiti tele fianga. I leto e fia fwoi tua, e mai ale lei na whatulanga ia ona tuetara noa lea po lea lea fianga ia one to tupu mai si o tātou atanu. O tele nisi o company te tele mai fafo ua o mai so soani il fausinga o tātou solar system. E lei se tupe al tātou malo e aduai. A o lo nau mai e fai paanga ma tātou whalaputonga. Malo si anga wha e tisi. Ina ia mautu ia aua nei to ia se whale tonu o tātou power supply. Pulengan mlai wā lele,
Na e tau te sila fia fo. Fionga le fong fetalai. Ia, o le mau atu o leo lo tulai mai, whau la vea whale alupo. Ia, sauno i e tu sau le tulai mai. Taila mo le avanoa. O fionga le i Palemene. O longo i longo a le palongo nei tu malo. O no o taatie malai lau saunoanga. E ala mato a wala. Ala langa fia nei tu malo. Aftai. Paul melo fa mai wa. Look forward mai a matalian ngā luenga. A wau tu lai. O no ta ua le o swa vai. Paula se mea o lo o yai lava vaenga o nei tu malo. Le iyo oi lava le swa vai. O no mafu anga o whaingo fie al mea o te ilo em whain whai ai. O na va pe la tova mai o le ofisa o le swa vai. Ai va pe mai la tova. Mana o mia tu lo ale malo mata mal fa fonga mai la tunu. Ma mia na ni paipa vo ni lay down. Pa so ato na o le ia le vai. O fa le lave. O la to finangalo. E o a inga ia fa tau paipa ia. Ia sa pa pe lava polas finangalo ole swa ole ofisa swa vai. Ai pe a fa tupe pe la to ia paipa nei ia o ai ainga. Mantua a umalona ia paipa na tatitia. Mo wale o lako clients nei forever. E te tongia fo e la e ainga au sangi umane. Whangtala van lato ngā fatia. Paipa o umine e tai mai oil main grid e o mai ai tua. Whape nā fo i le nue te le e ainga e maua i tua. Whape nā fo le power. O le pawa la le aftai se asa pe ia mori fara lupo ai o le tele ia mai taulia o le tele o pomo livo ine au ia moli tau i awala tele le awala tele naitas awa pe uma to low lava mo tanga fai tau le sia so pe amale tols full monte po ia pomo li le moli ai ngal tolu ala o mal tamin nei tasi o nga tonu tasi uta tu atua i male fa lalo lava le ofisa ele tele se me fai ele power ai fai no o ti fa ola o molina ia le uma watu sui malu ia wa fina malu sa no ngalo fon pa ti giro tu le lisi la tonu sa no i meta vai lo tu malo te li sa no ai ale la talia tu pe on fa lo atu pe fo lo le sa no mai lo wala ale la fai o te fautuaina la o fionga te mai te fai pule. Tu si le leila o tu stau sanga o la ia il tato pule sili o IPC sa vai. Alo li poti ia iau moli. Tu si fai leo every post e iai le number. Pa fai ngofia ili numela nai lo umale pa umale morina e pe. Lau tu alalo na e te reta ua mai e ne e te rifo sao ai IPC sa vai. Li poti iai fai loa, la foi fa fonga mai. Portanto, Airport Authority. Si circa peneta i le lua vai aso tal wai. Ono le maufa vai, i mela vai a sa tato fituna iai. O le fa nga ino tato malava le sa vai. Nei loa ina le se singal ka peneta e te taunto ta pena malava le nei e le na o moli le na mafua na fai le upu lea ia mo moli sole le po le alme tupu se fa la fa fose ia le faina al watu vale le se au mai tawinai o le umi na tu o tato malava le o le anga o mai malta o mana ave le tu alalo il pulenga ta pena moli ta pena le lei ma to fa le lei uma tato malava le mo sala fai in nei time mota masau fangari o se tasi le nā o mata upu o le wangina iai le au nanga fau mo le tapena ina o le tātou malaiva lele mo Samoa o nisi foi sa tauta ua maitu langa o mea na tutupu le tātou terminal ma isi mea leo wa tutupu le taimi nei pa ia malmamalu o le tātou Palemene tātou malili e ia e whanga solo le atina e ngai luma o le alimenta un fai mai le fai ngā malo le wo atu ai ai a o le lei fa le lei atiri ai au fa le tonu ona fetu na ile le meta le fenga ia
faititia le mea lea tungalu mai isu I mamaru. Ai pe ono fai atu. E reto e fia tai tua. Lango ina tonu le mafua ina tele nisi o fe se ingo manatu malangon. A lea wa uman fatatia. Au lape le malo. A faisa iaini le mea le fa maon. Leu talia tatia le forensic audit le fai. Au lau vai malau tiro le tau mawhainga. Tasia le manu lau ti. Ia o mai tangata mai fafo po ai lava po tulisi po maloi o mai le lei mea. La sau tau si sila ni si fo taimi ia tau fetoi le tau mawhainga le irtise fa malosi. La fo tau mawhai isi tu uma e fa le lei uma mea mo tau nu tape nanga o tatou company va lele e le whaingo fie. E le whaia fo ini vai e whaia tupe me uma. Na ua uma na whaiatu le tatou Land Transport Authority, ia ele toi whaiatu, ele e atu langa o le fituna inga. O lo iai wha mo e toi liu whainga wha vai o le tatou poloketi miliona. Ono le mau wha vai I o ngā luenga, o ala ngā lue, maala te tele, matali ngā lu, o mea nā le malo. E taun whatino. A le wanga I nei le sasulu wa I o nuu mawhionga, e tau whai ono le tuai o le whasoa le watu. A lo tau whai e toi liu whainga whaavai ina I a tātia le angatonga. O a me whai le malo, o a me whai le tātou poroketi miliona malona tina ina. Tulanga le tātou Samoa Shipping Services, company va Samoa. Ma le tātou company va le a vei tātou tangata I whafo sa. O a mai le tua lalo a pulenga uma nei e lua. E tauna tilo le tūlanga nei o le wha tamau a inga ina, ma le wha le leo au nanga o me tau saila I le tunu. O le tātou Samoa Shipping Services, la taune o lo wha konkalateina uma alo ma whanau o le tunu le ave wha whainga luenga I tunu ma mao. Whai le lei konkalate va ai me whainga luenga I le lei le tupe ma le lei me uma. Peitai o le nai saila e whaina ruenga I lalo Samoa Shipping Corporation. Ele o lea le tūlanga. Sau vore solo tele ia te au lua masina te luai, talo sanga mai I o nai o lato o tutongi. Au vaa ia wheo I le vao a pia masala whai. E le whaingo whier ngā ruenga nai whai. E usua I le tae au uma ua po a iaini mai langa wha popo wha pena fo. Au fua le fituna inga le whai le teimi nei. Ina ia tu whaatasi mea uma tau saila anga ia I fōi tātou marine lea ina tai. Whelawa ni me tau saila ave ina I whakon ka late u mai tangata. Ina ia le leile au au nanga le ngata e tangata ave ina I whafo. Ai whapena fo I tau rumanga o e o lo whawhainga luenga ina I sio tātou watino. O mori atu le nganga whawhtai tele I sio mo mtanga luenga o lo utau aveina. Ina nei misi le vai a le mau e le lilo I le atua lautou au nanga. Pai usau tala whapea lau whionga I le whafonga whetalai. E peia o le tamua o le vatunga o le whaololo maau. Ma le valvarusia o a le whau le tātou mota le nei. Tātou nei. Tupulango la lava o Samoa, tai au. I manau mia lava, le tātou fausia se wha vai mautu, e tau ave ai Samoa maruna whainga malo mo le numanai. Leo tātou vai, tātou tiritilo foi fuafuanga ma lava sino le me tātou te o iai. Pe au tātou tutu fatasi, e fau fatasi, pui fatasi. Ma leo fatasi le tunu. E ma eu le alofa o le atua. Leo tātou taranoa fia paketi. Tasi tesi ma le toru 5 piriona tātou paketi. O la tātou GDP le teimine nei. Tolu tesi ma le 5 piriona. E il fa moe tau te o. I le 5 piriona il fa iungo tau sanga nei. Tātou Foreign Reserve. I le tau whai atu, whai tau piriona. Tātou ai tālafu, le watu mai lalo ova ma le awha, 5% talu na tu lai il whainga malo e tau ave. O la le fua wa ai o ia mea al Palemene.
o le tātou ngā lue whātasi. E manui ai whaiva o le tātou watanu. Peitai, a tātou whematea i loa. Ma tātou whai le whaiva o mātua matenga. E le tini, le au, le tau nuu ngale lei. Sa e le upu no whai ale, siasol vai aso lente nei, wingal mene nei o le liki i tua o whai ungal kapeneta. Ma e lela i titi mta upu nei, o fia foi whai ngā malo sa iai, o tū lai pel tū langale iai la tau e le wha maoni. E mama i tua whai ungal malo, e le ni meta punipunia, awa umana whata tia whai ngā whabae. O mea ina ia malu pui pui e whainga whai unga i eile teimi e wha soa ma whai loa ai peitai. Ua leo lea. Ma ele ma mar ka peneta alanga o se tangata na te wha lata le malo. Ele se mea le lei mo leo whainga luenga le malo. Tu lau lava i la tau o loo wha maoni. Le wha kāle na likir vai aso lente atu nei lewa maua. Lewa maua le tanga luenga na sawa i whafo le wha kālea. Mai avatu le popo inga ma tua lalo nei le whainga luenga malo i auto o lo fangia e malu I fafo e malu I fale le tatou malo I whai unga whai ai a whailo e leo lea o te teritonu e leo ngā lue whaatasi I tu tino e pui puia le mamalu o le tatou malo tapo inga Samoa ma lau tau ngā luenga o le ngai whaatino ui o lea tu atu I a ao le whailau tusi al kapeneta ta pena le lei e su engol ta upu nei nei aua nei to tupu mai ala maua le tanga luenga na watu ai fafo pepa ia le malo na fa ua masalo mia I la tona na tuina atu I fafo atu o le malo pepa nei ia la tu I limo tu la fono ma le talitonunga e fai ma fo le mata upu nei ina ia malu I fale malu I fafo fai unga uma le tato malo la ua fionga le fonga fetalai Avea nei ava noa, mo mori ai le nganga whaftai tele, I le tātou whainga malo. Hio lau whionga le sui Palemene, Minister Kapeneta, sui Minister, ma le tātou wa inga ato o le whatua tua I le tua Samoa utasi. Tua tu lava I tu langa e ona o la o tauto whinga, o tautu ina mai ata o tau ave le tunu, e le whaingo fie. Ai whaftai tele I lau tau whātua tuanga na tofia iau e tau ave le taita ingo le tunu. Tau te sila I le au malipo Niala leo le whaololo mau Nge whaingo whia na tali ti ngā O le ngata ia tau a o sio tō lua ma sio whanau Upu matala ngata I upu Nga le alofo le tua alofo I mai pea le anganga loto ma walalo ma le anganga o le loto whamangalo. Paftai lo tō manatu mai. O uma voi na whatatia tātou walafua ma mea uma ma wha vai o le tātou vaenga wha whai. Te le tū mau na wholea. Uma na whatulanga I le tai au ma le aso. Tau te whaasolo uma mai ai lunga o le tātou stepu lea wa uman whatulanga. E le to iai ai se masarusalonga, e le to iai ai se whauwhaunga, e le to iai ni mea se. Nga e inu wale tangata I lana ngā luenga na tofi mo le tātou ainga o le whatu tua I le tua Samoa utasi. Alo I auto whaiva manaia. Whai lau tau ngā luenga ma le maso salo. Au te le mana o to e ui se si o tau leo ngā sami no wasa mai ai. Ni le mana ai. Nga sa wa mata tu no fo le tuo. A fam sanga o fai un fo le sa fai mai fi me. Le wo sa fai tai le tu ono le. O le lofa ma le to finga le tu ai mai se la to fa lo tu ina mai. Mo li atu le nganga fa tai tele. Ia mal malu o tato vai fa fai. O fionga tai ni tu ngai so tai ma nai tu. O so fai pule umam tu fa fine fai pule o le nase tala wa uma na o fa tala ulatu la o fianga sa on fa pito chila fie le tu alo fa lo alo mo e only God knows malie di men tatu fa I u ye pa ingale na umane
No ani se mani whale tonu le tātou wā lafo I whonga wā tele. Tangai mai ai o le tai tātou nuti mea ma nuti whātasi o wale manuia o sio tātou atunu. Tāpo inga sio tu malo, a inga sa tupua, ma inga sa mali toa, inga ma vaenga, le whale tolu, whale limo sana ese, lau tō whale tua pa o. O ta mawhale nganga uma, whawhetai le tāpo ai mai. O ai tātou, o manatu mai ai Samoa tātou te taita ia le tunu. Ia vi ia le atua I mea uma wana tā pena mo tātou. Whawhetai na I o wainga, Paolo mangafa, o to uma na lalango, whawhetai. Whawhetai atu fo I mo I lato uma o prayer warriors. Tina matama, ma whawhenga inga tau langi uma. O lo tau ta talo le au malepo. Ina ia lo whangia le atua le tau mawhainga o lo whainei. Ia, sio tō rua pele, sio whanau, Mom, I love you with all my heart. As I always declare that in the face and the listening of Samoa. Aisa, e moni le alofa lau tautua ma lau vai moa. Yo le tele fa vita auli e tate tauamo fatasi, tate totu tuli fatasi, tate tuli vai fatasi le tua. So ani lo tava la wina wala tunu. Sia whanau pele ono sai. Time will come. That's what Papa said. Tasiva I vavalu, walau maielo tamai a tau. Tu mau mena fai November, lusu toru November. Sau nei fai leiso ofu e sau Palemene. No sau alea, au sau nei, o lea so tonu na fa ma vai ai to filau eti al sana. Ai tau avetu I le epa le Palemene o le malo te mina. E mele musu si o tamai a tau. Son, if I don't make it, you will make it. A fai ele tini lau tau sinionga al porkiki. E te tini, a fai o tele inu. E te inu. I ele tua. O anga luenga na fai e matua ma le tau tua a wale tunu. O le mea fo ile nao te manao e fai lo teimi. Fa Palemene ma le taita ingo le malo. Ina ia mauti noa, o leisi tangata o tau le tātou ainga Solomon Folea. O le au tū e tāpo leni, ina ia manuia. Le atu nuu mo leisi se lau tau sanga. Tau whionga le whongftalai, ifo whetu mai langi, ma ia ta oto whatuati. Lu pepe le tau manuula, ma ia tali mau whele I ngafo, I tia whau, o le malai o le whau tungatangi Samoa. Ia manuia, le rufi ina whaai o le tātou talo le tupe. Manuia lau whionga le whongftalai, whionga le sui le whailautusi le whono, ma le sui whailautusi ma le ofisa, manuia le tapo I mai a Samoa, soifua mai manuia. Tau whionga le whongftalai, ia ua mai a le tali le malo. E la fo tuloi tulanga o le whaasolonga o le tātou ngā luenga, mo le lauliwina o le ilolonga wirili, o le tātou li poti o le talo le tupe. E manatu lau whionga le teitai o le malo, le Palemene filifilia foi. Lea ua e si le vātele mo o tauro na papa tuloto. O e whalele fulu foi a o mātau ngalu sa le murianga e peo upo e whai lona ava. Ua tofu I puna ua e foi anau wa le saunoanga. Sa miso wā alofa tutu no le tua I lau tō wha whtala. Ia tu mau per whaunga le tua I lau whionga ma lau kāpeneta. O te manatu o lea wa so ta iao Italia le malo, a o maru tau e le nei Palemene, a se tapua inga Samoa tapua I mai. E ai leo le manatu, o le a whaisina tātou malo o longa te isi a pes fulu 5 minuti, o na tātou fo I mai lea, wha mai ale vaenga muli o le tātou tala o le tupi. O te whasisi latu, whatatia ese ngā luenga le fono au whai tula fono, mo lana malo o longa se fulu 5 minuti.
O te whasisira atu o te amatele nei tau manga le whono au, whaitu la whono. O lea ua mai au na sau noa tari fwai tau ma alo in ta upung na la ngā suis whono. Sau noa ngā whala wai tele tūlanga tau tupe al malo. Marita mau a inga o Samoa, ma whainga whaavai tau tupe al malo. Ua wha maro sau noa, whaaftaira o fionga le li Palemene ma min star kapeneta mo le wha manino ino ma ta upu e le ngata mo le sila fia le Palemene. Ai o le whaafonga tapo e mai a Samoa. Wha maro whaaftai. Ua mai ona whaatu le lafo mo le whaitaunga whaalua le tūla whono tau whaofi le aso lua sifuru leo no me, lua ono. Ma ua whaapea ona whaalua ina. O lea o la atu atu o iloa le fisili. Sili, po la whaitauina nei le tūla whono tau whaofi o le whaatauina o tupe lua ono fitu. I lona whaitaunga whaalua. O eo finangalo iai sao no male ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Stula whono e whaatangai nai le whaatauina o nisi o whainga o tupe ma le whapotunga tupe mtanga longa o tupe. Malona whaongai le whaaptoenga longa whaatino mga longa whaatino lai te tuina atu mtanga longa ma ofisa. Ngā luenga whaatino e tūna atu isi vaenga, ma ngā luenga o whaia ve masui le malo, mo tau sang whale tupe whai wina le stole sulu Iuni lua filosofu fitu. Tau sang whale tupe lua filosofu ono, lua filosofu fitu. Ngā luenga e so ai.
A le ia lo atu le loilonga uli ili o le tulafono tau whaofi o te tāpala o fionga le tai fono o le komiti o tupe maua ma tupe tongi. Lau fionga le fono fitalai o te whātu le lafo. Ina ia whamaunia pe whautangia e le fono awao le lipoti al komiti. O lo tuina atu wai le whautuanga. Ina ia wha solo tu la fontau whaofi o le whatauina o tupe luo fitu e au noa mase teu teunga. Whalua e sui minsta o le ngarwenga tele al malos o le minsta lango tupe whapea foi le minsta lango whatoanga ma whainga whaiva. Siri, para whamaunia le lafo e whinngara isa o noma re ioi. Au ese le ai ua manu malole ioi. Ua maea whamaunia ma whautangia le fono au le lipoti al komiti. O te fia whailo atu fo i whaasaonga ua maea ona whaia i le tala whaatau au tu o tupe luo olu fitu. I le lo minga Samoa i le itu lau e tolu, i tu lau e luas furutasi, i tu lau e tolus furuvalu, fas furuvalu, limas furuvalu, se lau maretasi, se lau fitus furuiva, lua se lau valus furuono, tolu se lau onos furufitu, tolu se lau valus furufa, ma le tolu se lau valus fururima. Ma le i le lo minga peritania i le itu lau wharoma, tasi, ma le se furu marifitu. O lo whai lo atu whaasaonga i le itu lau e wha, ma le itu lau e lima, o le lo minga Samoa, ma le itu lau e onos fulu, ma le onos fulu maritasi, o le lo minga peritania, o le lipoti al komiti, tupe maua ma tupe tongi, i le tala whaatau au tu o tupe, lua olu ono, lua olu fitu. O le nā foi watu ina atu i le pepa whao popo ngā luenga, lua olu ono, lua olu fitu, nu mela lua, ma ua mai atufa ina atu i lunga o au tau lau. Tula fono tau whaawhia whaatau ina tupe lua olu ono, lua olu fitu, ilo ilonga au ili. O le asanga ia tu le fono awao mo le ilo ilonga au ili tula fono tau whaawhi, o le whaatau ina tupe lua olu ono, lua olu fitu. I le whanga solonga o le ilo ilonga au ili tula fono tau whaawhi, e mawhai ona sa unua whaatepa suius fono im ta upo lo tu si al tala whaatau au tu o tupe maua ma tupe tongi al malo. O Samoa, mo le tausanga whale tupe whai uina i le aso tolus fulo Iuni, lua olu fitu. Whapea le lipoti al komiti o tupe maua ma tupe tongi i le tula fono tau whaofi al whaatau ina o tupe, lua olu ono, lua olu fitu. Ma le pepa al Palemene lua olu ono, lua olu fitu. Nu mela lua. Tala whaatau o tupe maua ma tupe tutongi al malo Samoa mo le tausanga whale tupe whai uina i le aso tolus fulo Iuni lua olu fitu. Pepa al Palemene lua olu ono, lua olu fitu. Nu mela fas fulo ma le lua. E tu sa ai ma tu la fono tu mau se lau tolus fulo ma le wha. E a mata le iloilonga uli ili o tu la fono tau whaofi i ona whaamtalanga. Ai o te whautu atu sus fono le a maua la toa wanoa fisiringi ai mea taitasi. Ina ia whao ngā mai le i tū lau, le numelo le i tū lau, ma le output number. Whaingo fie e afu ai le fisiri. Whaamtalanga mua. Vaenga tupe matala whaatatau. Tanga luenga, tupe alu whaatatawina, whaatoanga. A whai tupe alu whaatawina, luas fulu miliona, fit se lau tolus fulu malefitu afe, se lau tolus fulu tala. Ia olo tula mai whau la vea, tula mai lau o fionga su te tai o ritu. Tai lau fionga, o le i tu lau lima. Ia o le bloketi leo le Samoa Mechanization Project. Ia po le bloketi mo whaatoanga, whainga whaiva, ma o loa ngausi. E miliona tala. Ma fisiri
o au fia I ma se tupe fa le e tato masini vo le fa vela I fu fa toanga pe o ulu e na ia fa tama ia e mo inseti o e fa la fu o le fruit fly wa le pata wa tolo o le angal masini le e le am faila na exporta tutato ulu mai si fu fa toanga New Zealand mai si tunu si le mar fa lalo le o fionga de Salo te fono e tari fsida. Ia se tu mai te fono committee. Lau fiong il fong ftalai o le miliona ta la le fufo ina e fausia se falensinia wata to masini tele na mai malo saina e le o la vea ile vaenga le mal faro tela. Ia o lo tu na mai fa la vea fale to to. O te fia fsilia tu I output le provide third parties. Ono leo matauina. E la tal fitse la wafel tu pele fati tia. E watu ile shross. A si le fionga pe se an ma fo anga o tele e tu pele o avese mai mtanga lenga le. Farla. Ya tu da mai fionga te fono committee. Lau fionga ile fonftalai o le paketi la valenta pena mai tato faisesue. O la o lo ye foi polketi la lo shos o lo so soni fa tau I masini fo mal malo ya pani mal fara te love Siri pola ver Siri ia tola mai le suyo se sila la lo le lo ma sfruttolu na lo ya I lunga le Ministry of Agriculture o le tausanga e luafe le tausanga la tenei e $2 miliona ma le 5 $2 miliona e le tupele sa fatatawina e le tausanga luafulima lufulono a le laua o mai le tausanga le la fanga solo o le o mai I le $5 miliona a se mai sina famalmanga ia tu lava no te fono ma le malo tati e fa mole lava lo fionga fontal o le fo le page number fa mol faina le sultolo le output al sultolo le fa pertania na mai I lunga Ministry of Agriculture o le tausanga le lo fanga solo e $2 miliona ia se le le bai fa fo mo atinai o le la le lufulono lo fufitu to sang fo le e lufulu 5 miliona mo tupu le mai se mai ngale sin fa malmanga ia tu le mai le te taiole malo por te fono committee ia e na so soni atu le ia sa mai lo fionga te le se senga o paketi le tausanga le tenei mal paketi nei ono le vai luon tanga luenga o e se tanga luenga fatoanga e se tanga luenga fainga faiba a tu fatasi le mele o vai se na mo le fainu mena na tau la lata e tausanga le tenei po talina le ese a mea a fai wa le mfai talimai pe ya I tonua le e a fo e manino ai e le mai a on faatu e tu pe mai fafo a faile le mai a on faatu e le tausanga tuai le o mai tausanga fo le la o to o mai e to e patet el Palemene le nei e el vaenga le ia to toi o le mafanga o la ngai ta upulea o le ta o mai I le pawa le el Palemene le nei so se tupe au mai fafo po te tonu ai le umon faalu toi au mai tausanga so ai le lawa faali I if so sali mai fafo le uma le o toi au mai toi paket ai fa pe tupe ye toi e kako por ke ki ko ele o mai afsiliatu po feo ai ma la keu Kerry Fair. Hello, the Central Bank. And I says you vai ai.
pesao al ta tonu na le ta ya ki ai bol mala au mai uma me passa tul Palemene pe kasi sege au mai uma passa tul Palemene ia le tu lai mai le minsta tu pe maua le ai o le sa le sa no ngale li Palemia a sila le ai vai le output ngai ai le agriculture 25 a sila for the fisheries lai ai 4 miliona no winga a tu fata staula talata le mele sa no ai vai pitona an estimate o le 2025-26 le se mea no winga la sa le sa no ngal Palemia le fam mamla ma 12 ke nga fam kalanga le tu siri o tu nai mai no fenga pan ia ina ne I fele tele le mamaingo matau wa le ta sa o tu lava o mele tau anga ele ta di le fionga te le tuanga o la ko I fenga fa vai me ele tau no I mele uma ale uma bloqueti ave special account tu wai ma special account o la ina no treasury ele se mela te tau mai tu fata vale tonu paketti phone fa sa vidi mai ela ia no fionga fa mana tu tai lua ia no sei Siri por a vera o fai o tupe alu fatauina luas ful miliona fitu se lau tau sumal fitu afe se lau onos ful tala fatau mtanga luenga fatoanga mvaenga o famtalanga o e finngara isa o nomale ioi au ese le ai ua manu malole ioi pisinisi ala manuia maleipa au fai tupe alu fatauina luas ful male lua miliona tau se lau fas ful martasi afe on se lau limas ful tala o lo ia fa ila vea mai fale atotolu sa no mai o le wanga tupelea lima suru afesa avele savai tourism authority le wa vese tau sanga nei le ngata ilea o le o fai titia tupele avele Samoa chamber mai le fase lau mai le lima suru le fase lau lima suru se lau afele le tupele o fai titia ele so swani chamber ia malesi vanga o le tato tupele fa nganga mo export of the year award no wa vese no winga le se me fa pe fe le tausa pero ma fo anga le wa le tato exporters tu de mero fo te telefono o fion fo talai le lo to e vese tupe le survey Samoa Tourism Association ona o le to e Westalina il tupe leo pa ulalo le lima sala un sulu fa sala un sulu afe o ave le Chamber of Commerce io suna inga lava le vale MCO malato party le Chamber of Commerce ia officially le polame o le to fai ai le export of the year award ia o le fa pe o ave se ona ua mai tauina le to e fatinuina le nei po kalame terminei mai fala te la Siri por a ver fa o tupe alu fatauina luas ful male 2 miliona to se lau fas ful martasia feon se lau limas furtala matala fatau mtanga luengo pisnisi ala manuia maleipa mavaenga o famtalanga o eu finngalo e sa no marioe au ese lele ai ua manu malole yoe so ta inga famtalanga teknolosi au fai tupe alu fatauina ful martasi miliona fas ful marfa afe fa se la uonos fu martoru tala o lo tu la mai fa la vea fa letto o ya le suite tai le tuanga dai se fai se malo lo uso fai pule o le vanga tupe ai tu lau tos fumba le lua vanga tupe le ua fa ganga mo le Universal Postal Union contribution esa rusu tasi afe e le tausanga nei fa tupe nei a tausanga fa tupe fo la si i ruma se lau limas fulwa limas ful fa afe on me po ngai tala futu ua ia la tongi i taimile pola te sa tu le male te telefono lo fiong fo talai o si le membership fee ale Iuni le mai fa lo te la Siri por avere ia sa no mai fa letto o le output 4 2AP o le va ia tutele la vol pa o tupe tu ti tol se la wa fe tupe le wa ese maili au nanga tu AP le ngata da ta fainga luenga ai operating expenses ko ki afa pe ese mafuanga o le va tu le mero fo te telefono tadi malo
O fionga i le Fonotaga i le output forward vaenga o broadcasting service i lau whenga luenga. Ua toef tūnai tongi o lau whenga luenga ina ionga tasi ma le whatulanga ina tongi. A le malo, salary scale. Ua vese fwy vaenga tupe mo long service benefits. Le na tongi le tongi le tausanga whatupe le mai nei o le tūtaunga luenga whatino. Ua toef tūnai i vaenga tupe mo lisi o le pofo le FM mai le valsu whaafe i le luas fulua fetala o tūnai fwy vaenga tupe mo malanga manga luenga whatino ma whaalo te lap. Siri pora avera fai o tupe alu fatauina sfurmartasi miliona fas furmarfaafe fase la uono sfurtolu tala matala fatau mo le mtanga luenga fsotainga mfam talanga teknolosi ma vaenga o le fam talanga o e finngano e sa no male yoe au ese lele ai ua manu malole yoe a onga manganu au fai tupe alu fatauina se lau tolu sfurmale 5 miliona fase lau male fitu afe tolu se lau male iva tala sili pole avea le au fai tupe alu fatauina se lau tolu sfurmale 5 miliona fase lau male fitu afe tolu se lau male iva tala matala fatau mo le mtanga luenga a onga manganu ma vaenga o le famtalanga o eo finangalo iai sa unoa male ioe au ese le ai ua manu malole ioe tupe au fai tupe alu fatauina lua se lau fitu sfurmale ono miliona lua se lau 5 sfurfitu ono se lau valu sfurmale fitu lua se lau fitu sfurmale ono miliona lua se lau 5 sfurmale fitu afe ono se lau valu sfurmale fitu fesili pole avele au fai o tupe alu fatauina lua se lau fitu sfurmale ono miliona lua se lau 5 sfurfitu afe ono se lau valu sfurfitu tala matala fatau ia tulai mai fale atitolu ma tauina le tupele e fitu se lau lua suli maafe le sa lau CSSP le wa vese po fe wa ave iai amolmole ale tupe tele le ave le Samoa Aviation Road Investment Project 2.8 million e fia sidi ya upo le atonu le tupele le ngata ile o le tupele e fa popo le senior citizen ma le disability benefits pe nga fo le i mako le ka komiki ma calculate le increase le ai po tala fe ngai the population ma ka ia kongi la ko le la ma tupe le fa vanga mai le vanga ele official tupe hala se tu la mete telefono o fion fo talai o le vaenga o civil society support program o le o fa se la lo dato Pulenga Folio District Development Authority. Il vaenga tupele il 2 miliona val selo fisu valua fetala on selo val sutala o tonginga le o tute ma VHST o polketi le il 2 miliona le le child welfare le estimate le amatai ia tatonunga nga lue fatasi le tato matanga luenga lo tina tamai tai mal Pulenga Fo ia mal tato official statistics bureau o la ia numela ia se mea matai mal falo te la siri por avere o fai tupe alu fatauina lua se lau fitu sfurmale ono miliona lua se lau 5 sfurmale fitu afe ono se lau valu sfurfitu tala patala fatau mo le mtanga luenga tupe ma vaenga o le famtalanga o eo finanga reisa no mare ioi alu ese le ai ua manu malole ioi mata upu tau le va i fafo ma fe fatau inga a fai tupe alu fatauina tolu sfurmale tolu miliona iva se lau lua sfurmale faafe lua se lau fitu sfurmale valu tala sili pole avele a fai tupe alu fatauina tolu sfurmale tolu miliona iva se lau lua sfurmale faafe lua se lau fitu sfurmale valu tala matala fatau mo le mtanga luenga mta upu tau le va i fafo ma fe fatau inga ma vaenga o le famtalanga o e finngano e sa no male ioe au ese le ai ua manu malole ioe so i fua malolo ina a fai tupe alu fatauina se lau valu sfurmale tolu miliona fa se lau lua sfurmale iva afe ma le iva se furmale lua tala e sili ia o lo tulai mai fa ula vea fale atolu o le tele le pa ule i le lab tasi te siman lua miliona o fionga em toa tele tupe le pe a fo tau o ngalunga ale paanga le lab le tele na fase aile tunu fima mlama pe SA o tele ale tupe o avese ma lab services tas te se malua miliona nga tele
Tolu se lau wafe le whaititia ia tupe le awe Samoa le Kidney Foundation. Le sa wha pesa talusanga minu fōsi tolu. E ana le tasina na whai o na maua. O le ala fie maamla mai ma le silmulmuli. Tasi te miliona. Tupe lea e lea mai mo returning graduates. O lea tue maamla ma. Pe to fiengi graduates e ke te tele nei tupe. Tasi te miliona. Hala lava. Tula mero whionga te whono. Tō whionga I le whongtalai, tausanga umarawa, a ieni au putsom tanga luenga e le uman whao ngā tupe, na peisa le vai ngā tupe a vele, e le tausanga wha tupe. I le vai ngā tupe le, I le pau le a le lab. Ia o toi tu I titia, ono ngā luenga whatino, ono le mau o lalo, o lona whao ngā ina. Ma fuanga le nā, o le Whamalulua tua, whamalua e lo Superman le tua te pen whaina slow down mai le. Na latu whilo tali e kilia, ma le wharau telo le fulu silo ulua, lo whiong whongwhitalai. Siri, pora a vea le a whai o tupe alu whatauina se lau varsfuru. E lo whiong le te fsiri, le fi mam nama si usoi. Sino ia o loa wano munumuri lea. E o le nomo mua wala nga le koe, e le mam nama si usoi fsiri. Ia o tele tali e ina le tali lea lo whionga la tali e pea. Le reduction le tastes ma 2 miliona e le sa ole fam talanga lo fiong au ilia atalia pe ole Samoa Kidney Foundation e fai ti to se la wafe tala polan ma fuanga ale anta sangin for stolu na tasina mawa ma le returning graduates output ngai hulmuri le fa vanga le 1.6 million tala pe to fiet polapo pe to fiet tonu le o tele tupe ele masani ai e pe to fi pe fa maoni le me returning graduates le tusi mai ala te tu da mero fa te telefono mo le vano mo muri ole sui lo veo nel fond talai ile a fa tonga o fa vai fa tonga ma fuanga o lo fe lo la tu pe o la mo la lo la tu revenue me na o la tu se leni le ile tu le ile returning ia o tupe masani ai na ave foi le tausanga lua fe lua lo lima lua fe lua ono le amount le e tongi mo fo mai ma tausi mai fa uina ua fatoa mai a onga e toi foi ia sili le fa pe o te pa u tupe fona na ave le e le na mtanga luenga so fo malo loina o tupe tau pula o le fainga fa vai ale mtanga luenga tupe a tausanga e le uman fa nga ia e tupe allocate for I services ngalwe fatino ina faile fa pe a lo mana mia I o lai mtanga luenga tupe e to ta sanga I supplementary ma fa rote la se siri pole a vea le fa o tupe alu fatauina se lau valus fu martolu miliona fa se lau duas fu mari vafe ma le ivas fu mari lua tala tala fatau mo mtanga luenga so fo maloloina ma vaenga o fa mtalanga o e fin ngalo e sa no ma le yoi au esele ai ua manu malole yoi Famsnonga pulenga tau famsnonga. Au fai tupe alu fatauina luas fulmar tolu miliona lima se lau tolu fulmar lima tala iwa se lau luas fulu lima fulu lusu tolu miliona lima se lau tolu fulmar lima afe iwa se lau luas fulmar iwa tala. Siri pole a vea le au fai tupe alu fatauina luas fulmar tolu miliona lima se lau tolu fulmar lima afe iwa se lau luas fulu iwa tala. Tala fatau mo mtanga wenga famsnonga pulenga tau famsnonga mavaenga o famtalanga o e finngalo iai sau no mare yoi au ese ilele ai ua manu malole yoi puna oa fale natura mare sio manga au fai tupe alu fatauina luas fulmale lua miliona lima se lau male ono afe lima se lau lima fulmale lua o lo iai fau ila vea o fale ata tolu fo fio sidi lo fionga te telefono e salma fuanga wa vesel output le IVA information and communication technology ICT e sa fo I wa vesel ai le internal audit ave se atoa le division ia po fe wa vi ia male a hoi mele current toilets le o le stupe ave termini po fe la wa ave la ia se tu la mero fuanga te telefono po se sur committee tari el malo o fianga le te telefono ia sa no mal sur committee
O vaenga ia ua vese mai le output 9. Lea ua whaase mai I le output 1. Asisi le foi I le tele o si tanga na wai ai. Ia na wai lalo mo le vaenga le la fio. Siri por a ver a fai tupe alu fata wina luas fun male lua miliona lima se lau male ono afe lima se lau lima fun male lua matala fata mo le tanga luenga puna o fal natura mal sisi o manga vaenga le fam talanga o e fin ngalo e sa no male yoi au esele ai ua manu malo le yoi leo leo fale pui pui male toe fuata inga au fai tupe alu fata wina oi ia onos fun male lima miliona fa se lau male valu a fe fitse la won sul male lua o lo ia fa ila vetu wat o le mai tawina tu pele ave mo fo mai fa to o le pathologist lu se lima sul wa fe tu pesa ia mai a le o pa mo la lima sul wa fe to la ma fo anga po mo se fo mai a la tu langa e wa le ta fa longo le tele ia mai ia tanga tele ia fa so longo na lu ngale mo fa la ya ya lo tu la ya tu tai tai malo tu la mai lo fianga to pathologist ka nga kale nga ye mai fiki pathologist sa do se la wa fele ku perna al tu la mai al tato ag fole ye ni sa lo set le dio le el so soni le wa mai ni sila ne wa ina pa u lima su afe ena o nga accommodation na mo fe inga ai le se fi ela na ina pa u mai le pathologist nga tale sa e sa fa nga fika ngi e o mai e ko ngofom ko fa popo iskupe ma fu anga la na fa ye el tato lo ye sili le tio le pa anga ni sila le na le lima suru afe na on accommodation ma isimelaiti sili por avere o fa tu pe alu fatta wina onos fu male lima miliona fa se la ma le valu afe fitse la onos fu lua tala matala fatta mo le tanga wenga o leo fa le pui pui ma le toe fuata inga ma vaenga o fam talanga o e fin ngalo e sa no male yoi au esele ai ua manu malo le yoi palemia male kapeneta au fai tupe alu fatawina sfur mar familiona valu se lau valu sfur mar fitu afe iva se lau lua se fulu tala o lo ia il fa ila vea sa o fe sili la voile va ngale le prince amol mole pero por fa fia le ona se ya yo sinim tanga ben pele e ono ma fo fa tu fa tasi mai si ma printing ia we nei el malo le we printing ta to nei ya le wo ko e tu mai la lo ile sa e fo nga e privatize ya le ko ku mai ho la lo ile mtanga lo ngale wala se fo ala ya la foto le committee yo le tu la mai te malo o le tato presecretarial tu fa tasi umo me anga iai fa sala lo ngal malo ina ia tatia fa tasi tv le tio printing me umai fasala la wai le malo pa o te mo fasala longa la na to mai la lo tanga lo pan mia sili por aver le fa yo tu pe alu fata winners fu mal familiona valu se la valu fu fitu a fe iva se la luas furtala tala fata mo le tanga lo ngal pan mia mal kapeneta ma va engol fam talanga o eu fin ngalo ye sa no male yoi au esele ai wa manu malo le yoi tiute au fai tupe alu fata wina sful miliona ono se lau valu sful marfa felua se lau se fulu tala sili ia olo ia il fa la vea fa le atolo o le mata wina ile lisi ia ma il fa le olo airport tau sanga tai tasi e lalo il fast food wafi tol sul valu wafi ale wa mai ni si tang fo o se lau mal valu tu te se lau sul wafi ma wo no tele tu langa le po le ale ma fo anga fa si va pe no sili le output free atanga ia ile komite tupe e ai se suinga tasio nga luenga ia fo mo tau sang fo ai e ono sulma 2 miliona tupe le fo e fa popo ia sili na amole ia la foto committee c'est sur committee pour malotat ia tu la mero fo al telefono ia la ofiong le fontalai o le sitanga ile lisi ia o negotiations level le Samoa Port Authority ma le customs te lenga customs e voi mai si tato border agencies la o QK ma ala voi mai si office of popo o extend le coverage le tula ile facility longa lua se o total sanga to alo fontalai se uso fai pule
o le a fo le fesili o sau lava le tau fa le tonu ole. Ia, e mwhain toi tu lai o le fesili. Whain toi tu lai ane lo le lo wala vai na. Aftai. Sili, pole a vea la whai tu pe alu whatauina, 4 miliona ono se lau valu 4 marwha. A fe lua se lau se furu tā la matala whatau mo le mtanga luenga tū te mwaenga le whamtalanga o eufti ngalo eisa o no mare ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Mata upu tau a inga maanga fsotai. Au whai tu pe alu whatauina, se lau lua suma le 2 miliona, iwa se lau ma le 5 a fe fit se lau fit suma le 5 tā la. Sili, ia o lo tula i mai whau la vea sau no whale atu tō. After le lau maua mai tu pe sa ofsili e lalo lo fiso aonga. Ale no for le fionga lini minsta. En tato vai uma lato ata hole mana siwaanga le mo ile famanianga po ile. Stato teine le por vai. Ale lau vai tu ne tato tupe. Sa se lau afi. Alo pa ura lo su afi. Ola ma fuanga abul mori. Ia, tari mani malori sur committee. Ia, le tu le mai sur committee sau no mai. Lau whanga whangwhitalai. O vai nga ia sa vai mai le mtanga wengo tupe. O mea la vai ia sa whai ele malienga ma le me lau vai nga ia por vai. Man whana lau whawhitai. Siri, kura a vea au whai o tupe. Lau whionga whonga. Ia, tato alo i whapea. Ai, o le fisiri lalo na lua. Tato 2 miliona. Lau whionga. Po le ale tu whanga le la tu whamaiai. Wa o le la apa se ni tala tupi o la vai ngale la sa wai fa mon mole ia tu la mero fonga te telefono le ma wa tu le mai lo fio on fon tela se su to 2 miliona le sta oi ia la le ta fine lo fio mai le fon tela le mo o le 2 miliona o le o tu ai le vai ngale ia le vai nga fo le fa ti fo le ia le 2 miliona. Ja. Då må vi le stallion og il vanger le fogle og familien affairs. Au fionga. Nej, må man nal vanger na så oi. Page 17. Jeg tager noget tøj. O le so soani le o faingo fale foi na le tatoa inga o lo mana mi soani. O le la o le pe o third party le por pa anga le agro. E o si ilunga o na o file assessment e feo loro lava to te leo na ia inga lima vai o mana mi soani e toi fai fa leila to fale mai fa lo te la Siri por a vea le fai tu pe alu fata wina se lau luas fu le 2 miliona iva se lau ma le 5 fe fit se lau fit fu le 5 tala matala fata mo le tanga luenga mtau puta wa inga manga so tai ma va enga o le fam talanga o e o fingano e sa no male yoe au ese le ai ua manu malo le yoe ngā luenga fela ua inga matina SS au fai tupe alu fatawina todos fu marfitu miliona fa afe se la uiva fu mai valu tala o lo tulai mai per fa ula ve fa le atu o le tupe le avele LTA papa mtuate le alba sul fitu miliona le fai ti ai ma to su fa miliona sai ai nga tailea fima mlama le tupe le miliona le avel mlavalili le fa pe ave more safety and security mancho foi o le ala le si ma o lunga o le tipata tax le manino ale vai more security ma cholang fa pe ya le foto e for 40 miliona ave ai ana fe mo mer tupe mai lalo le space fima mlama mai fa mole ya tu la mai se committee au fenga te telefono tu le mai ia lo fionga le fontalai e te titi afa tupe o pa uai fe rolo a term deposits le tanga wengo LTA la vai mel sfuto milione me la term deposits e cavella ko shortfall le tule le safety equipment ia sa pia vol milione le tanga fa tupe lente at o la ye tupe la tongi dividends ale Samoa airport authority ton tanga lo tupe ien toi fa so mai lo la if so nei I la to ngaruenga le ka tino le me securities ma safety equipment ma fa lo te la Sili por a avea le fai tupe alu fata wina todos fu marfitu miliona
Whaafe se lau iwa sfunu malevalu ta la matala whaatau mo le mtanga luenga o ngā luenga, whela ua inga mātina e se esi, ma vaenga o le whaamtalanga. O eo whingalo e isa o noma le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Lo ia sili, au whai tupe alu whaatauina, 1 miliona, iwa se lau male lima afe, tolu se lau, tolu sfunu malevalu ta la. Sili, pole a vea le au whai tupe alu whaatauina, 1 miliona, iwa se lau male lima afe, tolu se lau, tolu sfunu malevalu ta la, ma tala whaatau mole official lo ia sili, ma vaenga o le whaamtalanga. O eo whingalo e isa o noa male ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Pule ma le su e tusisili. Au whai tupe alu whaatauina, 4 miliona, wha se lau wha sfunu male lima afe, fit se lau fit sfunu male lima ta la. Sili, pole a vea le au whai o tupe alu whaatauina, 4 miliona, wha se lau wha sfunu male lima afe, fit se lau fit sfunu male lima ta la, ma tala whaatau mole official tupe, mole official pule ma su e tusisili, ma vaenga o le whaamtalanga. O eo whingalo i aisa o no male ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Komisi o whainga palota. Au whai tupe alu whaatauina, 3 miliona ono se lau ono sfunu male iwa afe, se lau se funu male iwa ta la, fesili. Pole a avea le au whai o tupe alu whaatauina, 3 miliona ono se lau ono sfunu male iwa afe, se lau sfunu male iwa ta la, ma tala whaatau mole official komisi o whainga palota, ma vaenga o le whaamtalanga, o eo whingalo i aisa o noa male ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Whai lau tusi o le fono au, whai tu la fono. Au whai tupe alu whaatauina, se fulu miliona, lua se lau, lua se fulu maritasi afe, tol se lau fitu fulu ta la, o lo iai whau la vea, mai whale atu. Ia, o fia fisiri i vanga le output 3.2, ona le mata watu le swing. Au i le whaatupe meita tu alauni, le ua sa noa le Palemene le amaua. Ia po whena vanga tupe whaatupe mai ai, ona le leo sautara tupe lea, lona lua, e fisiri au tila ufionga. O ia nta tu malanga vo ia fafo. Ai si tu fafo tok passport os full tau sanga le tu malanga falo lava. Aftai. Ia. Tu la mai si sur committee le tu la mai te fono sauno. Ia lo fion fontalai o le tato launi le pe to se la wafea. Lai tonu tato statutory payments. I le tu tau malanga. Ia la tati e tu e faisulu tala mal fontalai stem mal fara tela. Sili pole a avea le au whai tupe alu whaatauina, 4 miliona, lua se lau, lua se furu maritasi iafe, tol se lau fitu furu ta la matala whaatau, mole ofisa o le whai lau tusi o le fono au whai tu la fono, ma vaenga o le whaamtalanga o eo whingalo i eisa o no mere ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi, ko mesina o suru whainga. Au whai tupe alu whaatauina, tasi le miliona, valu se lau fitu furu valu afe, 5 se lau fitu furu valu ta la. Sili, pole a avea le au whai tupe alu whaatauina, tasi miliona, valu se lau fitu furu valu afe, 5 se lau fitu furu valu ta la, tala whaatau mole ofisa komisina o surwhainga ma vaenga o le whaamtalanga, o eo whingalo eisa o noma le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Komisi o le au whainga luenga o ngā luenga a le malo. Au whai tupe alu whaatauina, 2 miliona, 5 afe, fitu se lau ono sfuru male 5 ta la. Sili, pole a avea le au whai tupe alu whaatauina, 2 miliona, male 5 afe, fitu se lau ono sfuru male 5 ta la, ma tala whaatau mor komisi o lau whainga luenga o ngā luenga le malo, ma vaenga o le whaamtalanga, o eo whingalo eisa o no mari oi. Au ese i lele ai ua manu malo le ioi. Fuainu mela wha mau mauina. Au whai tupe alu whaatauina, 2 miliona, lua se lau fitu sfuru male 5 afe, male valu ta la. Sili, pole a avea le au whai tupe alu whaatauina, 2 miliona, lua se lau fitu sfuru male 5 afe, male valu ta la. Ma tala whaatau o le ofisa o whainu mela wha mau mauina, ma vaenga o le whaamtalanga o eo whingano eisa unua mai le ioi. Au ese lele ai ua manu malo le ioi. Whaala potpotonga ale malo. Au whai tupe alu whaatauina, 10 miliona, lua se lau male wha afe, valu se lau, whaasfuru male fitu ta la, o lo tula i mai whau i la vea. Era o fiasilia pe almeri na usilia na le lai lau fionga te fono. Pe na fisilingia mtanga luenga, ile mawalalo tele tupe lea upa o en tupe maua. Leo whai titia sulua miliona. Lava. Ia, tua tur komiti lo tula i mai te fono sauno.
Lau fionga i le whongwhitalai. O tau sang whautupe leo o te apo i le umai le masina nei. O le tele o le dividend. O le 10 miliona vona o le pifala. Le lau o umai na dividend. Le lau te foi. I le estimate lava le fufu e le MPE. E moa mai tatou trading bodies on an annual basis. Mai wharoa te lava. Siri pore a vea leo whautupe alu whatau ina sfurmatasi. Ia, o lo tula i mai le si whau la vea lau whionga te tai o le tuama. Te siri atu. Ona o tau sanga sa so nei lua. E ono miliona tau silau tsuluiva afe. Ta la lea e abatu tongi ai ia tupi pa ua le este tausi. Lona winga. O le se ngā povi mai si whatu anga lai whai nei. A mai si le quarry. O lona winga o le was fululua miliona wa to le fululua miliona le este tausi le tongi tausanga e lua o le sili le fa mal ia o le wa tu mai tai tai malo fai foi masu komiti sa no este tausi o le wa wine up wa avese ato ma fa ma maunga tato malo a le wa mai umai tala futa o avel tato malo e le na pauna ai tala fu sa ye le na ilta iono miliona le tausanga le tu fatasi uma ina ye kiri e se roma fa uma lo le se tausi ai ta wa ve uma le export authority ave povi mamelo viso fatoanga ya ave fanua mai le tau fa ilta to export authority ala wa pe uma ai tala le to ise me toi Siri pole a vera fai tupe alu fata winas fu martasi miliona lua se lau marfa afe valu se lau fasu marfitala tala fatau mo le mtanga luenga o fala tonga le malo ma vaenga o famtalanga o e finga la isa no mari yoi au ese le ai ua manu malo le yoi ta longa ala nga oa mo le fia o tangata au fai tupe alu fata wina as furma le tasi miliona lua se lau se fulu afe fa se lau valu se furma le lua ta la sili pole a vea le fai tupe alu fata wina se furma le tasi miliona lua se lau se fulu afe fa se lau valu se furma le lua ta la matala fata mo le mtanga luenga o ta longa malanga oa mo le fia o tangata ma vaenga o le famtalanga o e finga lo yei sa no mari yoi au ese le ai ua manu malo le yoi komisi o le toi fuata inga o tula fono a Samoa. Au fai tupe alu fatawina, tasi le miliona lima se lau fits fuma le lima afe, lima se lau luas fuma le lua ta la. Sili, pole a avea le au fai tupe alu fatawina, tasi le miliona lima se lau fits fuma le lima afe, lima se lau luas fuma le lua ta la, matala fatau mo le komisi o le toi fuata inga o tula fono a Samoa. Ma vaenga o le famtalanga, o e finangalo e sa unua mare yoi. Au ese lele ai ua manu malo le yoi ele mafua ngā whanua au fai tupe alu whatawina 10 miliona ono se lau 5 ma le valu afe fa se lau 5 ma le fitu ta la sili pole a avea lau fai tupe alu whatawina 10 miliona ono se lau 5 ma le valu afe fa se lau 5 ma le fitu ta la tala whatau mo le mtanga ruenga o ele mafua ngā whanua ma vaenga o le whamtalanga o e finangalo iai sa unua mai le ioi. Au ese lele ai ua manu malo le ioi. Fai ngā whaiva ma puna oa o le ngātai whali. Au fai tupe alu whatawina valu miliona ono se lau ivas furma le whaafe, valu se lau 5 se furu ma le toru tā la. Sili, pole a avea lau fai tupe alu whatawina valu miliona ono se lau ivas furma le whaafe, valu se lau 5 se furu ma le toru tā la. Ma tala whātau mo le mtanga luenga o whai ngā whaiva ma puna o le ngā taifali ma vaenga o le whamtalanga o eo whinngalo iai sa unua mali ioi au ese lele ai ua manu malo le ioi tupe maua au whai tupe alu whātatawina 10 miliona lua se lau tolu 10 tolu afe valu se lau valu 10 le lua tā la sili pole a avea le fai tupe alu whatawina 10 miliona lua se lau tolu 10 le tolu afe valu se lau valu 10 le lua tā la ma tala whatau mo le mtanga luenga mo tupe maua ma vaenga o le whamtalanga o eo finangalo iai sa unoa mai le ioi au ese lele ai ua manu malo le ioi au whai o tupe alu ao whatatawina lua o luono lua o lua fitu tasi
tasi le piliona, iwa se fulu miliona, lima se fulu ma le tolu afe, iwa se lau valu se fulu ma le tasi tala. Sili, po le avea le au fai tupe alu au, fat tawina tasi le piliona, iwa se fulu miliona, lima se fulu ma le tolu afe, iwa se lau valu se fulu ma le tasi tala, ma vaenga o le whamtalanga, o eo finangalo iei sau noa mai le ioi. Au ese lele ai ua manu malo le ioi. Siri po le avea le whamtalanga ma vaenga o le tula fono, o eo finangalo iei sau noa mai le ioi. Au ese lele ai ua manu malo le ioi. Foi upu lua. Fa matu watu ma le fat tawina o le tasi le piliona, iwa se fulu miliona, lima se fulu ma le tolu afe, iwa se lau valu se fulu ma le tasi tala, mai le fa putu ngā tupe le matanga luenga o tupe, fesili. Po le a avea le foi upu lua ma vaenga o le tula fono, eo finangalo iai sau noa ma le ioe. Au ese lele ai ua manu malo le ioe. Foi upu tolu. Fa matu watu ma le fat tawina o le tolu se fulu ma le lua miliona, fitu se lau ma le tasi afe ono se lau se fulu ma le iwa tala, mai le fa aputu ngā tupe ale matanga luenga o tupe. Fesili, po le a avere foi upu tolu ma vaenga o le tula fono, o eo finangalo iai sau noa ma le ioi. Au ese lele ai ua manu malo le ioi. Foi upu mua mua ma le ingoa. Foi upu mua mua ingoa. Ingoa pupu ma le amatanga. Tula fono le whaatawina o tupe lua afe lua sifuru ma le ono, lua afe lua sifuru ma le fitu. Fesili, po le a avere foi upu lua ma le ingoa ma vaenga o le tula fono. Eo finangalo iai sau noa ma le ioi. Au ese lele ai ua manu malo le ioi. E whaasilsila atu ua whaanga solo nei le tula fono tau whaofi o le whaatawina o tupe, lua olu ono, lua olu fitu e au noa ma se teu te unga. Tula fono tau whaofi o le whaatawina o tupe, lua olu ono, lua olu fitu, whai taunga whaatoru. Tula e mai lau fionga le minsta o tupe. Lau fionga le fonga fetalai, o te whaatau le lafo. Ina ia pai tauina nei le tūla fono tau whaaufi, o le whaatauina o tupe, lua olua ono, lua olua fitu, i lona pai taunga whaatolu. Whaalua ni minsta o tālonga, mālanga o fia, minsta o whaatanga, whainga whaiva, ia ma le minsta o whamasnonga, matulanga tau whamasnonga. Sili, po la whaitauina nei le tūla fono tau whaaufi, o le whaatauina o tupe, lua olua ono, lua olua fitu, i lona whaitaunga whaatolu, o eo finangalo iai sau noa ma le ioe. Au ese lele ai, ua manu malo le ioe. Stula fono le whaatanga ina il whaatauina o nisi o whainga o tupe ma le whaaputunga tupe ma tanga lenga tupe. Ma lona whaanga ina whaaputua ngā ruenga whaatino mo ngā ruenga whaatino lai te tue nātu ma tanga ruenga mo ofisa. Ngā ruenga whaatino tue nātu isi vaenga, ngā ruenga o whaiawei msui o le malo. Mo le tau sang whaal tupe whai wina le stol sulu Iuni lua whilu sulu ma fitu. Tau sang whaal tupe lua whilu sulu ono, lua whilu sulu fitu. O te whasilsila atu a maea ona whaanga solo le tula fono tau whaofi, o le whaatauina o tupe lua ono, lua o fitu le Palemene ua poto, ma ua whapea ona pasia le maota. O te whamaruru atu i le paia o le Palemene. E le fisilingia ua whaaonga ngase au toa fionga i whaami umi o le tātou ngā ruenga. E whaamalo whaaftai lo tōna sai. Peitai, lo mai tauina pēr le sangi fia mai o au toa fionga. Ua mai ala mamafa o le tātou ngā ruenga. Ai o lo iai sina mta upi tāua ua manatu le whonga fitalai. O le ata muri iai le tātou ngā ruenga i le neia fiafi. O te tāpala o fionga le li Palemia. Saunuanga wha minsta le malo.
ai fifiene le aso. O tula I lava mal falo le tele fa le ina le nganga fa tai tato Palemene. O lea ua toe 5 minute ona tato o lia leo le aso fau. A lea ua tini tau wao le tato ngaluenga sa tato tawawe mai ai tawawa mea mai ai. Ina nei valu aso o le ua tato tau nuu ina ua pasialo ia le tato talo tupe. Mori atu le nganga whaftai tele, I le paia mal mamalu, tātou mota atoa, e ono leu pasialo ia le tātou ngaluenga. Mori atu le nganga whaftai, au whionga le minsta tupe, malau mta ngaluenga o tupe, mei se whoi le tātou tua mta ngaluenga umam whalapo pitonga le malo, so ua tātou mafuta le nini fiafi ono tūlanga lo ia. Ma ua mata lo ia I nei le pasia ina o le tātou talo le tupe, ma ua te tauloa ona nga solo ngaluenga le malo. Mori le nganga whaftai tele, sao ta ua le tātou Palemene ua tātou taunu mai nei fiafi ua alo I ai le tātou talo le tupe. Au whionga le whangwhitalai ua tūlai ono nisi o whasisilanga le tātou malo. Ina ia tusai ma le vaenga valsurua pui a le whawai o le malo Samoa, o le tofia ina lea o le komsino surfa inga al tato malo. Nei tofinga o se tofinga wha le vavae, ma e o ngā tūsa whatasi, ma teuteunga o tūlanga o whalapopitonga e a fia whatasi ma le Palemene. O le komisi o surfa inga e li potisao mai le Palemene, o le ofisa wha Palemene al tato malo. O te whasisila lo ia atuai, I le iwai o le whainga whirwhilinga, I le asolus furma le valu. O me le tausanga le nei, le whamaunia alo ia I le kapeneta, le whirwhilina, usai ma le whakalusu wono pui suruiva, le tuina mai o le nei mta upu I le Palemene le tūlanga alo ia. Mai o tula iai, whaasisila alo ia le Palemene, ma le whaafonga mai Samoa, le iunga wai u iai, mo le lauliwina I tono le tātou Palemene o tula iai, whātou le lafo. Ina ia pautuaina le fono a ofa I tula fono. E fionga I lea mamalu o le malo tuto tasi o Samoa. I le tofia I lea o le fionga I a vui Clarence Nelson. I le tofinga o le komsina o surfainga. La u fionga le fongfitalai o le lafo lea malenganga whaalalo. Whaalua. Whaalua le whionga le minsta o tālonga, whape foi le whionga le minsta o whatoanga whainga whaiva. Ia mari minsta o whamsnonga. Tulai maila o whionga le Palemia. O le nei tō whinga pe o no tau mawhai e whamtalatu le paia o le Palemene. O se tō whinga wa ia I lalo o le whawai o le tātou malo e te tau. Te tau na iai se tu tino o le Palemene e tau o le komsina o sulwhainga. E leo se kofina fau, o se tutino fau, o le tofinga na amata mai ai le tātou Palemene, o leo au lia le ono su whātau sanga. E tai e lei whaingo whir whirwhilinga o I lato uma na tūsi tālu sanga le nei tofinga. A ua alu whirwhilinga, e na tofia ma wha tulangaina le komisi, sa whirwhiri ai. Ma ua tasi vai tapu ai, le whiriwhiriina o le whionga ia vui Clarence Nelson. Ma le tau maseina fo I le auaunanga le nei tamali I o le tunu. Le sa tātou maitawina le vai aso le nei, ia ua whama vai alo ia, malona tofi whamsino alo ia, sinia, whamsino ngā silia Samoa. Ia ua tala whiunga tonu ma le taimi o le whiriwhiri ai, o se komisino sulwhainga, ua manatu ai le kapeneta, ia malau whionga le mamori mai lau whionga le whongfitalai. Ina ia whirwhilia le whionga ia vui, e vea ma komisino sulwhainga, mo le nei fo I vai tau. Ina ia tusai ma le mata upu valu sulu al whaavai al malosu tuatasi o Samoa, ta siva on sfuru pa per whai upu fitu. Ma le whai upu valu al tu la fono, komisino sulwhainga luafe sutolu. A maea o Natalia mwhaamaunia al fono au, o leo fau tuina I le tuina atu, o le nei whai unga ma le ngā fono al fono au, I le au mamalu o le malo, I le aso atai au. Whatau nui nai le tō whinga lo ia, o le whionga ia vui Clarence Nelson.
e vea ma kom sino sur fa inga la o fiona fo ftelai o le la fo le na mananga fa la ua ta oto le lafo ma ua manino fo il saunoanga le fionga i le Palemene le nei mta up ia o le avanoa nei se sui mamalu e fia saunoa e tu sa o le lafo ua fatatia nei il mauta. Ja, bali so fui stato. Do fionga le fonftelai e fa pe foi le mamalu tato mautanei si o lo fionga il Palemene ma minister capeneta te nane sui minister e fa pe foi a fionga i faipule nei tu si o le fionga e a fiame ia ma tapo inga ia ila tau o tau tuaina le tatu malo ua tatu tonu mai le whaiunga o le tatu whelaflafo inga le tala au tuli tupe o le a whatino ai ia ngā luenga mo le nei fo tau sanga o whanga solo tau sanga fau whale tupe ia whawhonga fo i le tatu a tunu whelaflafo inga le fo whawhonga e le saunoanga le fionga i le Palemene mo mea le tatu ngā lue whatasi al melna tawa al dato ngal we fatas ale amata me atu ne amata me mai na ale tulang sa na ale dato mauta nei a tawa dato ngal we fatas o afo ini ta ofisa vatu o pulava al Palemene nei ele milia fa upo al Palemene nei a olo ina tala noa i le tulanga tau tupe e o ai le onga ai le mwhaia na vesea e upo i fasino i a faleata o le te tele pe senga i matua le o fai mele sto ina a ha olo ina timu e papa umawai tonuo flat on mata wina lole wa lolo vai uma flat ona tafe lole vai tafe ai uma tonga tongo matua ileo maga e to sami fa penale molto le nei wa le maulunga e o iai ia tātou whelaflafo i ngai lem whai ona vesea tātou tū maanga whaalolo e whapena le tūlanga e se il Palemene a Samoa e se il Palemene whafo le au tātou vai iai e alu ia Fonotaga e vai tua whaifo suanga ai le whapena tātou tātou te swala pule lava le avatu au mai. E tau nua i le metasi. Nā le metasi. Leu tātou vai e le fiafile nei. Ua pasia le tātou tala au tūle tupe. Ai le mwhaifoi na vesea. Ia mea lo whamaru mai. E lunga le atunu le malero langi atoa. E ono afia umai a tātou. O le ala na le ani tu lalo foi avatu a talia le lei a foi te ena o le malosi ma le pule nai na o anga na fa Palemene a wala tu le matu tu lalo i filafla fo inga i fai tonu le mauta le nei mela le o mai alta tu tala tupe o le anava so ai o tatu fanga solo lo e fatino
leo wa sauno mai lo fionga fa fonga fo il vanga nei ia o anga ia fa Palemene ia ile tu e fati noto fai e fo ile tu e ngai el tato malo o anga na fa Palemene ai le fai o la vese ai le tato tu manga fela lo o le matu tala lea ua tato tau nu ul fai ngole lei o le tato Fonotaga le o pasi o le tala o tupe o le awala whainga tāle la whengem tato o le whatinoina sauno fo i le minista o tupe whawhita auri te tele whengem tato whale tonu e whamarumaru mai whafo ia mal whatinonga i tonu lava pe ono le ato toa o le natura le nal tato soifua ai tato tu i le tua whamarumaru mai o le tua whawai sa mo o le tua foi whai on tātou whatino ai ia ngā luenga e lunga o le sosot mai on tātou mtai mātou toi upu ia mumole fo i le whawhitai tāpua i ngā Samoa wa tātou marmaloa a lo tō whāle atunu ia e mo mea sirisiri mea sirisiri e le sisila mai o lea ngā lulue o lato sui a whaipule lafo i le tua e na te au mai ia whamanianga ia i tātou uma o tātou whanga solo tātou ngā luenga o te whaftai fo i le Palemene i lana whasilanga i le tofinga o le tātou komisi o surfanga e le i whaingofia i a tofinga nei o le tofinga lea komisi surfanga tasi lea komisi na mafua o na tofi e tusa e ngai al malo ai ai ni me fale tonu o ia ai mai se fai unga e fai tangat fai ngaluanga o ia suru fai ia tangata o popoangatia o na mai la tulipoti il Palemene ia o lesi last step o le ngaluanga em fai un fatino il Palemene por il fai la viai por le fo io se la viai o anga la fuai o la fatulai le kom sin la sul fainga le ngatala le vai o tuia ai na toi fa popo iai mo le si tiu te lea la toia o le vaenga o malo fatasi e ngafa mai at tau lo no wenga o luai nga luenga te tele o lo fa fe ngai malkom sino sul fainga o sila foi ya te tau tangata e le se sul fai ai tanta pe a faina o la tua ya te tau o le Palemene mal kapeneta le la o fail to finga ia o le fo i tama e o ina o le si tama sa fa masilo ia le to matele ave ai o le tulanga al fa masino mala mi tonu e matau puma e o atu ia te ia lo fianga ile fonftalai ia moli fa malo il tapo inga Samoa e le fio la fianga ile malu sui tofia ia fa pe fo il fa mslonga ia le ngata ile al tapo inga ala fai talo ia fa pe fo ia pa ia fa le tunu lo tapo ia il Fonotaga al tato Palemene o mato te upu ia fa mania me foi le tu e la fianga e le faingo fie la waluenga na o e lava e te tau mo fai ta fiofi ia mato ne to tele ia e te onsai la vala onsai
ia san whamania le tua tulu i atu le tō wha ia mai se fo o tāl sanga whai pēr le tua mō manuia le tātou mauta nei on mātu tō upu lea whamania le tua le tātou mauta nei ia mai se le alo whaiva mō malo longa le nei po ia awal to ala fai mai tai ao mo isi foi ngā luenga tu ua ia fa mandia le tua ele ne fiafi so i fo mai manuia fa malo fa tai sa no le fionga tai tai o le tuangai ia o te manatu le o tau i fola le ne fiafi o malanga le manun fa usu o fa pena fo le manun tu papa sa no le fionga tai tai o malo le fionga le li panemia ia le foi o fai lo finangalo le fionga le tai o le tuanga ia e fai mafonga tau mori a wale vai ngor moto e ngai al malo tatu tau fai faftai le tua manu fai fo mai langi le tai o le malo lo soifua ma la fionga le tai o le tuanga ia ai ale maru tau e mare pau tia fau nei le moto tia fau ia Samoa o tatu fatasi fa manuia le tua ia lua fionga lo soifua la le tino ia fasili le anganga ma le tō whaafatala. Fasili mo le lafo, po le awha maonia le lafo e o finangalo, ia isa unoa ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O te fasisi latu a wha maonia nei le lafo mo le whautua ina e le fono au whai tu la fono. O le afionga i le au le malo, mo le tō fio le afionga i a vui Clarence Nelson, i le tō finga o le komesina o sulfainga o le malo Samoa. E mo le sila fia e maota ua whaatulanga tae au le asfalaile luas fulmaleo no Iuni lua o luono i le tūlai tasi le auli. Whaatino ali sauninga mo le whaatautonga o le komesina o sulfainga i le maota o tofilau eti arsana. O te wala au whala loa tuai le pai o le Palemene na ia tātou a wai whātasi e moli mawina lea wha moe tā ua. Ua o tātou taunu umai i le whai unga o le tātou ngā ruenga. Ua o tau whaaonga ngase, ua o tau oloia ma ngā pātia. Ai momoli atu le whaafitai tele, ua o le tātou wala auina lea. Tātou lava au auna mo le atunu. Vi ia le atua i lo utou soifua tau tua. O upore tusi, a mai au tātou whai o se ngā ruenga ua lelei, o tātou lava o ni au ngā lea o ngā. A o la le whai salamo, ia e whātu mawina le ngā ruenga o mātou lima. E momoli atu le whaamalo ma le whaafitai le pa ia o le Palemene, ono lo utou ono sai ma le lava papale a o tātou walo whaiva a wale lufi ina o le tamao a inga. Wa se manuia mo Samoa le atunu upele o lo whaafafonga tāpua i mai. Whamalo le usfono. A o a fo intuleinga mani saunoanga ua whai ma maa whaafuangalu ta o toia i nei te whau. A o a fo ini whale tonu o whafonga whetalai ia o tō wālo lo whamangalo mai. Po tō lawar tautai, ai le a tō atu le liu o lona wā. O a vaenga sa tuli mata ngau i saunoanga us fono, tātou la lafola ia i le Palemia malana kapeneta i la lātou whasoa. Le ase mea o le lei ona tātou whai, ia whai lea mavi inga o lo tātou atua. Whaftai atu suiom tanga luenga, whalapa tonga tuma oti o lo tātou malo, wha malo atu lau tau tāpuai. Le mamalu o le atunu o lo tātou whatasi pēa i le nei vaenga o le afiafi, wha malo o tāpuai. Samoa e le atunu pele, whaftai talo, wha malo tāpuai. O pumasani e le atunu e le sili le tai lo le tāpuai. Fa penaso mātou langona whaanga e tia. Ana le se noa lau tāpua inga, e le a e manuia whaiva o le Palemene.
Awa ni whale tonu o lau Palemene lau sila whaafonga tapua i mai. Ala ia le tua e peo upu i le ai tūlangi. A ianga le i whainga malo longo le nei a fiafi. A o tātou tau mā vai, i alofa le li i mwha malu lona alofa i o utou a whiwhio atu. A e tātou te lei tolopo, o te talo sanga whaaloalo atu i le suis fono mo palauri tolu. Se e saunia se te talo e whai wai le tātou Fonotaga. Tātou sisi whātasi le fu o man malo Jesu Keriso le suafo te māma le alo ma le nganga pa ia. Amen. Le atua siri ese. Le atua e whaavai ai le Palemene. Le malo ma le atunu o Samoa. Ma Jesu Keriso o lo mātou o le i whaola. E le tau whaailoina. Ia le nei taimi, ma le taunu unga o le fono usu o Samoa. O le a ea sa mātou mea e mawhai. O se mea mātou te tali atua i lau o fio. Awa o lea, ua tini pā o le uto e pei o le whai vai vai. O le vi inga ma le whamnuina o lau suafa. Mātou toi whaafoi uma atu i lau fio me sirisiri. Wa e whaia mo le nei Palemene. E tautua ai lo mātou malo. Si la fia lau fio. Le aso mua sa mātou toi a mata ai le nei ngā luenga. Se ia pā ia mai le nei tū la. O le tai au fau. E le i whaingo fie. Sa sua le aula pauta, sua le aula patai. Sa sau le vasa, taimi foi ua pēr sa viti. Ai sa mātou tari tonu lava, e te lei tu la fo ina le Palemene. Tai o le malo Samoa. Awa sa mātou whaamoe mo i lau fio, na o le pau lea o le mea mātou te tua i ai. Ai whaafitai. O le neiwa e tali mai i le mea sao mātou ngā lulue ai. Ua pāsia le tala le tupe mo le tausang fau. Wha le tupe a le malo. La mātou whaafitai i lau o fio. Ono o le malo si tului i sui uma o le Palemene nei. La mātou titalo a eni o mātou se. I lau silafanga ma lau whaafonga mai. I taimia o mātou whaasoa o mātou manatu. Alofa whaamangalo mai le Palemene o Samoa. Whamanuia mai se le ao Samoa. Mai lava i le ao mamalu o le malo se ia pā ia le whanau ma le tapua inga leo a Samoa. I Samoa nei ma Samoa i atunu mamau. Au nā le atua. Ia o i ai whamanuia ngā lau fio. O mātou iei fo le nei vaenga. Si la fia lau fio le isi whamoe moenga o le Palemene a wale aso a tai au. E mātou te lafo i atu i lau fio ina ia e alofa. Ma ia taita ina atu i ai le soifua o nei. La mātou talo lea i lau fio. O le a mātou ta ape mo mātou toi fo i atu i o mātou ainga. Ia e alofa ia taita i le saunga le mū. A o mātou malolo. Ia afu i mātou ia afu lau tele o lau alofa. O mātou se mo mātou whale tonu lo tātou wāwhia ngai ai. Ai mai se anga o le tautamali i lau sirafanga mai le nei Palemene. Whamangalo mai mātou. Whamangalo Samoa. I le toto pa ia Jesu Keriso. Lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Ua mātou ole ma wala au atu i lau o fio. I le suafa te māma le alo ma le nganga pa ia. Amen. Ua whaamalo whaafitai lau fio ngā sus fono, mō tār sanga e whaiua le tātou Fonotaga. O te whasisila atu a tolopo nei tau na manga le fono au, whai tula fono, se iau lia le tula iwa tōrus furu i le tae au a tae au.